Ребята, внимание, все готовы, да, звук? Звук готов. Да, инженеры? Готовы. Так, сейчас, внимание, пуск! Добрый день, дорогие друзья. Үтүө сааскы күн үүммүтүнэн, күндү доҕоттор. Сейчас на наших глазах произошло настоящее чудо. Я хочу просто посмотреть в твои рукава, потому что там, вероятно, должно что-то быть, но там ничего нету. Кстати, Алексей, у нас сегодня грандиозный праздник. Весна на НВК. Вау. Алексей, нам нужна твоя помощь. Сможешь сделать так, чтобы рядом с нами оказались самые прекрасные ведущие главного экрана Якутии? И еще студию хотелось бы какую-нибудь поприкольнее. Да, это возможно. Давайте начнем. Это чудеса, не иначе. Ну вот прекрасная Ларина у нас в студии. Как ты вообще? Кобы! Да, Вот тебе попаю. Конечно, я думаю, тебе тоже достанется не менее. Вам не понравилось, что ли? Держите. Сейчас я постараюсь что-то сделать. Обыкновенно у нас есть здесь обыкновенный платок, в котором будет связь между пространством. Держите. Вот, обыкновенный шелк, да, или парча. Сейчас, секундочку. Ну а где Алексей-то? Вот. Как он это делает? Это Еще несколько манипуляций, и мы начнем нашу сказку. Весна пришла, весне дорогу. Действительно, дорогие друзья, сегодня на календаре 1 апреля, значит, наш холодный, морозный, казалось бы, суровый край, наконец пришла весна. Это теплые дни, потепление, обязательно улыбочки, шутки и просто хорошее настроение. Кыһыҥҥы күннэрбит таммах тула сакыраатылар, ытырҕаллаах үрүйэлэр үөрэ-көтө сүүрүгүрдүлэр. Биһиги студиябытыгар эмиэ сандал саас сатыылаата. Үөрэн ымманыйыҥ, экраннаргытыгар чугаһааҥ, саҥа көрдөрөр иһитиннэрэр хампаанньа бэртээхэй бириистэрдээх аһаҕас эфирин эһиэхэ бэлэхтиир! Присоединяйтесь к нам, ловите отличное настроение, ведь сейчас начинается первоапрельский большой прямой эфир «Весна на НВК». Күндү көрөөччүлэрбит дьэрэ бүгүҥҥү күн бааттааҕа, дьолуолааҕа ким буолуоҕай? Биһиги эрэллээх партнердарбыт эһиэхэ бэртээхэй бириистэри, оһуобай кэһиилэри аҕалан тураллар. Санатабын бириистэрбит элбэхтэр, онон баалаамаҥ кудуххайдык түргэн соҕустук баран иһиэхпит. Маны тэҥэ студиябытыгар көр-күлүү аргыстаах үөбэтэх-тыбатах көрүдьүөстэр, ырыа кэһиилээх араас ыалдьыттар кэлиэхтэрэ, онон сылаас олбохтобулунун тоҕус чаас буолбутун бэккэ да хааллаххыт. Дьэ күндү көрөөччүлэрбит эрдэттэн эһиэхэ анаан Саха көрдөрөр-иһитиннэрэр ханаалга уонна интернет ситимнэригэр элбэх интерактивнай күрэхтэр биллэриллибиттэрэ. Олус элбэх үлэ киирэн биһигитин астыннарда, үөртэ, дьэ ол үлэлэртэн саамай бастыҥнарын анал хамыыһыйа талбыта. Дьонон өрөйүҥ-чөрөйүҥ, ханнык күрэхтэр баалларын өссө биирдэ санатыахха эрэ. Действительно, интерактивных конкурсов было очень много. Среди них первый, назовем это «Милашки», в котором вы должны были придумать остроумную подпись к фотографии вашего любимого животного. Победитель сегодня получит приз от журнала «Журфикс». Вторым интерактивом стал конкурс «Розыгрыш», который также ранее отправлялся в социальную сеть «Инстаграм». И, внимание, победитель получит приз сертификат от магазина «Сладкие мечты». Также объявлялся еще один конкурс под названием «Тимур и его команда», в котором выпускники школ должны были отснять ролик, посвященный Году добра. Победители данного конкурса всем классом проведут выпускной бал в невероятном речном путешествии на теплоходе Михаил Светлов. Лена Турфлот наш надежный партнер, так что следите за эфиром и не пропустите этот торжественный и эмоциональный момент. И также сегодня мы узнаем имена 4 победителей конкурса «Сохраним природу вместе», приуроченный Году экологии. Совместный проект некоммерческой организации «Целевой фонд будущих поколений» Министерства охраны природы подготовили 4 гранта по 300 и 100 тысяч рублей. Так что сегодня в эфире вы узнаете имена победителей. Но на этом сюрпризы не заканчиваются. Для тех, кто уже с нами на одной телеволне, мы вот прямо сейчас объявляем еще один конкурс. Тот, кто отправит самое оригинальное видео-селфи, я подчеркну это слово видео, видео-селфи, на тему «Я люблю НВК», получит замечательный подарок от нашей телекомпании. Отправляйте свои работы в Инстаграм, выкладывайте их там и отмечайте хэштегом «Я люблю НВК». Итак, сегодня телезрителей ждет море сюрпризов, и среди них есть особенные. Более подробно о них сегодня нам расскажет генеральный продюсер проекта «Весна на НВК» Олег Олегович Марков. Олег Олегович, итак, чем же вы сегодня удивите наших телезрителей? Добрый день, Ларина. Привет, Паш. Добрый день, уважаемые наши телезрители. Добрый день, республика. Ну, на самом деле, очень волнительно. И скажу, что мы удивляем наших радиослушателей, наших телезрителей с самого утра. Мы сегодня с самого утра с 7 часов на радио шел прямой эфир, где тоже разыгрывались призы. И этот радиоэфир мы показывали в онлайн-трансляции, что было очень интересно. Я впервые увидел и, знаешь, мне очень понравилось. Ну, а что нас сегодня ждет, вы практически все рассказали, но я скажу, что у нас в этой студии будет около 100 гостей. Это тоже о многом говорит. Такого количества гостей у нас никогда еще не было. А только что на площади Дружбы закончилась раздача купонов. И на самом деле мы очень рады, что все так хорошо закончилось, практически как и задумывались, да? Задумывалось. Никто никого не толкал, никто не умер, никого не затоптал. В общем, все было культурно, цивилизованно, чему мы очень рады. Но, к сожалению, как и должно было быть, билетов на всех не хватило. Было 5000 купонов. Мы 5000 купонов раздали, ну а тем, кто не хватило, расстраиваться не надо. Это все было бесплатно. Поэтому самое главное, люди вышли на свежий воздух. Подышали Да. свежим В этот Да, день весенний. это и позитивное настроение им придает сейчас концерт, который идет на площади Дружбы, и сейчас будет прямое подключение оттуда. И самое-то главное, Коль скоро мы, да, про билеты вот заговорили. будут определяться победители. Да, все, кто... Давайте мы, может, пройдем к Да, нашему всем, кто столу и достались объясним. браслеты, будет очень честно, справедливо. Мы на самом деле очень долго думали, как же все это сделать, доставать из билеты, да, купоны было очень спорно, очень, всегда возникали спорные моменты. Мы сделали просто, у нас есть 4 аквариума, скажем, да, и в первом аквариуме лежат 5 шаров от 0 до 5. Перед каждым розыгрышем наши гости будут доставать один из шаров. Я таким образом Да, определяю 4, счастливчика. например, да, вот Садан достает 7, Альберт достает 6. Для удобства, думаю, можно Да. размещать вот на этой подставке. И Ларина достает сколько там? 6. 6. Получает 4766. Обладатель счастливого билета. Но мы Вот же так. знаем, что в купоне 6 цифр. Вот как с этим Да, в быть? купоне 6 цифр, но на первые 2 мы не обращаем внимания, потому что там первые 2 цифры это нули. У всех нули. Да, играют последние 4 цифры. Я думаю, Да. актуальным будет вопрос и для тех, что, ну, мало ли кто-то пропустит наш эфир, может быть, не узнает, что он стал победителем, где он сможет узнать, что выиграл он или Да, нет? во время прямого эфира мы постараемся дозвониться до всех наших победителей. Ну а если не получится дозвониться, то последняя информация будет висеть на нашем сайте эн вэ ка онлайн точка ру. После эфира, завтра, послезавтра могут посмотреть, и счастливые билеты обязательно достанутся своим хозяевам. Ага, ну и расскажите о главной интриге, о главных призах о бане и срубе дома. Да, ну, на самом деле сруб дома 6 на 6 из алданской лиственницы объемом 18 куб, на 18, да, уже у нас стоит во дворе НВК Саха, да, очень добротный, классный дом, и те, кто выигрывает, будут просто счастливы, да, ну а баня тоже тому не уступает, 4 на 6, баня комплект готовый. Кто выиграет, тому во двор едут и ставят его, получается, да? Да, под ключ, да, под ключ, да. Ну а если выигрывает, да, выигрывает, если, например, с какого-нибудь района человек, да, то доставка за счет победителя, да. А если в городе Якутске, проблем нет. Приезжают, показывают, куда ставить, ставят баню. Саха Грандстрой. Шикарно вообще. Здорово, здорово. Ну, я думаю, что победитель обязательно нас пригласит потом в баню. Обязательно. Я бы сходил, вот, Должны, по крайней Ну, мере. мне остается пожелать удачи нашим телезрителям, всем обладателям купонов и вам, ребята, до конца сегодня продержаться. Сегодня будет очень интересный эфир, дорогие телезрители. И самое главное, это наш первый такой большой марафон, поэтому я всем нашим работникам, всем операторам, всем, кто сидит за пультом, и вам желаю удачи. Пусть сегодня все будет хорошо, и давайте все вместе сегодня подарим хорошее настроение. Позитивное настроение. Вам спасибо, Олег Олегович, за позитивное настроение. Веселого вам дня, телезрителям. Мы желаем поймать удачу за хвост. Ну, а мы продолжаем встречать весну непосредственно. Ну а прямо сейчас мы предлагаем вам телепортироваться на другую съемочную площадку и насладиться свежим воздухом, а точнее концертной программой, которая прямо сейчас уже началась на площади Дружбы. Онна баргыгы баянайдағы білет төбестен ту-ту-ту-ту-ту яққы сруб бу жеңіл бұт, онна баннигыл бұт кей бияқ қаянды кәм ылжыттырым боллар. Наха чүй болу эти жесаны бұт. Ну, с вами мы увидимся сразу вот после этого замечательного концерта здесь, в этой же студии. Ждет нас действительно, как было уже сказано, много всего интересного. Это огромное количество гостей, сюжеты будут замечательные, веселые. Более 100 гостей сегодня посетят нашу студию. Не забывайте, что сегодня, именно сегодня, 1 апреля, мы определим, кто же станет победителем различных наших розыгрышей. Это милашки, это конкурс видео-розыгрышей, Тимур и которого команда. Тимур и его команда, конечно же, кто поедет на Ленские столбы отмечать свой выпускной бал, тоже определится все сегодня. Я И, на самом деле сейчас конечно думаю, как бы самому вернуться в школу, подделать документы, может быть, и принять быстрое участие в конкурсе. Ага, ну и самое главное, интрига. Вот кто же победит, да, и кто получит сруб бани и дом. Очень интересно. Кыры бирени қалла, жерет кетейін, бегені тұтта бірге болыңыры. Леонатан сандал саспыт салынан кәлбүтіне бүгінгі көр күлі күнінен бұқа барығыдан үйені көтін деменің арабын, онаттан бұқа бары бейгеннен бірге ол. Купонов нету. Разбудил нас весной, нас весной И пустил звонкий пляс удалой. Не сдержать, не сдержать нас весной. Всех с весной, всех с весной, всех с весной. Солнце луч пробудил золотой. Капель звон озорной удалой. Поздравляет нас всех с весной. Таммахтар, таммахтар, таммахтар. Чурулур, чурулур, таммахтар. Күн отун күнүттэн этилленнер. Көйгөрен, көйгөрен эрелер. Сас кэллэ, сас кэллэ, эрэллэр. Сырдыктар, сырдыктар, сэргэхтэр. Кырыган үрдүттэн кылыйсар. Кылыйгын, кылыйгын таммахтар. Турабын аһаҕас түннүккэ, турабын, турабын көрөбүн. Таммахтар үөрэллэр, көтөллөр. Мин эмиэ, мин эмиэ үөрэбин. Сас кэллэ, сас кэллэ, эрэллэр. Сырдыктар, сырдыктар, сэргэхтэр. Кырыган үрдүттэн кылыйсар. Кылыйгын, кылыйгын таммахтар. Ыраһын салгыммыт биэнэ, тыыныка, тыыныка чэбдигин. Таммахтар сүрэхпэр саҕаллар. Күнэспэт, күнэспэт чаҕылыы. Сас кэллэ, сас кэллэ, эрэллэр. Сырдыктар, сырдыктар, сэргэхтэр. Кырыган үрдүттэн кылыйсар. Кылыйгын, кылыйгын таммахтар. Всех с весной, всех с весной, всех с весной. Солнце луч пробудил золотой. Капель звон озорной удалой. Поздравляет нас всех с весной. Поздравляет нас всех с весной. Үтүө күнүнэн Саха сирэ, үтүө күнүнэн Дьокуускай! Күндү Проще, республика проще, проще. Еще раз. Всем привет! Күндү көрөөччүлэрбит бука барыгытын сандал сааспыт тиийэн кэлбитинэн бука барыгытыгар эҕэрдэ уонна хас биирдии дьиэ кэргэҥҥэ доруобуйаны или эйэни баҕарабыт. Ну и, конечно же, слово предоставляется министру связи и информационных технологий Республики Саха-Якутия Александру Ильичу Борисову. Бурные аплодисменты! Александр, Дорогие якутяне, дорогие жители нашей республики, сегодня у нас очень весенний, радостный день. Сегодня наступила весна для нашей большой республики. Сегодня у нас в республике еще День охотника. И сегодня день смеха 1 апреля. Охотники есть! Есть! Юмористы есть! Есть! У нас все очень хорошо. Двигаемся дальше. Смотрите прямой эфир национальной вещательной компании «Саха». От имени главы и правительства республики поздравляю всех вас с этими замечательными праздниками, с наступлением весны. Весна – это надежда, это движение вперед. Вперед, товарищи! Спасибо! Ура! Ура! Буолуохтара саха эстрадатын ырыаһыттара, уонна Саха көрдөрөр-иһитиннэрэр компания ыытааччылара Олег Колесов-Талбан, Петр Говоров, Гея Буртахова, уонна Айгылан, уонна мин. Уонна Индира! Дьэ доҕоттор, дьэ күүттэрэн, күүттэрэн, кэтэһиннэрэн, кэтэһиннэрэн, тиийэн кэллэ. Күүттүм да күүттүм. Туох кэллэ да? Ото саас кэллэ. Онон Бигин букавары сандал саасманын уруйдуар яхаллыр көммүтүгэр, күндү көрөөччүлэрбитигэр билигин күөх экран олорор бар дьоммутугар эһиэхэ республикабыт араас муннугар биһигини көрөр дьоммутугар өссө төгүл истиҥ эҕэрдэ бары илиибитин үөһэ уунуохайыҥ уонна Сахабыт сиригэр эҕэрдэбитин ыытыахайыҥ. Бары бииргэ Саха сирэ уруй айхал! Уруй! Айхал! Уруй! Айхал! Уруй! Айхал! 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 Биһиги ырыанан тойгунан дууһабытын сылаанньытыаҕыҥ, санаабытын көнньүөрдүөҕүҥ күндү көрөөччүлэрбит эһиэхэ ырыанан бүгүҥҥү сандал сааскы кэрэ күҥҥэ күн анныгар аһаҕас халлаан анныгар ырыатын тойгун бэлэхтиэҕэ эстрада чаҕылхай ырыаһыта Петр Кулаковскай! Встречайте, Петр Кулаковский! Үтүө сандал саанан Саха сирэ Дьокуускай! Эбэсэнэх кэммэр элбэхтэн үөрэрим, эгэлгэ иэйиибэр эрэлбэр үҥэрим, эйиэхэ тапталым, эриэккэс махталым. Эркин тэҥэ эттим. Күнүм күнүм уота күүспэр күүс сэбэрэ, үрүҥ түнүм кытта үҥкүүлээн тэбэрэ, үттэмэки арта үрэллэн хаалара. Үтүөдэ кэмэтте. Hey, эриэккэстэ эбит эдэр кэмнэрим, үтүөкэндэ эбит үүнэр сылларым. Аны эргийбэккин айхаллахсаһым, алгыскын анаабыт эбиккин. Албаннааҕым. Күнүм ордук куйаас сыйбыдан толору, эдэр сүрэх айаас, уоскуйбат сотору, барыта бэрт дьэҥкэ, таҕысту биэрэккэ. Үҥкүүлэ дьиэрэҥкэй. Саһыран истэххэ санаабын аймыгын, сулуста халлааҥҥа суһумну сырдыгын, үтүөбүн барытын үннэрбит эбиккин. Үтүөкэн күннэрин. Hey, эриэккэстэ эбит эдэр кэмнэрим, үтүөкэндэ эбит үүнэр сылларым. Аны эргийбэккин айхаллахсаһым, алгыскын анаабыт эбиккин. Албаннааҕым. Өй санаа, өрүкүйэр күйгүөрэ, өй сүрэх бүппэт мөккүөрэ. Эриэккэстэ эбит эдэр кэмнэрим, үтүөкэндэ эбит үүнэр сылларым. Аны эргийбэккин айхаллахсаһым, алгыскын анаабыт эбиккин. Албаннааҕым, албаннааҕым, эдэр сааһым. Петр Кулаковскай! Барҕа махтал буолтун, Петр. Дьэ, доҕоттор, биһигини эпипи курдук билин республика бүттүүнэ көрөр, манна биһиги редактордарбыт, биһиги корреспонденттарбыт, иһиги быыскытар хаама сылдьар буолуохтаахтар, ону камераны көрдөххүнэ соһуйумаҥ. Кимиэхэ эмитэ дьоҥҥутугар, улуустан улууска аймах билэ дьоҥҥутугар, доҕотторгутар, атастаргытыгар, ахтар саныыр дьоҥҥутугар бэйэҕит истиҥ ардыларгытын, приветтергитин тириэрдиэххитин сөп диэн санатабын күнү доҕоттор. Ото билигин күөх экраны көрө олорор дьон эһигини көр күлүү күнүнэн истинник эҕэрдэлиибит уонна маннык сандал саас кэлбитинэн эһигини эҕэрдэлии кэллэ Сахамин! Үтүө күнүнэн, настроениебыт үчүгэй доо! Ыҥырар Сахам сирэ диэн ааттаах бэлэхтиирбин көҥүллээн бары бииргэ ытыс тыаһынан! Бары бииргэ! Өссө күүскэ түгэхтэр эмиэ көстөҕүт бары. Таһынан бириэххэйин. Тохтун күндү күөх экраны бүгүн сандал саас күн кэтии көрө олорор биһиги күндү көрөөччүлэр битер уната биллэн турар сарсыардаттан 107 ыалай биир долдугуҥҥа саха радиотын истэр эрэллээх истээччилэр битер. Дьэ мин бу бүгүн доҕордоһуу болуоссатыгар кэлэн бараммын спорду сэҥээрэрим быһыытынан бастатан туран дьэ бу Артур Иннокентьевич Пахомовы көрүстүм Россия үтүөлээх тренера. Онон дьэ баһаалыста бэйэн аҕаттаҕын тиэрдэн кэбис, сандал саас эйиэхэ хайдах саҕаланнай, туох суруннааххыный, кэпсээҥҥин тардан кэбис. Бастатан туран, күндү саха сир олохтоохторун хаас кэлбитинэн уонна муусуктарга сытына аардыллыбын. Бу бүгүн Дьокуускай куоракка наһаа бэртээхэй биэрии буола турар. Ол курдук бу НБК-лар наһаа үчүгэй концерт тэрийбиттэр. Онно кэлэммин бу көрө турабын уонна дууһам наһаа үөрдэ, астынна. Саас кэлбитинэн. Оттон бокса буоллаҕына биһиги ити Хельсинкигэ тахсан киирдик Финляндияҕа. Онно ити Горобаска уонна Айтал Дьаакынап Бэлэрьяннар бастааннар Саха сирин боксатын болельщиктарын, ыалдьааччыларын наһаа үөттүлэр диэххэ наада. Билигин Никантуар биһиэхэ улахан стартар күүтэллэр. Ол курдук Европа сбора буолуо, уонна Ирландияҕа Мизура турнир кыттыахтаахпыт. Онон барыгытын эҕэрдэлиибин. Эһиэхэ бэйэ ситиһиилэри баҕарабыт, спортсменнар кыайыылаах-хотуулаах өрүү кэллиннэр. Уонаттан манна мин эмиэ бэйэм билэр дьоннорбун көрүстүм. Люция уонна Елена эмиэ баһаалыста сандал саас кэлбитинэн бэйэҕитин эҕэрдэҕитин тиэрдин. Эһигини эмиэ эҕэрдэлиибит. Бүгүн хасырда биһи хасырдаҕыс чаастан коллегаларбытын иһиттибит прямой эфиргэ. Наһаа үчүгдүк таҕыстылар. Ону бу Саха радиотын, уонна Саха телевидениетын бастакы премьераҕытынан эҕэрдэлиибит. Мин эмиэ барыгытын телевизоры көрөөччүлэри сааскы бырааһынньыгынан эҕэрдэлиибин. Уонна бу НВК компанияны барыгытын наһаа үчүгэй тэрээһин тэрийбиккитинэн өссө төгүл эҕэрдэ! Саас Өссө даҕаны маннык проегы инникитин ыыта турарын кэтэһэбит. Наһаа үчүгдүк толкуйдаабыккыт, махтал. Үөрүү көтүү салҕанан барар. Бииргэ болухайын бары биирдэ. Сахамин! Мактал буолуохтун. Сахамины кытары үҥкүүннэн кэргэттилэр премьера үҥкүү бөлөҕө салайааччы Ангелина Янкова. Дьэрэ, күнүн оҕоттор бу курдук эһигини үөһэттэн усталлар, аллараттан усталлар. Бука бары күөх экраҥҥа көстө тураҕыт барыгытыгар саха сиригэр эҕэрдэ! Уонна билигин уонна бары бииргэ бу маннык курдук биһиги дьылбыт кэмэ саамай үчүгэй кэм кэлбитинэн саас кэлбитин бары бигэргэтэн саас дьиибит биһиги. Эһиги бары улаханнык кэллэ диэн бииргэ хаһаты хайыҥсы билэбит. Чэрэ бары бииргэ тэбис саҥа биир, икки, саас! Ова, дьэсэрэ сибилдэ! Саас! Олус үчүгэй. Дьэ, доҕоттор, кырдьык даҕаны бары бигэргэттибит. Дьэ, маннык үчүгэй настроениены баҕаран тураммыт, билигин биһиги сыанаҕа ыҥырахпытын баҕарабыт. Бары бэркэ билэр ырыаһыттарбытын, ол курдук кинилэр дьиэ кэргэн буолаллар. Уонна... Ырыаһыт куттаах дьиэ кэргэн. Аха. Көрсүөххэ эрэ сыанаҕа Эрхан уонна Санита Ай! Сандал саһыны илиибитин үөһэн эҕэрдэ! Үҥкүүлээн бэриҥ! Күндү көмүс күөрэгэйим миэхэ ыллаары, Хагдарыйбат ньургуһунуом эн үҥкүүлээри. Сарсыардааҥҥы саһарҕаан мин диэки көрүй, Киэһэҥҥи сарылын миигинниин өрүй. Эн баасылаҥҥын мин тапталы билэбин. Санита Ай уонна Эрхан! Санита Ай, Эрхан! Баһыылар, браво дииллэр. Дьэ, үчүгэй. Аачы. Сеп оттон бүгүҥҥү күҥҥэ ким купоннааҕый күндү доҕоттор купоҥҥа тигистигит доо купоннаахтар илиилэргитин уунуҥ. Оо, дьэ элбэх Дьоллоох элбэх дьон киһи. эбиккит. Аха. Аха. Ото биһиги бүгүҥҥү бэлэхтэрбит спонсордарын биһи бэрт түргэнник сырдатыахпыт, махталбытын биллэрэбит Саха национальнай көтөһүннэр компания бырайыагын өйөөн бириистэри туруорбут биһиги партнердарбытыгар ол курдук истэ турун ханнык бириис ылыаххытын сөбүн. Артык, Саха Грандстрой, Прайд, Надежда Инвестстрой, Металлторг, Моя недвижимость тэрилтэлэргэ, Паритет компания ситимигэр, Туймаада Гроснап аһаҕас акционернай обществоҕа, Фортуна концертнай агентствоҕа. Хозмаркет маҕаһыын ситимигэр Юнион Академияҕа Сэрбэкэ, Данила Мастер маҕаһыыннарга, Бурцев чааһынай тэрилтэҕэ, Золотник ювелирнай маҕаһыын ситимигэр уонна Островок оҕо айымньытын киинигэр ытыс тыаһын бэлэхтиэххэйин махтаныаххайын доҕоттор. Гейэн төһө былааттааххыный бэйэҥ? Былаатта. Бааттааххыный. Дьиэбэр, дьиэбэр былаатым элбэх гынан баран баатым суох. Сеп, онтон Аны холобур бириискэ ымсыыраҕын ыйытты бу бириистэртэн. Оттон мин учаастакпар наһаа да үчүгэйдик ити дьиэ көҥдөйө туруо эбит. Баанньыгым эмиэ суох курдук. Планшет эмиэ үчүгэй. Норка хаҕынньах эмиэ наада курдук. Аха, аны тэҥэ Наһаа барытыгар бэһирэр эмиэ сыһэ. Саа эмиэ наада, барыта наада. Туохха Барыта сааланы Хочу жениха, хочу богатство, хочу, хочу, хочу. Сеп, оттон Девушка по имени Хочу диэн буолааччы. Эйиэхэ хаамай күндү онтон тугуй? Миэхэ саа бөҕө буолла. Ата миэхэ купоным хоха миэхэ. Ото миэхэ миэ хоох, биһиэхэ Би барахсаттар биһиэхэ туттара тиксигэппит. бэйэбитигэр НВК үлэһиттэригэр биэрбэттэр. Онтон билигин үөрэ Оо, көтө диэхтииллэр. Оо. Ча ол оннугар биһиттэн бу эһигинитте көрсөрбүт таҕаны үчүгэй диэби курдук. Онон да билигин эһигиннигитер өссө биир биһиги эстрада биир талааннаах ырыһытын ыҥырыахпытын баҕарабыт. Күндү доҕоттор ытыс тыһынан үөрэ-көтө көрсүҥ. Эһигини саас кэлбитинэн эҕэрдэлиир Виталий Очиров! Виталий Очиров. Кимтэн да күндүгүн. Чарыгытыгар үгүлэдүөт! Күннейгинни чугас. Виталий Ачиров! У! Айгылан и Гей тоже отдельные аплодисменты! Ну что, дорогие, не молчим, не молчим, не молчим. Аплодисменты, аплодисменты! У! Дорогие наши, еще раз поздравляем с этим замечательным днем 1 апреля. Ваше настроение, где мы? А давайте договоримся еще раз, еще громче! И третий раз еще громче! Отлично! Дорогие наши, давайте мы сейчас бурными аплодисментами встретим главу городского округа города Якутск Айсена Сергеевича Николаева! Дорогие друзья, всех поздравляю с праздником весны, благодаря вещательной корпорации «Саха», благодаря которой вся республика сейчас смотрит этот прекрасный праздник, когда после долгой затяжной зимы к нам пришла весна. Весна – это всегда новая, всегда красивая, прекрасная. И вы знаете, весна – это всегда молодость. Вот здесь стоят те ребята, которые в этом году будут выпускниками школ города Якутска. Скоро им сдавать экзамены. Давайте их поздравим. Они вступают в новую жизнь. Впереди их ждут экзамены. Пожелаем им успеха, удачи. Кыайыылаах-хотуулаах буоллун, барыта этэҥҥэ буоллун. Дорогие друзья, еще раз всех с праздником весны. Всего самого хорошего. Ура! Ура! Спасибо. Айсен Сергеевич көсөдүгүле дөспөд ахсын тәмелек тегенде отыр. Мактанабыт, эйэхэ агарда Айсен Сергеевич сандан сасалы келбиттен. Шариктар көтүлөр. Дә бу осколу музыктер келен тураллар. Онун агарделер кеби хайда отыр. Уаны келелер бүгүн бу бага сынааларын толорундар. Меңе халланга шары үйе көтүттүлер, кинелер багар буттара баргардын, толкуйда буттара толун диэн эссе түгүл. Быйыл осколуну бидиречи жон бутугар, оголор бутугар, ыдыстыянан ситиилери багар якайы. Чөтөн билигин саас туһунан ыйытар эполака Талбан Олег Колесов. Эн саас сааһы оттон хаһан хайдах көрсөөчүгүн өпсүнэ. Бу муус устар маҥнайгы күнүттэн дуу эбэтэр хайдах дуу. Отон сааскы маҥнайгы бырааһынньык кулун тутар ахсыс күнүгэр диэн буолар, онон мин санаабар хайда эрэ миэхэ өйбөр санаабар мин дууһабар саас кулун тутар ый маҥнайгы күнүттэн кэлэр. Онтон дьахаллан сылыйан хаар ууллан бу курдук барыта кууран чалбах тахсар кэмэ муус устар маҥнайгы күнэ ол иһин бүгүн биһиги бука бары бу курдук күргүөмүнэн Саха сирэ бүттүүнэ сааһы уруйдуу айхаллыы көрсөбүт. Күндү көрөөччүлэр, уонна күөх экранынан көрөөччүлэр, билигин көрсүөххэ, кэрэ куолаһы, Саха эстрадатын ырыаһыта, Саха Республикатын култууратын туйгуна, эстрада маанылаах ырыаһыта Ника! Эссе сцена көрсүөххэ Ника! Күлүм күннэрин, көтөҕүллэр кэннэрин, сырдык сылаас саастарым, сылаанньытар уоттарын, тоҥон турбут айылҕан, торҕо күөҕүнэ сиидэрэн, чуҥкук чуҥку алаһым, туойан ыллан кэлэрим. Ырыа чыычаах буоламмын, ыллыы туойа сылдьыаҕым. Көҥүл чыычаах буоламмын, көтө дайалгыаҕым. Көтө дайалгыаҕым. Күөхтүүр солко мутукча, көстө көстө тылларым. Ойуу дьарҕаа оһуорум, чыычаах буоламмын, ыллыы туойа сылдьыаҕым, ыллыы туойа сылдьыаҕым. Ырыа-чыычаах буоламмын, ыллыы-туойа сылдьыаҕым. Көҥүл чыычаах буоламмын, көтө дайаллыаҕым. Кэрэ чыычаах буоламмын, кэпсии айа сылдьыаҕым. Ырыа чыычаах буоламмын, ыллыы-туойа сылдьыаҕым. Ыллыы-туойа сылдьыаҕым, ыллыы-туойа сылдьыаҕым. На-на-на-на-на-на-на. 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 Ника! Ытыстыһы бэлэхтиэхэйиҥ эһээни артэлээтэ көмүс колас Ника! Чэгини доҕоттор бүгүрдүк ытыс сыһаны оҕораппыккабыт салгыы бу түһүлгэҕэ үөрэ-көтө көрсүөххэйиҥ эһини қардырир Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа аһаҕа тапталлаах ырыаһыта Байбал Хэвенев көрсүөн доҕоттор! Үтүөгэһинэ күндүлоҕото! Сааскы бырааһынньыктарынан! Кыыһарытымар сааскы кэммит кэллэ манна күндү-күндү ыраас халлаан илэ кэйбит ыраах-ыраах үрдүк-үрдүк кылбааманан күлэр күнүс Доҕордоһуу болуоссатыгар күн бүгүнүгэр дылы субу чааска дылы биһиги ырыаны тойугу оройуттан тута сылдьабыт уонна билигин бу мин аттыбар эдэр ыал Михалевтар кэлэн тураллар. Дьэ, баһаалыста, сандал саас эһиэхэ хайдах саҕаланнай? Олус үөрүүлээхтик, көтүүлээхтик хаҕаланна. Биир настроение бөҕөтө, үөрүү көтүү. Ото еще там настроение үчүгэй. Бу оҕобутун кытта кэлэммит күрэдии дьабыт. Бу тэрээһин туһунан хантан иһиттигитий, хантан биллигитий? Отон телевизортан көрөммүт билбиппит уонна эрдэтэн сонуннары көрөммүт диэн билэр этибит. Уонга тигистигит тоо. Тиксибэтибит. Аха, Сахабыт сирин олохтоохторун, дьоммутугар уонна биһини көрөр дьоҥҥо бука бараларыгар ити истиҥ эҕэрдэ саас кэлбитинэн уонна бүгүҥҥү үөрүү, көр-күлүү, үөрүү күнүнэн эҕэрдэлиибит. Бүгүн кимэбит дьэбилээтэ тэһигини? Хавах, иликпит. Бэйэҕит дьэбили иликкин? Хавах, иликпит. Ситиһиилэри баҕарабын. Эбээ, привет, дири. Эбээ, привет, Эбээ көрөр доча. Киһи долгуйда быһыылаах. Аха. Уонуттан салгыы баран иһиэхэйин, аха, бэйэҕит эҕэрдэҕитин эмиэ кимиэхэ тиэрдэҕитий, баһаалыста. Дорооболоруҥ, биһиги бу сааскы ылааҥы күн Саха сирин бары олохтоохторугар Ньурба улууһуттан Киэҥ Ньурба Ытык Куочай туонатыттан итии истиҥ эҕэрдэбитин тиэрдиэхпитин баҕарабыт. Уонна бу бүгүҥҥү тэрээһин наһаа үчүгэй буолбут. Бу бүгүн Саха сирин бары олохтоохторугар баай байанай күнүнэн эҕэрдэлээн тураммыт барыгытыгар дьолу-соргуну баҕарар этибит. Чутугар күөх Ньурба олохтоохторугар уруй айхал боллаан. Биһиги уосанан Ньурба олохтоохторо саха телевидениетын, радиотын көрөбүт, истэбит, биһириибит, сэргиибит уонна бу саха куттаах, саха тылын өһүн, историятын дьоҥҥо норуокка тиэрдэ сылдьар компанияҕа биһиги оттон өрөгөйдөөх үөрүү бу бырааһынньыгын тэрийбиккитигэр махтанабыт уонна өрүүтүн даҕаны бу саха телевидениета чэчирии сайда турдун уонна аан дойдуга бу олорор саха тыллаах дьоҥҥо барытыгар саха тылын, саха кутун, саха тылын-өһүн тиэрдэ сырыттан диэммит. Баҕа санаабытын этиэтибит уоннатан Саха көрдөрөр иһитиннэрэр компаниятыгар Ньурба улууһун дьонун-сэргэтин аатыттан уруй айхал! Биһиги көрөн манна дьоннор чугаһыыллар, бэйэлэрин эмиэ санааларын үллэстиэхтэрин баҕараллар. Эһиэхэ то бүгүн туох үөрүүлээх тэрээһин буола турарый, баһаалыста эмиэ кэпсии түһүҥ. Бастатан туран үтүө күнүнэн Саха сирин олохтоохторо барыгытын ити сандал саас кэлбитинэн итиитик истинник эҕэрдэлиибит уонна НБК-ҕа махтанабыт бу үчүгэй тэрээһини тэрийбиккит бырааһынньыгы тэрийбиккитигэр уонна бүгүн Бэрт Ууһун нэһилиэгэр Иосиф Семенович Портнягин аатынан орто оскуола хэттон саҕан үбүлүөйдии сылдьар. Онно туох баар үлэһиттэ оскуола үлэһиттэрин учууталлар тех үлэһиттэртэн саҕалаан учууталларыгар тиийэ выпускниктары барыгытын уонна бэйэм выпускпун 1979 сыллаахтары ититик истинник эҕэрдэлиибин. Бу быйылгы бүтэрээччи выпускниктарга ЕГЭ-лэрин, экзаменнарын чөдүк туттаран, инникитин үөрэххэ киирэн үчүгэй дьон буолан улааталларыгар баҕарабын. Эбде махтал, махтал болун эйэҕэ, дьүй баады күүлэйдээн, оонньоон көрүлээн. Уратан киин куорат олохтоохторо доҕордоһуу болосутугар кэлэн биһиги бүгүҥҥү тэрээһиммитигэр кыттыһыҥ. Саха Республикатын үтүөлээх артыһа Байбал Сэмэнов! Уруй айхал! Махтал болун Байбалга, дьабанды күндү көрөөччүлэрбитигэр, бука барыгытыгар эһиэхэ бэйэтин ырыатын тойугун бэлэхтии, бүгүҥҥү сандал саанын уруйду айхаллыы кэллэ Саха Республикатын үтүөлээх артыһа. Биһиги эстрадабыт бархат куолаһа Анастасия Готовцева! Кини ырыатын үҥкүүнэн кэргэтиэхтэрэ кырачаан Пырыат үҥкүү ансамбла Айына Герасимова алайааччы. Сахара долгуйа кэтэр сандал сааспыт кэлбитинэн Дьокуускай куоратым олохтоохторо, ытык мааны ыалдьыттара, эҕэрдэ буоллун эһиэхэ! Харалдьыкка саһын айытын тылла Кэрэ нарын сибэкки Ньургуһун ньургуһуно Сырдык күнү Ира чаҕылхай кыыма Болан ирбэт тоҥборга Үүнэр дьикти сибэкки Ньургуһуннар тыллаллар Мин хомубун толороллор Ньургуһуннар, ньургуһуннар сибэккилэр Ньургуһуннар тыллаллар Мин хомубун толороллор Ньургуһуннар, ньургуһуннар сибэккилэр Сахан сирин килбит тиитэ буолан Үүнэр алаһын кыыһа Ньургуһун ньургуһуно Итэҕэйэбин өрүү маннык буолуо диэн Сиргэ таптал дьол кэлиэ Кэлиэ олохпутугар Ньургуһуннар тыллаллар Мин хомубун толороллор Ньургуһуннар, ньургуһуннар сибэккилэр Ньургуһуннар тыллаллар Мин хомубун толороллор Ньургуһуннар, ньургуһуннар сибэккилэр Харалдьыкка саһын айытын тыллар Кэрэ сибэкки Ньургуһун, ньургуһун Сырдык күнү Ирас чағылқай кыма Болан ирге тоңборга Үнер чикти сибэкки Ньургуһуннар тыллаллар Мин хонубун толороллор Ньургуһуннар, ньургуһуннар сибэккилэр Ньургуһуннар тыллаллар Мин хонубун толороллор Ньургуһуннар, ньургуһуннар сибэккилэр Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа Анастасия Готовцева! Приветтер! Привет, Юнкен Самбула, салайааччы Айына Герасимова, мақтаныгың Настяға. Деді оғытыр, ити көрді сүдде ачырынан тойгунан хайна сырыннема қайтағай! О, молодецтер! Ну что, Олег, теперь надо поблагодарить наших замечательных спонсоров, партнеров. Обязательно. Итак, мы благодарим наших партнеров за поддержку проекта «Весна» на НВК. Нужны аплодисменты. Акционерное общество «Якутцемент», сеть канцелярских магазинов «Азбука», парк культуры и отдыха, сеть меховых салонов «Торнадо», страховые компании «Стерх», «Сахамедстрах», сеть автозаправочных станций «Паритет», магазин «Блеск», гостиница «Ортодайду» и мобильное приложение «Let Me Go», магазин «Еврочехлы». Аплодисменты им! А также наши партнеры сеть магазинов «Камелек», торговый дом «Стройград», Центр семейного отдыха «Мандарин», Алмаз Генбанк, книжное издательство «Бичик», Саха Агропродукт, конезавод «Берте», Саха Кластер, сеть ювелирных магазинов «Золотник», ООО «Колми». Дьэ, ити курдук биһиги көмөлөөччүлэрбит баар буоланнар, бүгүн эһиэхэ олус элбэх бэлэхтэри биэриэхтэрэ. Уонна сарсыарда сэттэ чаастан Саха радиоттан саҕалаан олус элбэх бэлэҕи биһиги бары истээччилэрбитигэр, көрөөччүлэрбитигэр Саха национальнай көрдөрүү компаниятыттан бэлэх уунабыт. Ну что, дорогие, все-таки я бы хотел спросить у вас, у меня такой один вопрос. Вы любите НВК так, как мы? А? О, ага, еще раз. Вы любите НВК? И мы специально подготовили, вы заметили, у нас замечательные толстовки. Мы любим. Чарачан бары бииргэ улаханнык. Мы любим диэтэхпитинэ. НВК диэн хаһыытыаххайыҥ. Эһиги улаханнык НВК диигит. Чэ эрэ Петя. Итак, итак, раз, два, три. Мы, Мы любим. Еще раз. Мы любим. НВК. Мы любим. Начи, начи. Дьэ, биһиги махталбытын биллэрэбит суругу-бичиги сахалыы оһуору-мандары таҥаска түһэрэн атыылыыр Ил Саха маҕаһыыҥҥа. Онон бука бары биһиги курдук өрүүтүн сандал сааһы үөрэ-көтө көрсөр буолуоххайыҥ. Ну что, дорогие, встречайте жаркие, супер-мега-крутые танцы, танцевальные коллективы Дазматик и Диджи Project. Аплодисменты! Үҥкүүһүттэри кытары тэҥҥэ манна үҥкүүлүү турабыт, ырыаһыттары кытта тэҥҥэ ыллыы турабыт. Онтон дьэ бүгүҥҥү күн уосарын тэйэ хайдах саҕаланна, сандал саас эйэ хайдах настроениелаах кэллэ пожалуйста. Үтүө күнүнэн иһи бу бүгүн барыгытын эҕэрдэлиибин НБКлар күннэринэн. НБКлар чахчы даҕаны бу биһиги республика республикабыт хас биирдии ыалыгар наһаа күүтүүлээх ыалдьыттаргыт. Ол курдук мин билигин кырдьаҕас дьоннорум олох бу НБК бүгүн бырааһынньыгар бар диэбиттэрэ. Онон бу кэлэн турабын. Онон бүгүн түгэнинэн туһунан ийэбин Юлия Николаевнаны, аҕабын Семен Прокопьевиһы, кэргэним ийэтин Александра Прокопьевнаны, Аанчыгы, Бароньяны эҕэрдэ тиэрдэбин. Эп дьаһалгы чымады бырааһынньыктаан өссө даҕаны үҥкүлүү эдэрдии эрчиҥҥин тутаһарын. Эп, аха, дьон эн биһиэхэттэн кэллин, бүгүҥҥү күҥҥэ пожалуйста. Үтүө күнүнэн күндү Дьокуускай куорат. Мен бу Горный улуустан дьобун, это баян манна үөрэнэ дьобун. Техникум интернат үөрэнээччибин. Онтон бу телевидение сыһыаннаах тир буоллахына бу биһиэхэ 2016-га НВК Саха Горнай улууһугар диэн баар. Онно күлүмэн күлүмэн бу күлүмнэр күлүмнэр күлүмнэй диэн тухха эһиэхэ ыыппыппыт. Киинэ ыытабыт эһиэхэ. Онно бу оҕолор көрдүннэр диэн оҕолорбут киинэ мультик көрдүннэр диэн эһиэхэ бу ыытабыт. Чайар үлэн өссө да нигитин ситиһилээх боллун. Биһи компаниябытар сыдаҕаны устан киинэтэ мультиктан орон ыыта турар. Аха, хэп баһыба. Аха. Браһнигран. Аха. Тере бу бүгүн эми киин куоракка ыалдьыттар бааллар бин хантан кэллигити кимнээх кинилэргити? Мин бу куоракка барбын, бу племянницабын күүлэйдэтэ сылдьабын. Уонна бу НБК күнүн көрдөрөбүн. НБК-га үлэлиир, редакторынан үлэлиир балтыбыт Мария Ивановна эҕэрдэлиибит НБК күнүнэн. Эн туохха кэлэ сылдьааны ыһыллыбаһаас эмиэ кэпсээрэ. Мен бу хотуртааҕыта слёкка сылдьыбытым Сосновый бор кэлиэр Единое детское движение. Эрдэ конкурска кытыннын этэ да? Мен эрдэ конкурска кытыммытым. Кэскил хаһыат конкурса Единое детское үбү харчы диэн онно Сосновый Бүгүҥҥү тэрээһиҥҥэ дьэ бу кэнсиэргэ кими ордук сэргии көрдүн, ханнык ырыаһыты сөбүлээн истэҕин? Мен хахалы ырыалары истиэхпин. Дьэ буоллун, саха эстрадатын хим бир эдэр үүнэн эрэр ыччат билиэхтээх, истиэхтээх, көрүөхтээх диэн Онон дьоттон салгыы баран иһэбит. Dashmatic и DJ Project! Наһаа үчүгэйдик үҥкүүлүүр оҕолор. Чида. Гея, ити оҕолор курдук үҥкүүлээн көрөбүт да. Ото мин инник курдук хатаан үҥкүүлээбэппин, арай маннык гыныахпын сөп. Эсса, огын огын Сэ, чэрэ. Аха, ото билигин Саха национальнай көдөрүһэтэр компания корреспондена Нюргияна Егорова манан хаама сылдьар эһигиттэн дьоҥҥутугар саас кэлбитинэн эҕэрдэҕитин хомуйуоҕа. Э, онон дьэ эҕэрдэлээн иһээриҥ барыларыгар. Нюргияна чугаһаатаҕына олоххуттан ааххытый, тутатынан аймахтаргытыгар, табаарыстаргытыгар эҕэрдэтэ тиэрдээриҥ. Онтон билигин туран хаалымаҥ, ырыһыты көрсүөххэ уонна үҥкүүлүөххэ эһигин нигитигэр Александр Пономарев «Пансаж!» Ура! Үтө күннэн! Сэгэрэмен таппырыңын, ағылы батақ сэһэҥҥин, атыттартан уратыгын суруллубатах хоһооҥҥун, саһан хаалбыт сырдыккын, хараҥаны манатаҕын, былыкка киирбит күҥҥүн, хаһан тахсан сандараҕын. Көмүс күннэри дьикти, кэрэ кэмнэри, хатыланар элбэх түгэни, бэлэхтэ дуу сэгэрэ. Көмүс күннэри дьикти, кэрэ кэмнэри, хатыланар элбэх түгэни, бэлэхтэ дуу сэгэрэ. Дара сандал сааспытын көрсөн, тыаста уста, ыыта хаһыта көрдөрө хэнэрэ, барбыто! Сэгэрэмен сарсырдаҕын, саҕар күнүм сыдьаайаҕын, сыыһар аалай сарданаҕын, нарын иитилиина. Үрүҥ күнүм туналаҕын, сайыҥҥыны санатаҕын, дайар санаа кынатаҕын, тылы күөһэ көтүтэҕин. Көмүс күннэри дьикти, кэрэ кэмнэри, хатыланар элбэх түгэни, бэлэхтэ дуу сэгэрэ. Көмүс күннэри дьикти, кэрэ кэмнэри, Хатыланар элбэх түгэни Бэлэхтэ дуу сэгэрэ Бэлэхтэ Бэлэхтэ сэгэрэ Сэгэрэбэттэх көрүҥҥүн Ааҕыллыбатах сэһэҥҥин Атыттартан уратыгын Суруллубатах хоһооҥҥун Саһан хаалбыт сырдыккын Хараҥаны баратаҕын Былыкка киирбит күҥҥүн Хаһан тахсан сандаараҕын Күндү көмүс күннэри дьикти Кэрэ кэмнэри Хатыланар элбэх түгэни Бэлэхтэ дуу сэгэрэ Көмүс күннэри дьикти Кэрэ кэмнэри Хатыланар элбэх түгэни Бэлэхтэ дуу сэгэрэ Бэлэхтэ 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 Махтал! Пансаш Пансаш! Вот это да! Ой, ой. Ити курдук баран иһэбит эһиги эмиэ тураҥҥытыр эҥкүүлэһэн иһиҥ билигин биһиги үөрэ-көтө бу сыана долгунугар көрсөбүт. Галя Виноград! Раз, раз. Үтө күнүнэн бука баргытыгар. Эйигин көрсөн тула өтүн угуста Тиксиспет солар харсаннар олоҕун саралытынна Күүспэр күүсэтэр иэйиини киллэр Киирэн кэллиҥ ураты салааны иҥэрэр Уотта хараххар уйаммын ордук оҕолонун лампын Таптаатым бэйэбин эйиэхэ анаатым Астына саныыбын буолбуту барытын Эн Күнтэн күн тапталым күүһүрэ турар Көрсөммүн да утахпын хаммаппын Эн үөрэргиттэн үөрэбин Мин эйиэнэбин Эн омоллон, мин омоллон, эн омоллон, мин омоллон, эн омоллон, мин омоллон, эн омоллон, мин омоллон. Хайдах харахпын киэргэппиккин билбэккин, хараҥаҕа тэппит сырдыккын, баҕаларыттан уратыгын. Таптал сиппэккин, таптал куба, ымыырыра, маны-маты Уотта хараххар ууламмын, оргууй омулланыллабын. Таптаатым, бэйэбин эйиэхэ анаатым, астына саныыбын буолбуту барытын. Эн Күнтэн күн тапталым күүһүрэ турар, көрсөммүн да утахпын хаммаппын. Эн үөрэргиттэн үөрэбин, мин эйиэнэбин. Эн омоллон, мин омоллон, эн омоллон, мин омоллон, эн омоллон, мин омоллон, эн омоллон, мин омоллон. Сахабыт сирин олохтоохторун уонна бу бука бар дьону, бука барыгытын саас кэлбитинэн ититик истинник эҕэрдэлиибин уонна бу саас бука барыгытыгар үөрүүнү көтүүнү, дьолу саргыны, күүстээх тапталар эҕараҕынны! Эйигин санааммын уһуктабын, сүрэхтэ битинэн утуйабын, сэрэнэн Илэ түлкү бутуйабын Эйигин санааммын уһуктабын Сүрэх тэбиитинэн утуйабын Сэрэнэн оргууй куустаргын Илэ түлкү бутуйабын Таптатымына тапталлаах буолуҥ! Галя Виноград, онна Диско Долл сыыс Thank you. За, энэ доктор тотута. А? Хохта. Табук булахына күлэ турун доктор. Мактабытын биллэриэхпин баҕарабыт биһиги компания бүгүҥҥү бырайыагын өйөөбүт партнердарбытыгар Лена Турфлот компанияҕа, Журфикс сурунаалга, Миантью маҕаһыыҥҥа, Братья Гриль кафеҕа, Мария Н ателье салоҥҥа, Сладкие мечты кондитерскайга, Якутяночка салоҥҥа уонна Добун студияҕа. Итини этэн тураммыт күнү билигин үөрэ-көтө тэҥҥэ ыллаһан үҥкүлэһиҥ, сцена көрсүҥ, эһигини эҕэрдэлиир Анатолий Горохов! Көрсөбүт доҕоттор! Анатолий Горохов! Көрсө түһэн толлотуттан Килбигийэн кыбыстыма Кэми кэридиис аһытын Кэккэлээн аттарыах Доҕотторум аргыстарым Дьоро күнү түгэни Ыксала сэргэстэн Ырааппыты эргитиэх Доҕотторум аргыстарым Дьоро күнү түгэни Ыксала сэргэстэн Ырааппыты эргитиэх Анатолий Горохов! Оҕо сааспыт, оонньоон Орой тэппит мэник күммүтүн Көмүс чөмчүүк буолан көппүт Күлбүт үөрбүт эдэр сааспытын Доҕотторум аргыстарым Дьоро күнү түгэни Ыксала сэргэстэн Ырааппыты эргитиэх Доҕотторум аргыстарым Дьоро күнү түгэни Ыксала сэргэстэн Ырааппыты эргитиэх Анатолий Горохов! Доҕотторум аргыстарым Дьоро күнү түгэни Ыксала сэргэстэн Ырааппыты эргитиэх Доҕотторум аргыстарым Дьоро күнү түгэни Ыксала сэргэстэн Ырааппыты эргитиэх Доҕотторум аргыстарым Дьоро күнү түгэни Ыксала сэргэстэн Ырааппыты эргитиэх Доҕотторум аргыстарым Дьоро күнү түгэни Ыксала сэргэстэн Ырааппыты эргитиэх Ырааппыты эргитиэх Анатолий Горохов! Дьэ доҕоттор, курдук сүрдээх үчүгэй үҥкүүлээтибит. Бары тураҥҥа үҥкүүлээн хайын бары тэтимнээх оҕустук хамсанаммыт сүргэбитин көтөҕүөххэйиҥ. Саас! Саас! Маладьыастар. Надина Эльфис! Уруйдан көрсөхөйүк. Чудунур чупу тыла сохыры Саскы сылас күнү аргар Оскуланым аймылғаным Тохунуен ханағын ханағын Хилдәрин киім Умнохтағуркум ологум тухары Ағыя конукка Уастубат уотуум Хатыла харым харым Баргына бәтәр Барым барым Болуосакка манна бу биһи үлэлии турарбытын көрөн, дьон бэйэтэ кэлэн санаатын үллэстиэн баҕарар, эҕэрдэтин тиэрдиэн баҕарар. Онутун географиябыт кэҥиир, манна республика араас муннуктарыттан кэлэ сылдьар дьон баара киһини үөрдэр. Онон дьэ баһаалыста бэйэҕин билиһиннэр, хантан сылдьаҕыный? Ньурбаттан дьабын, куоракка олоробун, Баһылай Иванович диэммин, тутууга үлэлиибин бэйэм. Эҕэрдэлиибин, сахам дьонун барыларын таас кэлбитин эҕэрдэлиибин. Уонна НВК саханы көрүҥ диибин. Мин бүгүн араадьыйа прямой эфиргэ сүүйүүлээх таҕыстым. Ол курдук газовый плита сүүйдүм прямой эфиргэ. Ону ким да итэҕэйбэт дьоннорум, үлэһиттэри бэйэм барыла итэҕэйбэттэр. Ким диэн боппуруоһу таайдын? Букваннан тыл таһарааҥ этэн. Икки ол. Кыс букватын да? Да, да, да. Мин истибит эбиппин. Радиоҕа истибитим. Уонна эйиэхэ ыалдьыбытым. Эр киһиэхэ ыалдьабыннар. Сөп сөп. Үчүгэй баайдык бу курдук настроениеҕын туппутунан бүгүн күҥүн бүгүн күҥүн эрэ болуодаттан уостанан сандал сааһы этэҥҥэ көрүс үчүгэй баайдык ырыт аха баһаалысыча кэлэн кэлэн иһэбит аха ким диэҥҥин эмиэ бэйэҕин билиһиннэр хаттаһыдьаҕыный Мин Федотова Людмила Афанасьевна диэммин. Бэйэм Кэбээйиттэн сылдьабын. Түгэнинэн түгэнинэн туһанаммын ийэбин Максимова Татьяна Дмитриевнаны, бииргэ төрөөбүттэрбин, чугас аймахтарбын уонна Кэбээйим бар дьоһун дьонун бу сандал сааскы бырааһынньык салаллан кэлбитинэн барыларын итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин! Барыларыгар кытаанах доруобуйаны, үлэлэригэр хамнастарыгар үрдүк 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 ситиһиини баҕарабын! Телевидениени төһө көрөҕүтүй би? Саха телевидениетин төһө сэргээн көрөҕүн истэҕиний? Сарсыардаҥ биэрэни саҥа күнү ордук сөбүлээн көрөбүн. Ток-шоу передачаны уонна информационнай биэриини ордук сөбүлээн көрөбүн. Саха телевидениетин кытта өрүү бииргэ буолуҥ. Биһи радиобытын эмиэ күнүстэри түүннэри истэ сылдьыҥ. Баһааста, аха, кэлэбит. Аха, манна да бу уочараттаан тураллар, эҕэрдэлэрин тиэрдээри. Аха, эмиэ ким диэҥҥини хантан сылдьаҕыный баһааста бэйэҕин билиһиннэр, ону тэҕэрдэҕин тиэрдэн көмүс. Тус хоту Муома олохтоохторо Сандал саас кэлбитинэн эҕэрдэ! Уонна чуолаан Улахан Чыыстайым нэһилиэгин олохтоохторугар барҕа махтал сылаас саас кэлбитинэн. Бүгүн кинилэргэ эмиэ кыра бырааһынньык буола турар. Наһаа кыра буолбатах, региональнай МЧСтар күрэхтэрэ буола турар. Хотулар киэннэрэ онно мин чыыстайдарым уолаттарыгар балайдыбын уонна баҕарабын үтүө үтүө күнү, үтүө доруобуйаны хантан саас бырааһынньыга эйиэхэ бүгүн сылааһы итиини аҕаллын. Кубадаҕыт хаардыы турар диэбиттэрэ, ону инники истибитим. Ол да буоллар санааны түһэримэн, үчүгэй бырааһынньыгы баҕарабын уонна сотору сааскы сааскы куска бэлэмнэнии буолуоҕа. Наһаа ахтабын. Ол куска барыахпын наһаа барсабын. Эп дьэ булчут киһиэхэ эйиэхэ бүгүҥҥү булчут күнүнэн уоннаттан булду алды байанайын бэссе турдун. Сахая уонна Виктор Дабаян. Ытыс бытыаха. Ити курдук өссө биирдэ бука бары көрөөччүлэрбитигэр хоту, соҕуруу, илин, бүлүү улуустарга бука барыгытыгар өссө биирдэ эҕэрдэбитин тириэрдэбит. Дьэ, доҕоттор, саха дьоно бука бары харысхаллаах буолуохтаахпыт уонна биһиги бука бары сахабы булаҕын эрэ тутар буолуохтаахпыт. Онон эһиэхэ эрэ харысхалым диэн ааттаах ырыатынан биһигини барыбытын угуттаабыт, үөрдүбүт, өттүбүт. Бука бары Харысхалым буотаха. Бу биһиги ырыатынан биһигини түмпүт. Онтон да элбэх ырыаны бэлэхтиир ким ол? Билигин эһиги иннигитигэр күнү доҕоттор сахалыы куттаах уол тахсар. Кэскил! Баишев! Чэ, кэскил. Дөгүннэн. Хамжано! Мин эн ардаххар мин, эн тымныыгар мин, эн сылааскар мин, эн куйааскар иитиллэн кэллэҕим. Айылҕам эйгэтигэр дойдум салгына тыынна биэр. Сүрэхпэр көтөрбөр, барарбар кэлэрбэр, киэҥ иэннээх өбүгэм сиригэр. Омукпун салгыырбар, олохпун таптыырбар, ким сулустаах күҥҥэһин, былыттаах киэһэкин, күлүмнүүр күнүс ким туманнаах сарсыарда аан бастакытын эйигиттэн эҕэрийбитэ буолуой, дойдум салгына тыынна биэр. Сүрэхпэр көтөрбөр, барарбар кэлэрбэр, киэҥ иэннээх өбүгэм сиригэр. Омукпун салгыырбар, олохпун таптыырбар. Өрө дабайар күннэргэ өрөйө, чөрөйө сатыырга өй, санаа түмэргэ өсөһөн кыайарга чэгиэн туруктаах эн миигин угуттар. Дойдум салгына тыынна биэр. Сүрэхпэр көтөрбөр, барарбар кэлэрбэр, киэҥ иэннээх өбүгэм сиригэр. Омукпун салгыырбар, олохпун таптыырбар, дойдум салгына тыынна биэр. Сүрэхпэр көтөрбөр, барарбар кэлэрбэр, киэҥ иэннээх өбүгэм сиригэр. Омукпун салгыырбар, олохпун таптыырбар. Эн көмүс күһүҥҥэ аан бастакы эйигиттэн тыын ылбытым. Кэскил Баишев. Бурные аплодисменты. Большое спасибо. Что, дорогие, я понимаю, что холодно. Дорогие, нужны бурные-бурные аплодисменты! Отлично. Ну а сейчас, дорогие, давайте мы встретим генерального директора национальной вещательной компании НВК «Саха» бурными аплодисментами Иван Михайлович Андросов. Үтүө күнүнэн бар дьоммут республика олохтоохторо, уонна саамай бэриниилээх бу Дьокуускай куорат олохтоохторо, үтүө күнүнэн, саас кэлбитинэн! Дорогие жители республики, вот такой вот подарок мы, ваша родная компания НБК «Саха», преподносим всем жителям республики. С весенним днем, приходом весны! В рамках этой акции очень многие жители республики получат подарки, хоть немножко, но получат радость, удовольствие с приходом этой прекрасной весны. Любите, смотрите, слушайте НВК «Саха». Мы вместе с вами с праздником, с приходом весны! И компания генеральный директорыгар Иван Михайлович Андросовка тыс сыһан биллери кая мактанды кая доктор. Билигин бу сыанаҕа үөрэ-көтө көрсүҥ эһигини эҕэрдэлиир Дарья Лаврова! I love you. Tomorrow. Ooh, waking on the night. Don't worry about a thing. Don't worry about a thing. Don't worry about a thing. I know it'll be alright. Don't worry about a thing. Don't worry about a thing. Don't worry about a thing. Ooh, waking on the night. Don't worry about a thing. Don't worry about a thing. Don't worry about a thing. I know it'll be alright. Don't worry about a thing. Don't worry about a thing. Don't worry about a thing. Ooh, waking on the night. Don't worry about a thing. Don't worry about a thing. Don't worry about Эфирге Ой. сааскы тыын, сайа тыынна баргытыр өстүгүл ээрде болуктун. Ким браслет ыллай, ким браслетка тигистэй. Жа бука бар браслет қайттара, бука бар қараққатын кеңетин, кугаққытын чорботуп, уонна оманнык киһа тоғыз часкалы тыыммаккар олорук, э хата тыыммаккар, тыының тыының. Эхигиттан самай баатаахтаржа сулустаах часкыт үүнүөҕэ. Но, тем не менее, есть такая вероятность, что еще не все успели добраться до дома, переключиться на наш канал и наблюдать за результатами розыгрышей. Тем не менее, не расстраивайтесь, если вдруг пропустите свой номер или пропустите эфир. Вы всегда можете узнать результаты на официальном портале нашего телеканала nvk-online.ru. Но все-таки, все-таки лучше поторопиться, чтобы успеть добраться до своих диванов, удобно расположиться на них перед экранами телевизоров. И, возможно, вы услышите счастливый номер вашего браслета купона. Наступает. Паш, я хочу мороженое. Я бы тоже не отказался, Ларина. Тормаһа суох тутугуйду. Тормаһа тормаһа. Ола мороженое ийгит тагыда. Ама ду итиге бет. Аннахада санда саас кэлбитне яхами мороженое бертибин. А, та чугай. Дере дере дере. Мен куда яха кимне берактие хуа. Кайчиңне кулбатта. Спасибо. Жиңне, жиңне. Ой, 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 нахаш уя. Ходнигип саба мияка. Жа күнді доғыттар, бүгінгі күнге WhatsApp-ынан жатырбыт, көр күлі мастера Туяра Стручкова Огдочу ағасы эфирге жылжытты деген кәлі. Кәлле де. Кәлі. Кәлле ме туақтан кәлле мен дебатым да болосаттан кәлле барма мороженое атла айнеха хатта одна хатта. Не хиле олды була хина аятладым да бе. Çünkü бәтле көп көрас кайта тимес. Кел бакты. Манны кәтбәк кеһе Таржа кайтара халла. Таржа о жабадран идран була. Та үсүгә хас кел бите бадранна булыр була кайта каргы сас кел. Отмай ба телескалақ кені келлер бәтләді. Да маттан күлүәтә милмәктә. Мен бәям кудым мәттәк була ди. Әләре тураду кара барандар. Бәтләр бәт. О гына бер кыз сагата хәптие. Кайта гына быгылы кирәр бит. Каябдым булай. Жагаяты. Сас кел битне манны гынным. Бір ческе. Мен баттақыны маны олдырам өтіп, одан қаратар отырып. Көрдірір ол деке, о кирәде жаманны генә, семен ордан оғыру тыгы қоғап күрдікчі. Мантан арағына көрі тақылы бұла де. Баттақ бұттан. Жа кейін олақ бүгінгі күнге кыц әрі дия құдылы бір ческе ләқі, но? Көпі. Кыз болам де. Кыз боламын баттақ ұлатам де қата. Әй, яқы мен бірақ тәтім Бір сілет ұлын да. Кыйны батам о быга. Ине нама жаммар эпи ыллыр ини кайда митан ниха кирене бар буттара булы. Төһө баттақ қыны. Онары баттақ нол батта булаты бан хеджебе. Оли қадыр жүйін олар ибі күдді гана. Ани булу да мен хеджиям тету. Баттақ булатты кырды бір хенере. Э ката анне сыйын. Бо бо бо. Биге манны өлі боғыта. Браслетке битик себет инмелии. Бах. Да. Туяра хайы қара. Бана кар тура жақ қауанна барамыт шариктер кырды албыннабыты булуқ қара. Баттақтыр үхі жемит, а? Дере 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 дере. Ой, ой, Байрайды бері түйөкке. Тұрдым бә. Тұрдым, тұрдым. Күн тақсығытынан барабыт, жаманна туқ чегіне картып... Ә, мені кітап деймін Бүгінгі күн барта табылылақ болым барын хемді. А, барын Барын жа, жүхіне де лағат ба. Манна бұланы олық улахан бірisi теребет, мана кемере онжылары болуын дейін, ха, қаяндылығын дейін. Мана бұланы, мен қара бұлапын қойым кірді. Мана бұланы ровно бебер келді. Ой, саған бақын ол. Ой, ди, маны бұланы мен олық күсі күске аптаты, бұт самый үші бірі сөзі манна өтірі біті. О, маны бұлапын ұқпаққа бұны, мағыты не дейқіне. Түңірағанда күйеға бәт әбет түңірағанда ойнан ола күйеқ тибо. Әді бір yorолған, дық дық дық. Жосынан модный да кыз, кына лоттыңырахла. Ота саас була, бу барта саас, бу барта саас, бу барта саас. Саас була барта маны бу. Оннук. Ханның мороженое бен сөбүлүгүнү? Мин мағантадны билбетин билем, маған маған жақтар буллам деп. Эне барта биле былыргылы стаканчык тахчы. Эхе, стаканчык так онны маны суламы хатан дехебепин. Саас наха шөке сырдыы таңнан бар. Наха қара таңыстақы. Бүгін баттақ күн олен барта қараны кетедем. Тиere ki тиere бит айене. Мені бір таңнарым бұдым. Э, нүк тие. Тиere, кеде тағына. Ити баттағын оғам куттараңын хайдары ман хайда дуе бетер бәтін нүңнө әті. Бу, ама қаян. А. Жаққан бәйді. Саас аллады тугуйду саам. Сағым, ой, етерім деттім. Сағым ортота. Онағыстақ. Онағыс. Саас. Саас кебите орумун онағыс сағым. Жанны кыт соғытан олақ. Бассапка егин жон наха сөбүлүр. Саамы сөбүлүр обрахан қандай туяра. Ота мени мәхсин буллага ди. Ак да шө мәхнин бараксан. Онтон атын мен туак образ кыдык буны. Мен әппи кудун нара мәхин ярдым. Оны Хасан гыжык дачы ана театрга булахалары жүрүндү. Сака театрыгар кенсе көдүрөк Жеде. Же. Тун бәм жаммын хергебин үердәри көтүтәри саас келбитингән. Ите ме саас. Туяра сулускун де, а? Эй, ханта хулус булып бит, нады хулус булып. Ота хебле сулуспун же маннык катакканан бар бытын же, а? Ханта сулус булып. Та сулус та булым әбидде. Кие олар бидде хулус болар булды. Хата Онны. А, э, ме курутун буду сыжая, сырды сулус куду хыжая хыджин. Хата ген. Жакачык чакчы бу кихини күллерер үердеден олу сүрдә гархан кайыска. Жа онон көр күлү мастары жа болаган кихи эйин көрөн үерер онтон бу кичик сааскы күнгө кихи үерен күлөн үерен маронотон этилерин күрдүк бүгүн көр күлүү күнө жаба хаба күнгө. Самый мен жабелатин да ба. О, мен де чайга аллахым өлтөпүн. Булар хаты бебин де бижебелилери. Он олак сатабак. Самый абаһы көрө жебен тугуй. Отон өкүйүнү ынырктаахы маннык куһаҕан балыгынньаҕа дуу туохха дуу куттааһыҥҥа киллерер мин дьээбин олохо билээбэппин. Те мээни кыра тугар эни миэлыһы баа дьээбилэтиннэр. Кере, жебелери кыратык, көрөчүлери. О, дьэ туох дьэн дьээбилиэхэ хөй бүгүн киһи хатан дьээбилээбэт. Киһи иди дьээбилээбэт, киси би дьээбилээбэт. Сассын хата мен кэнсиэрбин баран кырарын дьээбэ хаава оннук табыс толор. Хасын коллегаларың дияққа болады. Табарыстарың, доғыттарың көр күлі масыдыр еме бар кытталла. Ха, хасы мин туахы бэбим жабе хаба дем бөлөктөкпүн. Э, дие. Аха, уонна бэди бэтиэхэ көр күлү бөлөтүн мен өмөр билектөктөр. Ону кытары ырыхыттадаакпын. Эдер оҕолор. Аха, бааны трапылмап, диэнер мэхэп, диимэлиэбедеп, уонна болжума. Тере, эм биһиэхэ бу аан бастыкы жыт буолагын. Дие. Оны болла бу биһиги Саха национальный көрдөрөр хитнер компанияттан наһаа чөй бэлэхтээхпит. Өйдүү саны сылдьаргар сааскы бастыгы ылааҥы күнүнэн диэн бу наһаа чүгэ я люблю НВК диэҥин үчүбэдик этерэһэ. Ой, я люблю НВК кыдьыктаҕан. НВК наһаа билбине. Уонна тыскын таһынна хаманы бэти чэйдээх буоту. Ой, жаха кыдьыкта. Сааскыны бэлэх биэрэбит. Ой, ой, ой. Ситиһиилэри баҕарабыт, тиэх өрүү кэлэн ыалдьытта, дьон сэргэни үөрдэ туруонна. Мактал болду. Мактал болду нэһиэхэ бэйэҕэ тиэх хата. Мин НВК-ны наһаа таптыыбын. Окка, огдаачыга истиң агарда сарсыңы күнгә ситиһиилэри баҕарабыт. Дьэ наһаа сүрэй болар. Маннык күлэн үөрэн биэриэх буолла. Потом гыннау тай буолаачы. Сегодня у нас невероятно волшебная атмосфера. Хочется петь, плясать, веселиться. Паша, а ты когда-нибудь увлекался пением частушек? Это было в далекие-далекие молодые годы. Если я начну конкретно их сейчас исполнять, я Ну, думаю, попробуй, ничем хорошим не попробуй. закончится. Но есть одна, которая подходит прямо вот под сегодняшний день. Я, правда, не частушка-певец, как правильно назвать. Это не тебе ценить, Ну, мне и что ж. телезрителям. Попробуем. Смех и шутки целый день, 1 апреля. Шутят все, кому не лень. Общее веселье. И в конце... Ну, ты молодец, но я думаю, что у бабушек из ансамбля русской песни «Сердолик» частушки все-таки получше получаются. Я даже не буду претендовать на их лавры и предлагаю сейчас посмотреть на это замечательное исполнение, тем более, что частушки они приготовили специально для наших телезрителей. Смотрим. Мы сегодня на чеку никому не верим, потому что за окном 1 апреля. Пришел шутник апрель, будь сегодня осторожен, ведь прикол вполне возможен. Розыгрышей не боюсь, а на шутки улыбнусь. Весной сын ВК Саха, поздравляем вас, Саха. Не моргай глазами, ведь канал наш с вами. Включай его скорее, чтоб приз взять скорее. Телезрителям сюрприз, канал делал суперприз. Успевайте подключаться и везде не выключаться. Сени мои, сени, сени новые мои, сени новые, кленовые, решетчатые, как и мне вам по сенечкам не хаживать, друга милого за рученьку не важивать. Уходила молода за новые ворота, выпускала сокола из правого рукава, на полете соколику наказывала, ты лети, лети, соколик, высоко и далеко, высоко и далеко, на родимую сторону, на родимую сторону, герой батюшка живет, он родины серьезными, не милостивой, не пускает молодого, поздно вечером одну. Я не слушала отца, потешала молодца, я зато его потешу, что один сын у отца. Я один сын у отца, уродился молодца. Зовут Ванюшкою, пивоварушкою. Как здорово спорим, Паша, ты так не умеешь. Ну, Наверное. я спорить даже не стану, но тем не менее спасибо младшей группе фольклорного ансамбля «Лошкарей Малиновка» за замечательное исполнение. Да, замечательные детки, огромное вам спасибо. Ну а прямо сейчас мы хотим пригласить в нашу студию главного редактора журнала «Журфикс» Яну Угарову. Яна, здравствуйте! Как ваше весеннее настроение? Кто-нибудь уже успел вас разыграть? Вот эти шутки сегодня про с утра? белую спину, например, Да, были. да, да. Привет. Ну, из того, что мне сегодня отправили на WhatsApp, мне больше всего понравилась Айталина Адамова. Вас вывели из группы. Вот это было, конечно, очень прикольно. Ну, вы Да. пришли сегодня не просто так. Да, вы сегодня у нас являетесь таким детским экспертом. Дело в том, что за пару недель до вот этого события, до этого эфира, мы запустили в сети Инстаграм фотоконкурс «Милашки». Люди фотографировали животных, придумывали. Спонсором этого конкурса выступил И спонсор, наш журнал. Да. спонсором Поэтому выступал мы журнал передаем бразды правления вам, объявляйте победителя этого фотоконкурса. Ну, я так немножко скажу, да, что я по своей природе очень люблю животных. Вот, и очень хорошо отношусь к детям. И победителем этого конкурса, как я знаю, пришло очень много работ. Вот, там порядка 200 или больше. Победила Маленькая девочка, которая отправила фотографии с котиком. Она называется «Как мы похожи». Девочку зовут Лена Байер, ну, судя по Инстаграму. Название аккаунта. по всей видимости. Здорово, мы поздравляем Лену Байер. Кстати, сейчас прямо мы видим эту фотографию на экранах телевизора. Действительно, очень замечательная фотография. А какой подарок получает Лена? Ну, вообще говорят, что новое – это хорошо забытое старое, и во времена моего детства был очень моден полироид. Ну, такой фотоаппарат, который выдает... Сразу мгновенные фотографии. Да, мгновенные фотографии. Вот. И мне сказали, что сейчас среди детей очень популярна вот такая вот, такой фотоаппарат, который тоже выдает мгновенные фотографии. И вот Здорово. эта девочка Отличный Леночка, подарок. у которой такой замечательный котик, она получит такой фотоаппарат. Лену мы поздравляем, а у нас сейчас же, у нас же есть, кроме этого приза, этого Да, подарка у еще нас, поощрительный, у нас да? есть три поощрительных приза. Я хочу об этом сказать. Вот сейчас я попробую вспомнить, потому что в Инстаграме, как известно, пишется транслитерация очень часто и трудно запомнить. Три замечательных фотографии. Я думаю, нам сейчас их тоже покажут, если есть И возможность. подарки уже вручает НВК «Саха». Подарки Поощрительные вручит призы. НВК «Саха». Это будет замечательная памятная кружка и ручка. Мгм. И надо озвучить. Надо озвучить. Я буду пытаться вспоминать. Я вспомню, Да. я смогу. Значит, что у нас там было? Кристина Захарова. Мгм. Или Надёс. Надёс Захарова, вспомнил, первый. Еще там на Поощрительный приз. М что-то было. Манюня. Манюня JKT. Ага. И вот самое сложное, вспомнить еще одного. Давай, попробуем вместе. Нет. Вы нас извините, мы не вспомним. К сожалению, большому, Но на я сайте приношу извинения, забыл. На сайте обязательно это имя будет опубликовано. Да, и победители получат свои поощрительные призы обязательно. Дорогая От Яна, нашей огромное телекомпании. спасибо вам за участие в нашем проекте, за замечательные подарки победителю этого конкурса. У нас есть Да, вы пришли в не с свою пустыми очередь- руками и уйдете у не с нас, в свою пустыми. очередь, Вот тоже свой для подарок вас. есть для Очень вас. приятно. Тоже. Я хочу сказать, что смотрите НВК «Саха» и читайте журнал «Журфикс». Это для вас. Спасибо. Дорогие друзья, ну а мы продолжаем встречать весну. Какая же ассоциация возникает для Паша с этим словом «весна»? Весна. Ну, судя по тому, что у нас происходит в студии на заднем плане, я так понимаю, весна все-таки и у всех она больше всего ассоциируется, конечно, с любовью. Мгм. Ну, давайте узнаем, что думает по поводу любови, да, Любви. любви младшее поколение. Что такое любовь? Ответ на этот вопрос много веков ищут философы и поэты, математики и физики. Разобраться в дорожках и тропинках самого главного чувства стремятся и школьники. Любовь – это самое прекрасное чувство, которое может испытать человек. Ведь именно любовь дает силы, чтобы жить дальше. Любовь – это чувство. Как мне рассказывали, что это самое прекрасное и самое жестокое чувство. Я понимаю любовь как любовь к жизни, наслаждаться каждой мелочью, дождю, закату, ночным разговорам, теплым вечерам. Любовь – это самоотверженное желание кому-либо дарить свое тепло. Я думаю, что любовь заложена в каждом человеке с самого его рождения, передается от матери к младенцу. Любовь – это сокровенное чувство, которое присуще каждому человеку. Это некое стремление, которое заставляет быть рядом с близким тебе человеком. Она позволяет немного по-другому взглянуть на мир и научиться им наслаждаться. Любовь для меня – это прежде всего взаимные чувства. Это умение принимать человека такой, какой он есть, и не пытаться его изменить. Это умение понимать и проявлять заботу к человеку. Она такая разная, любовь, и, безусловно, счастлив всякий, испытывающий это волшебное чувство. Мусустар ыйга опсанын туох тиллere бите. Иереме жени терьер, көмүс нәке уяны лохтур, таптал таңарта орту дойдуга түһәрбү. Айыгыт хотун жактар сеп. Ол эм бу кемге ке хайда харе керега тардыхар, онна таптыан, таптатыан багара кемежен аттылар бит. Хеп, оны бола мин ятыхмын барабын бияхады биллер биттире аяк менде студия бытыгар сүрөктөрүн колбообут эдер ыл келихте. Таптал диэн табан баран талагын. Онтон Саанын да курдук же. Я саанын да курдук аха. Онтон жакырачааннар бу таптал туунан туох санаалаахтары. Көрүөҕүн. Таптал ден төрөптүлергер таптал. Таптал ден кылы игин таптыгын, айылханы игин таптыгын. харыстыыгын, кыыллары игин харыстыыгын. Все время иккиэн сылдьаҕын кафеҕа. Таптал дьинчим мааман таптыыгын, эбээҕин, эһээҕин, паапаҕын, дойдугун, сиргин. Маамаҕын сыллыыгын, таптыыгын. Таптал диэн ыла ыраас майгылаах маамалар таптаһаллар, паапалар. Механаабар таптал диэн ийэҕэ таптал, дойдуга дойдуга таптал, айылҕаҕа таптал, самый главный таптал икки киһи таптаһара диэн. Уай, биэхэн хаачыга жыттар келилер. Дьэ күнү доҕоттор, бүгүҥҥү күммүт саамай дьоллоох дьоно, дьоллоох дьоно. Ытыстыһа дьэ. Иэлээх аҕат курдук көрүстүбүтчэ. Эҕэрдэ буолуохтун, наһаа үчүгэй. Бүгүн ыал буолбуккутунан. Ытыстыһа эдэр ыалга Ульяна Ван Симоновтарга. Молодецтар, эҕэрдэ аккуунда. Саветрга талита туһунка. Альберт, сибэккибит. Сибэкки, арба. Барбыт суохпут. Өссө бирде эҕэрдэлиибит. Уонна мин наһаа ыйытыахпын баҕарабын. Бүгүн муус устар күнэ. Манна тутан кэбиһиэххэ, муус устар күнэ көр күлүү күнэ. Эһиги бу оонньоон ыл булаатту кыдьыкты ыл булаатту. Сүрдээн тириһэ да. Үгүс элбэх киһинне диэн ыйытар. Оннотон кыдьык даҕаны бу муус устар басыы күнүгэр, көр күлүү күнүгэр онно биһиги ыал буоллубут. Оннотон биһи булан тоҕо ыал буоллубут диэн биллэн турар буллаҕына биһиги бу күн годовщина буолар. Бүгүн билсиппит ровно 2 сыла. Ити хас саастаах харбылааны оҥорбуккунуй? Эһиил баччаҕа оонноот, онтон эһиилгигэ бес хосток квартира ылаҕыт, онтон ханнара көһөн бараҕыт. Талап бу күн өйдөөн Барты кэлгин муссуса басы күнүгэр. Хатара киһи таҕайбат күнүгэр мен билсибиэбит. Онон кыдьак бу көр күлүгүнэ эһиги же кэргэҥҥэ Бу сута басы күнүгэр Уляны сыва э свидание руппар итэҕэйбэтэҕэ диэ. Туох Уля туох диэбиккини маны тутара. Ол күн барта шутка курдук буолла дии. Ол иһин свидание Туох сита ой ой ванс ванс питер. Ой наха печаль диэтин да. Итэҕэйбэтэҕим мамыстан. Антон уже иккистээн питер даҕайбит. Ванс бэйэҥ даҕаны үрдээх интэриэһинэй күнү булан свидание көрбүкүнэн да. Сэ бу сибэкки дьөрбөтүн бүгүҥҥү күҥҥэ үөрдэн көтөн туран бүгүҥҥү дьоро киһэбит саамай дьоллоох дьонугар тапталгытын олоххун холбообут кэрэ күҥҥүтүн сэтигил Уля Ванс эһигитин Ибоновтар диэн саҥа дьиэ кэргэн буолбуккутун эҕэрдэлээн туран саха көрдөрөр иһитиннэрэр хампаанньаттан бу курдук дьэ сибэкки дьөрбөтүн бэлэх туттарабыт. Истиҥ эҕэрдэ, мантан киэһэ үөрүүнү-көтүүнү дьолуһоргунар баҕарабар! Альберт Бихолох маары ийэлээх аҕаларын курдук көссөн барааны биле ЗАГС үлэһиттэрин курдук болду. Хаддар анны курдук же. Киһи наһаа үөрэр, наһаа долгуйар бу бүгүҥҥү күҥҥэ. Дьэ онтон аан маҥнай, аан маҥнай Ван, уланы хайдах билсибиккини, хайа түгэҥҥэ? Аманны түргэнник те. Аманны булагана Татьяна Николаевна Чаранская тэрийэр Стан звездой диэн проекта. Ол проекка булагана биһи тэҥҥин күлүк эппит. Отон тэҥҥи болуда мен үҥкүл кытта кэлбитим. Кини була эмиэ кытта кэлбитэ. Оны гынан бара атын атын парагын күлээбиппит. Мин үҥкүлү Көрө тахаракхан аннын гына Көрөн барам. Биле туох тиэхэ отон онно билсиппит проекка гынан параларбыт атын этилер гынан баран онтон ыла ыла билсен бу номно 2 жыл буола билсиппит. Бүгүн ыл болдубут. Дьон интириһирге хантан киннээхати, хантан хааннаахати билиһиннэриҥ эрэ. Мин бэйэм буллаҕына Амма улууһун Соморсун бөһүөлэгиттэн төрүттээхпин. Улэ буллаҕына Сунтаар улууһа, Дьаархан бөһүөлэгиттэн төрүттээх. Онон мантан киэһэ наһаа үчүгэй үөрэ-көтө Аммалар уонна Сунтаардар уонна бу Дьокуускайга баар аймахтар бу буолан уруу киэһэтин тэрийэммит бырааһынньыктаары сылдьабыт. Дьэ олус бэртээхэй икки дьонно эрэгитинэн биллэр Хахау синын улуустары уруулай махты болар өтөкеннән жара киһи болар. Онотон бүгүҥҥү күҥҥэ тон Ванс тамарыһым доҕорум атаһым болар. Дьоно бүгүҥҥү күҥҥэ кырды көр күлүү күнэ хепта. Онон кыракый маннык дьээбэлээх онньу курдук токуйдаатым сап. Андан. Түргэн матам онньу Дьэрэ онньуктар. Дэ хаһаайын тамада буоллаҕын диэн дьэрэ. Онно бу бүгүҥҥү күҥҥэ холобура Зверопой диэн мультик көрбүккүт? Көрөн. Ол мультикка боллаҕан, ол мультик курдук биһиги бука бар ара эмискэ баай кыыллар буолан хаалбыппыт. Олорон кыыллар эмиэ бэйэлэрэ тапталлаахтар. Сеп, онон кыыл хаҥатынан да хайдах тапталга билинэр эбиппитий диэммин биһи холобура сүрдээн тэриргибин. Холобура? Холобура маннык буолар. Биир кумаҕын тардан ылабын, миэхэ ой, ыт диэн түбэспит. Арай мин ыт эбитим буолар таптыыр кыыс барала маннык билинэн. Гав, гав, гав. Гав, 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 гав. Эр кии болар быдан баас жамантан бири талан уланна бир кыл таланган жа онтон түргөн махтык жа хайдах. Арай эн бу кыла битин малар хайдах тапталга билинен эте. Жон мудун бачы жора күнгө кыл оңором истебитти тугай. Этебин да. Бакар күлү күн али. Этебин дөбөтө тайыгытту. Ото Каны уле кылы тайды. тай тайын ди. Мет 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 мет. А? Аны кой. Өссү дия. Кус ди. А, көгөн жети бесте. Оны хайда Бутчу болда булар. Улега берет. Кадар мощно май көгөн өлтү. Улега Сен берет. уле жамантан бири таланы. Көрөмө, көрөмө вас, көрөмө. Ha. Тохта уле микрофон менен яха тутуп. Жары билин тайык бут. Мяу. Мен эйин таптыбын. Ай, кысындак сен. Мяу деді коска олар. Коска олар. Ол ата уле банны кына көрүөн. Мяу, сылайды. Деген. Ван соян турама ис суяр таган суяр барды суян кел. Мет мет. А, мет мет тема шу. Барты комия баран. Мяу, деп сытынан кебеген болда. Өйдөн кебеген. Муз устар баста күнүгер, наха чуе бияхаты образтары олоққут тухара арылды сырттында. Сәп жанан бу бүгүнкү хүнгүдер өсө түгүл. Самай долгу тулак хүнгүдер хеха үйрүнү көтүнүрө багара отоннотон суурдөрү сырды мисиле жиң бүгүнкү хүнгө эйтин олоккотун колбоо тапталгыт бәгат сыласыгыт юхас тухары көжүе күйүрер туруктун ден бәйт багасына абынын тердебит. Барбыт суқпыт горько! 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 Шагырдары кисолады. Чере, өчүтү барды бу. Барды, давай, багаланна да барысты. Кисола. Ой, хайыргы деп олар. Кайдаликтер пока. Эхе жолу соргуну багарабыт. Бири бес гынын бихени бихи бихин гынын оғолунун уруланын онна кааныбы биз студия битигер элбах болон келер. Наач. Барга макта болуптун. Нахачы. Эсе дегел этистия уле Ванс Ивановтарга. Да, действительно, весна – это свадебная пора. Да, И но мы к этой теме еще вернемся. А сейчас я хочу обрадовать тебя. Меня. Я, да, я вспомнил. Дорогие друзья, Что ты интрига вспомнил? сейчас развершится. Обладателей поощрительных призов конкурса «Милашки» я озадачился, даже распечатал их, чтобы... Побежал, да, во время Побежал, этого перерыва. успел. Итак, поощрительные призы за конкурс «Милашки» достаются, как мы уже говорили, Манюня JKT аккаунт, аккаунт Надиос Захарова и тот, к сожалению, забытый, но вспомненный вовремя Серенке. Ага, все эти трое обладателя, то есть победителя конкурса «Милашки» получают от НВК «Саха» поощрительные подарки. Но мы продолжаем встречать весну. Да, и мы Говорили. продолжаем говорить, вернемся к свадьбе теме. В детстве меня часто родители водили на такие мероприятия, бывало. И всегда там, в принципе, было весело. И, знаешь, фокусы периодически там показывали. Да? Да, да, ты да. что? Какие фокусы? Можешь ли ты мне что-то показать? Ты что хочешь, чтобы я показал фокус? Да, да. Слушай, держи. Давай. Я смогу. Я сейчас вот, без сомнения, переплюну самого Алексея Гольдерова, который был в самом начале всего нашего Ты уверен? марафона. Я, да, я вот Ты уверен? в руках ничего нету. Рука, видишь? Ага. Вот ты думаешь, он здесь? Куда он делся? Руки нету. Ну, точнее, пальца нету. А теперь, а теперь, а теперь... Ой, это же волшебство! Это действительно очень ловко. Да, ну не, ну на самом деле я лукавил, что переплюну Гольдерова. Я не такой мастер. Ну, я думаю, что следующая наша гостья практически является специалистом в этой области, но не потому, что она фокусник, а потому что там, где она работает, действительно происходят чудеса. Да, какие именно, узнаем прямо сейчас у Айталыны Петровны Местниковой, заместителя директора Академии будущего «Юнион». Айталына Петровна, добрый день. Здравствуйте. Мы поздравляем вас с 1 апреля. Как ваше Спасибо. весеннее настроение? Кто-нибудь, Отлично. Кто-нибудь уже успел над вами подшутить сегодня? Пока еще нет, но я в ожидании. Еще не вечер, как говорится. До 12:00 расслабляться нельзя. Да, какие же чудесные услуги предоставляет ваш замечательный центр, а точнее целая академия. Наш центр работает как центр дополнительного образования. Мы предоставляем детям такие услуги, как изучение иностранных языков, читая с пеленок. Наши дети обучаются с 2 лет читать, писать и считать. А также у нас есть подготовка к школе, и также у нас обучаются родители наших детей. Как интересно. А по какой методике работает ваш центр? Мы работаем по методике раннего развития для детей от 1 до 4 лет. Это карточки Домана. Наверное, все уже уже знают, что дети до 3 лет, у них очень сильно развитая зрительная память, мы их активизируем. А для детей постарше, от 5 до 7 лет, мы работаем по методике Ломоносовской школы. А взрослые чему могут научиться у вас? Взрослые у нас обучаются иностранным языкам, таким как китайский, корейский и английский языки. О, действительно очень А сколько всего отделений в вашем центре? У нас всего четыре отделения. Дошкольное отделение, где расположен у нас детский садик от 2 до 7 лет, школьное отделение для детей до 17 лет, а также центр по уходу и присмотру за детьми, где у нас оставляют родители детей, мы обучаем их по нашей программе и делаем им интересный досуг. А также в этом году. Кстати, этот центр мы открыли в этом году. А также у нас есть центр по изучению иностранных языков. Всего четыре отделения. Чем могут заняться ребята в летнее время? Скоро каникулы? В летнее время мы предоставим детям очень интересную программу, где будут тема посвящена хип-хопу, а также брейк-данс, граффити дети будут обучаться и, конечно же, иностранные языки. Очень актуально для подростков и для детей, Да. да? Где вы находитесь? Где вы Мы смотрите? находимся по адресу Кирова 19 дробь 4. Приходите. Мы расположены на втором этаже. На третьем этаже у нас детский сад, на четвертом школьное отделение и иностранные языки. Ну, я думаю, собственно, про концерт мы помним до сих пор, он уже закончился давно. Я думаю, люди уже добрались До дома, устроились на включили телевизоры. диванах, да, ждут не дождутся, когда же начнется розыгрыш. Я думаю, что Айталина Петровна Вы нам в этом начнет. поможете. Да, начнет. Давайте Вы будете начнем. первой дебютанткой. Да, Вытягивайте шары. Пройдемте к Пойдемте. нашему столу Да, пройдете к замечательному. нашему столу. Ваша задача сейчас вытянуть по очереди наши цветные шарики. Вначале вы вытягиваете красный шарик, затем желтый, зеленый и синий. Как По вы- одному шарику. Да, по одному шарику. Каждый шарик вы вручаете нам, ведущим, и мы Я раскладываем. встану, наверное, где-нибудь здесь. Так. Давайте начнем. Начнем, да. Ахалай махалай. Покажите, пожалуйста. Так, показывайте. Цифра 2. Цифра Номер, два. номер, номер 2. Ага, дорогие телезрители, как вы помните, что первые две цифры это два нуля. Поэтому первые две цифры это два нуля, затем двоечка. Так, далее Айталина Петровна желтый шарик. Мгм. Так, Цифра цифра, у нас пять. 5. Следующая цифра у нас 5. Цифра 6. 6. 9, 9, простите, 9. Точка внизу. Точку не девять. увидел. Да. И последний шарик. Последний шарик у нас под номером 7. Цифра 7. Итак, Номер дорогие семь. друзья, И озвучивай получается, номер. победителем и обладателем мы разыгрывали сейчас сертификат от вашей академии, Академии будущего Юнион. Победил номер 2597. Но вспоминаем про 2 нуля в начале. 002597. Ага. Что ж, мы поздравляем победителя, нашего первого победителя розыгрыша проекта «Весна» на НВК. Огромное спасибо. Да, сертификат. Сертификат на сумму 30 тысяч. Он действует на все наши услуги. Подходите, узнавайте. Мы находимся по адресу Кирова, 19, дробь 4. Ждем вас. Огромное спасибо, но мы продолжаем. Муус устар ый уопсайынан тот салгыннаах сиилэр тойдахха ынах сүөһү төрөөн үрүҥ илгэ дэлэйэр. Уонна уопсайынан маннык саныыр буоллахха туох эбитэ. Хайа баҕарар ас. Үчүгэй иһиккэ өссө минньийэр Альберт ытылыйан бүтэ иликтэр. Күндү көрөөччүлэрбит биһиги студиябытыгар Көмүлүөк саха иһитин оҥорор компания дириэктэрэ Ольга Григорьева кэлэн манна иһитин хомуһун бу тэниччи туруоран кэбистэ, тардан кэбистэ. Альберт, күн тиэр бөҕө буоллаҕын дии. Би Ольганын иһиппитин кэпсэтиэххэ. Дьэ, гынан, эһиги ытыйыҥ, мин буоллаанатон күөччэх бу диэмэни мин ытыйа. Ольга, эн үлэлээбитин 12 сыл буолла дии. 12 сылбытын быйыл үлэлиибит. Икки сыллааҕыта биһиги юбилейбитин бэлиэтээбиппит, 10 сыллааҕы юбилейбитин. Оннуттан хайдах эрэ бэҕэһээ аһыллыбыт тэриллибит курдук хатанабы хайдах эрэ күн бэҕэһээ арыллан үлэлээн хаҕалаан эрэр этибит. Хас маҕаһыыннааххытый билигин да? Билигин куоракка бэһис маҕаһыыммыт Азия эргиэн киинигэр арыллыбыта. Өссө би. Аха, бэһис маҕаһыыммытын арыйбыппыт. Ол аата тугу туоһулууруй, ол аата дьоммут сэргэбит, норуоппут, хахалыы иһити сэргээн, ону атылаһыан баҕаран, биһитини нуччала тэхэ поддержкалаан өйөөн, баччааҥаллы 12 жыл бөһөлөлиир буоллахпыт. Оннотон сайда хатыыбыт, ону маны саҥаны киллэрэ хатыыбыт, араас-араас иһити эмиэ оҥорон көрө-көрөбүт эмиэ. Холобура бу сааскыга холобура тугунан саҥа иһитинэн үрдүк сөбүтэ? Бу турар бу саҥа иһиппит. Маныта маа ымсыырабын э. Аха, бу таас иһиттэн бу фарфор иһиттэн оҥорор эбит буоллахпытына билигин фарфор иһиккэ бырааһынньыкка, дьоро күннэргэ таас иһит олата хрусталь, ну хрусталь, конечно, буолбата, кынан баран фужер, стакан, суок кутарганан, морс кутарганан. Бу саҥа кэлбитэ. Бу күөх фиолетовай ньургуһуннарда. Бу күөх фиолетовай ньургуһуннар үөһээ бүлүү ньургуһуннара манныгы өҥнөөхтөрүн бэйэм үөһээ бүлүүттэн төрүттээх. Дьэтибиһиэнэ Дьэ үөһээ бүлүүгөттөн бу үөрү көтө барыһы буолбатта бу. Үөһээ бүлүүгэ мен маҕаһыннаахпыт кыракый. Бу наборунан барар дии. Бу буллаҕына араас иһикке барытыгар кухняҕа араас дьэрэкээн иһит баар буллаҕына хаһаайкаҕа туттарыгар үчүгэй буоллаҕа дии. Онон бу арыы кутар иһит. Икки араас арыыны манна кутуохха оливковое растительное масло хочешь маннык. Ны кутар бу Баҕардаххына маннык кутаҕын. Дьэ, мин ытыйан бүттүм, көрүҥ ара. Аммаҥнайгы дьэ аһаҕас эфиргэ ытыйым болар, сөп толук. Дьоһуннаах көччөх буолбат. Кадара оҕо аспаһаатым. Өссө билен таҥаһым сөйтө ол ыраас ытык халаан киирэн барахтаатым манна. Көмүлүөк кытыйаларыгар ытыйар өссө туох буолар? Минньиэр уонна бу кытыйалар биле именно көччөх ытыйарган аллаах тохтубаат улаханнык. Дириҥ кытыйалар эмиэ бааллар быһыыта. Аха, онон Ольга мен бу сүрдээх диэн интириэһиргиэн бу наһаа үчүгэй ураты баҕар уһуйдаахтар. Сеп тэһиги бу иһиттэргет көмөлөг иһиттэр. Бу мана туох уруһуйдуруйду, ким уруһуйдуруйду? Бу биһиэхэ художниктар үлэлииллэр була, художниктар уруһуйдууллар буоллаҕа художниктар, дизайнердар. Икки сыллааты биһиэхэ бу Андрей Зыков кэлэн бу холобура бу тутан турар иһиппитин отон, сугун, бу ньургуһун кэнники бу кинилэлэрин көрөбүт. Вот. Маамыта хараҕын халтарыйар олох бу туох үчүгэй наборун аҕалан турар. Аха, бу булаана сервис боларсы, олус үчүгэй коробкалаах, упаковкалаах, маннык упаковкалаах иһити хабайбаҕа, дьөрү киэһэҕэ, праздникка төрөөбүт күҥҥэ бэлэхтиргэ приятно диэн хаттаха халыыта тугуй долгуйаммын үөрүүлээх муччумса. Сөп. Аха, уонна булаана Наһаа үчүгэй дии. Аха. Бу маны манна Киһи иһиттээхпин диир иһиттэр олох. Просто. Ардахтаах тостуолу киэргэтэ. Аха. Кыһыл көмүс. Онон бу тугу биһиги бүгүн бэлэхтиибит. Э, бу ойнонор дии. Бу ойнонор. Көмөлөк. Күндү көрөөччүлэрбит көрүн кэбиһин бу бэртээхэй сервиһи бүгүн көмүлүк фирматтан ким ылар эбитий дьэрэ. Үөрдө көтүнэн туран Ольга. Баран дьэн доллоох нөмөрө таһаарыха хостуохха. Баран дьэ хайны аҕас турдун. Дьэ турдун. Дьэ Күндү көрөөччүлэрбит долгуйа күүтэбит. Билигин биһиэхэ көмүлүөк компаниятын наһаа сервис оонньонор. Ол курдук Ольга күн күн эргииринэн. Күн эргииринэн барар бүгүҥҥү күҥҥэ сырдык күҥҥэ үөрүүлээх күҥҥэ. Көрбөппүт. Үөһэ көрөбүт. Билирден буккуйдубут, кыһылтан ылабыт. Кыһылтан буккуйаҕын, уоннаттан миэхэ тиксэрэр, мин нүөмэрэ этэн бараммын дьэ бу манна лото курдук уран иһэбит. Буккуй, буккуй, буккуй. Хаҥас именно буккуй үөһэ көр, хантай. Ону мана эриэхэ өйдөөтүй диэхтэринэ. Хаһай? Дьэрэ. Ольга бэтеттен. Хаһай? Ноль. Ноль. Дьол курдук бүгүҥҥү күҥҥэ ньуолу протаҕыстан дьэрэ үчүгдүк браслеттаргытын нүөмэрдэргитин иһимитэн биэрэбит. Дьэрэ. Араҕас күннээххэ барабыт. Мантын. Үөһэ, үөһэ көр, үөһэ көр, үөһэ Олох көрүмэ. көр. Ну, сыппара буолла, дьэрэ билигин үс барда. Дьэрэ ноль үс буолла. Салгыы барабыт. От yoo, үөмэгэллибит уҥа илиилэргэ маны. Дьэрэ уҥа илиинэн хайдах тырдан таһаарар эбит. Иннин көрөбүт. Ай. Бес цифра. Бес буолла. Сервис хаһаайына чугаһаатар чугаһаан үс цифра бар буолла. 0 3 5 Биир цифра хаалла. Дьэрэ сүдүк Браслеттар быт эбит. Эбие 0 цифранан бүттүм. Нол! Ол курдук. Дьэ, Сардана, иһитиннэр эрэ, сүүлэх, кыайылаах ньүмэр. Нол, үс, биэс, нол. Хаһайын, маны бу нөмердээх киһи сервис хаһайынан буола көмөлөк фирматтан. Дьэ, ытыс тыаһа, онутун бу түгэннэн туһанан кыдьык биһиги бу Ольга, наһаа үчүгэй бириһи туруорбуккунан эһиэхэ биһиги махтанабыт оннуттан Баҕа кыайыылаах санааҕын сүүрбүт этэрэ киһиэхэ баҕа баҕаста. санааҕын тиэрдэргэ. Аха, бастатан туран, бу наһаа үчүгэй сааскы сааскы күнү манна студияҕа тэрийбиккитигэр, дьоҥҥутугар сэргэҕитигэр сааһы бэлэхтии дьаргытынан эһигитинэ эҕэрдэлиибин уонна миигин ыҥырбыккытыгар дириҥник махтанабын. Сервиһы сүүйбүт биһиги көрөөччүбүтүгэр бу сааскы күн курдук эн өрүү үөрэ-көтө мичилийэ сылдьаргар баҕарабын уонна главное доруобуйаны. Дьоллоох буоллуҥ, соргулаах буоллуҥ. Сеп, аны туран буоллаҕына, хайыылар дьэ холобура, ким эрэ ити кэм сыырыа, кэлиэн баҕарыа. Сеп, эсибит дыны чугаһыаххар эһэ. Она адрестарбыт и ханан баалары, үчө байтык хайыаххар. Хаста хаска дыллигите, ханан ханан Көмүлүөк кени саха дьоно эргете бука бары билэр. Ол эрэн дьэ бу бүгүҥҥү күҥҥэ интириэһиргээн дьэ хайа маҕаһыынтан чахчы тиийэн бу иһити атыылаһан ылыахха сөбүй диэн чыгыдьык адрестар истэбит. Биһи маҕаһыннарбыт Дьокуускай куорат килбэйэр киинигэр Ленин уулуссатын 36-тыгар урукку Том аптека диэнинэн билэллэр этэ биһи олохтоохторбут. Онно барбыт, проспект эргиэн киинигэр барбыт, Айсберг эргиэн киинигэр барбыт, Крестьянская рынокка барбыт уонна бу соторутааҕыта аһыллыбыт маҕаһыыҥҥа Азия атыы эргиэн киинигэр барыгытын ыҥырабын. Наһаа үчүгэй кинотеатр баар, биһиги буллаҕына иккис этээскэ уҥа өттүтүгэр арыллыбыппыт. Ону туран туох акциялар чэпчэтиилэр буолаллар доо диэн маннык туох кэлээччи, наарыйытыы кэлээччи. Да, биһиги буоллаҕына иһиппит өрүү миэстэбитигэр турбаппыт, сайда турабыт, сайда туруохпутун да баҕарабыт, онон араастаан саҥаны киллэрэргэ түргэн соҕустук айанныыр курдук биһиги араас скидкалары, акциялары оҥорооччубут. Ол курдук бырааһынньык аайы биһиэхэ, биһи атыылаһааччыларбыт бар билэллэр, хаһан биһиэхэ скидка буолуоҕун, онон куруук эрийэн, эрдэттэн ыйыталлар, уонна рекламабыт эмиэ үчүгэйдик үлэлиир. Оттон улуус олохтоохторугар хайдах чугаһатыахха сөбүй эһиттэргиттин? Куораккара бааргут туу, филиаллар эн баалар ду? Биһиэхэ оптовай клиеннарбыт элбэхтэр, оптовай клиеннарбытын киһи кытта биһиэхэ сүдүг үлэлиибит. Онон кинилэр нөҥүө эмиэ биһиги улуустарбытыгар тиэрдэбит. Бу Ньургуяна тутан турар. Сардана. Сардана. Ньургуяна эн балтым билэбин онон. Бу тугу яны маны муодарга турабын бу. Мыла биле тугун гена курдук да? Ванный набор. Ага. Мыло, жидкое мыло, щетка Ага, щетка мыло уурар, онно бу биһи новинка бу деме. Ванный набор. Ага. Бу саҥа кэллэ, мен аһа маннык подарочный упаковкалаах, онон дьоммут сэргэбит, ханна эрэ төрөөбүт күҥҥэ барааргыннахытына эбэтэр бэйэҕитигэр лааргыннахытына биһиэ көмүлүөккэ кэлиҥ. Уонна бу аал лук маспыт кэлэн турар. Бу Андрей Зыков эмиэ наһаа үчүгэйдик уустаан-ураннаан барыта хас биирдии оһуора харысхаллаах үүнүүнү-сайдыыны бэлиэтиир уонна анал анаммыт киһитин өрүү харыстыы, арчылыы, араҥаччылыы сылдьар аналлаах аал лук мас. Бу хас биирдии үнүгэһэ биһиги сайдыыны, үүнүүнү тахсыыны кэрэһэлиир оһуордарынан эмиэ манна көстөр. Онон үтүөнү баҕарар дьоҥҥутугар аал лук маһы өрүү бэлэхтиэххэ наадалаах. Оннуке. Саха хуурун сиэрэ туома бэйэтэ тугугар эмиэ философия буллаҕа дии. Андрей Зыковпут биһиэнэ кинигэлэри хаһан, библиотекаларга олорон, музейдарга сылдьан, ылла даҕаны уруһуйдаан кэбиспэт, кини хас биирдии ойуута барыта суолталаах, барыта ис санаалаах, онон былыр-былыргаттан биһиэхэ мандардаан аҕалбыт оһуордарбыт биһи иһиппитигэр бааллар. Уонна кинилэр өрүү харыстыар аҥаччылыы сылдьаллар бэйэлэрин хаһаайыттарын. Ольга биһиги ыалдьыттаабыккар махтал күндү доҕоттор биһиги эфирбит салҕанан барар. Өссө даҕаны эһигини бэртээхэ диэн бириистэр күтэллэр туран барыман олбоххутугар олорун уонна браслеткытын аалын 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 байанай миэхэ тигистиҥ диэн сөп. Онтон билигин чэпчэкитик үөрэ-көтө мичилиэ дыгыйа салгы айаннаан иһэбит мотоко уонна айял. Дьэрэ, көрүөхүҥ. Сүрдээхтэр дии. Туалетты бардым. Тоқтар. Тугуй. Ал телефону. Тоҕо да? Кириҥэ эмит чааһы телефоннаһарын аҕанда. Шич. Дьаабы дьахтар. Туох хара накааһыгар. Апа. Сымыта буоллаҕым дьэ, акаары дьахтар. Ну что ж, на очереди розыгрыш третьего приза. Да, судьба его в руках счастливчика, нашего очередного гостя. Встречайте Мамедова Алиш Забитаглы, руководитель компании «Якутцемент». Здравствуйте. Здравствуйте. С праздником. Чувствуете ответственность? Вообще, как ваше настроение? Кто-нибудь уже успел над вами сегодня с утра подшутить? Классное настроение. Я в детстве так позволял себе, сейчас уже нет. Я заранее знаю, что могут разыгрывать разными вопросами. Но, тем не менее, у вас в коллективе всегда веселое настроение. Вот здесь я предлагаю немного задержаться. Чуть позже мы поговорим на тему активной работы самого Якутцемента и разыграем приз. А пока посмотрим сюжет о том, как ваша компания провожала зиму, встречала весну, да и просто веселилась. Всем весенний привет с матушки реки Лена, где встречает весну большая дружная семья Якутцемента. Конечно, весну можно встречать по-разному, но у Якутцемента своя традиция. Каждый год, вот уже много лет, заниматься вот этим вот колдовством. Ловись, рыбка большая и маленькая, ловись, рыбка большая и маленькая. Эти слова, как заклинание, звучат с уст каждого участника сегодняшнего рыбного марафона. А их сегодня много, 12 команд. Пол не имеет значения. К этому лову все участники готовятся загодя. Люблю рыбалку, не отвадишь даже палкой. Сейчас щуку поймаем. А как ваш муж относится к тому, что вы рыбачка Соня? Замечательно, мы всегда с семьей ездим, и с детьми, и со всеми. Ну, вы больше мужа иногда вылавливаете рыбок? Конечно. А он не завидует? Всегда. Всегда. Ничто не может помешать рыбалке. Рыбалка продлевает жизнь. На лед вышли и старый млад. Рыбалка здесь в почете с малого возраста. Ты сегодня хочешь стать чемпионом? Да, я хочу очень поймать большую рыбку. Да. Клюет же, клюет. Это первая рыбка? Первая рыбка сегодня я поймал. Вот она есть, контакт. Ребята, зовут управление. Ура! Александра. 10 часов. Финиш. Внимание участников соревнований! Соревнованиям стоп! Сейчас мы узнаем имена победителей рыбки большой и рыбки маленькой. Представители подходят и сдают рыбку. Больше всех! Кило 200. Праздник в полном разгаре. Начались конкурсы, песни и пляски. Ну а мы вместе с весной торопимся в Верхних Бестях, чтобы не пропустить праздник Ямщицкие забавы «Играй, гармонь». Здравствуй, честной народ! Весна пришла весне дорогу! Долго ждали, дождались! Наконец пришла весна! А в подарок ямщицкая песня! Встречайте, хлопцы, кони, наливайте мальчикам, а я выйду сам, фестивале мы принимаем участие второй год уже. В этом году 17-й республиканский фестиваль «Играй, гармонь, живи, частушка», который проходит ежегодно на Хангаласском земле. И сегодня в селе Верхний Бестяк. Раз, два, три, поехали! Хай, хай, хай! Несется песня над матушкой Леной, играет гармонь под весеннюю капель, красавица весне! Ваку, ваку, кузницы, ваку, ваку, кузницы, во кузнице молодые кузнецы, вот кузнецы, молодые кузнецы. Да, умеете вы веселиться, аж дух захватило, Да, молодцы, здорово. действительно. Но получается, что вы первый, да, поймали рыбку-то? Ну, это на самом деле случайно, но я всегда уже, наверное, 307 лет участвую в этих соревнованиях. У нас это коллективы традиция. Но сегодня первая рыба мне попалась. Водолаза там под водой не было. Ну, я сам говорю, нет, и все не верили. Мы знаем, что вы известный в республике промышленник, но в то же время вы славитесь как отменный рассказчик. За то короткое время, которое сейчас у нас есть, сможете ли вы объединить и то, и другое, и рассказать об успехах вашего предприятия? Сегодня вообще уникальный день для Якутцемента, но я говорил, что сегодня, наверное, в цифрах ничего говорить нельзя, но есть один факт, что сегодня у нас на заводе 1 апреля 12 часов дня смонтирована мельница, которую будет пускать в час 100 тонн цемента, а его самого вес 78 тонн. Сегодня без крана наши люди смели, умели его поставить на проектный фундамент. У нас вообще исторический момент. Это давно наша мечта. У нас мельницы, которые 45 лет делают цемент, они все 22 тонн мощности, а это 100 тонн один. Ну, И это будет действительно только очень цемент. У нас сегодня хорошая успех, новость, пойдем да. настроение бодрое. Ага. Но я думаю, стоит, собственно, перейти к тому, зачем мы собрались за этим столом. Я попрошу вас достать 4 замечательные цифры и, И уже сегодня определить. мы разыгрываем, да, вначале мы объявим, что мы разыгрываем. Это сертификат на сумму 5000 рублей для сопровождения купли-продажи недвижимости в городе Якутске. И определять счастливчика сейчас будет наш почетный гость. Так, начнем. Я не глядя? Да, не глядя, не глядя. Цифра 3. 3. Три. Давайте мы поставим, я еще раз покажу, что это цифра 3. Ага, далее. Так, очередной уже Желтый шарик? из желтой, из желтого бокала. 9. 9. Точка внизу. Показываем на камеру. Это 9. И мы выставляем 3, 9. Дальше. 4. 4. Цифра 4. И последняя цифра. Моя любимая цифра 7. Семерки нет еще. Ну-ка, давайте поколдуем. Поколдуем. 5. Цифра 5. А стало быть, победителем, третьим счастливчиком сегодняшнего дня становится обладатель билета 00 3 3, 9, 4, 5. И мы поздравляем обладателя этого купона браслета. Напоминаем цифры 2 нуля первые, да? Затем 3, 9, 4, 5. И обладатель этого купона получает сегодня вот такой вот замечательный приз. Сертификат на сумму 5000 рублей от агентства недвижимости «Моя недвижимость». Мы благодарим вас, что помогли Очень нам приятно. в этом. Желаю всем удачи. Хорошего дня нашей республике. С Вперед! праздником вас! Ну а мы продолжаем наш эфир. Да, и не забываем, что настроение у нас, в принципе, приподнятое уже. Весеннее, позитивное, отличное. И я думаю, сейчас нам немного его Поднимет приподнимут. что? Кто? Ансамбль «Талисман» с песней «Гуляй, Россия». Понад речкой, понад полем ветер молодой Поклонился хлебом, солью, праздник удалой. Как венок простых ромашек песня хороша. И гуляет нараспашку русская душа. Гуляй, Россия, гуляй красиво, а мне по сердцу характер твой. Кому-то завидно, гуляй, Россия, гуляй и бой. Кому на зависть, кому на диво, гуляй, повторить, кто же стал обладателем подарков, да? Подарков сегодняшнего розыгрыша. Три подарка мы уже разыграли. Итак, на экранах телевизоров вы видите этих трех счастливчиков. Мы повторим их номера. Первых трех, скажем Первых так. трех, Потому что правильно, да. впереди еще больше. Их много, да, действительно много, потому что в течение всей подготовки к сегодняшнему эфиру было роздано 5000 Да, немалое купонов количество браслетов. То есть браслетов. достаточно много. Итак, экран телевизора нам показывает, да? Вероятно, да? Да. Ну а мы Но продолжаем. Мы продолжаем и- встречать весну и с удовольствием хотим пригласить в нашу студию, на наш проспект Весна, нашего почетного гостя Армена Казаряна, мистер Юрфак. Здравствуйте, здравствуйте. С праздником вас. Сразу вопрос, который мы, наверное, всем сегодня задаем. Подшутили ли сегодня над вами? Да, успели уже. Что Заместитель декана позвал на собрание с деканом. Мы уже собрались, оделись при галстучке. Выходим из дома, и он пишет, а это была шутка. Нет никакого собрания в субботу. А Последовала ли ответная реакция? Ну нет пока. Пока Но что-то ожидается. Что-то да. ожидается. Армен, нам сказали, что вы прекрасно декламируете стихи, причем сразу на трех языках. Да. Это правда, да? Ну, я как человек, живущий в республике Саха-Якутия, считаю своим долгом знать якутский язык. Ну, уже с начальных классов я изучал, и вот совсем недавно у меня получилось прочитать, конечно, небольшие стихотворения, но и на русском читаю, и на якутском, ну и на своем родном армянском языке. Можно ли нам? Продемонстрировать. Да. Все мои стихи касаются именно родных языков, и поэтому с большой радостью. Щедрое народное наследство. Я люблю красивый наш язык. На якутском говорю я с детства, словно к матери к нему привык. Но порой, друзья мои, бывает, в час, когда сижу с пером в руке, новых слов для песни не хватает мне в моем небедном языке. Жизнь идет, словарь опережая, сколько новых дел, событий, чувств. Мысль свою на русском выражая, я у русских многому учусь. Навсегда вошли без перевода русские советские слова в речи душу каждого народа на правах духовного родства. Я ко всем наукам ключ имею, я со всей вселенною знаком. Это потому, что я владею русским всеохватным языком. Туругура тупсатур, тирихиречнитур, Тогойдору тораны саргастары аганыс, Саргыджаян сахам тыла, сареал сана сахам тыла. Ну и на родном языке, тоже про армянский язык. Մորից ծնված հայի կաթով սնված հայ ես։ Հայերեն ինչու չես խոսում, էլ ինչով ես հայով դու անիծված, որ թաղում ես քո հայոց մայր լեզուն, որ դու ուրիշի հունով ես հոսում, որ դու Մասիսիս վիշտը չես կիսում։ Ես ազգիս ծագումով ազգիս պիտի բարձրանամ Մասիս սարի գագաթին եւ թքեմ քեզ նման հայի ճակատին։ Ну, Спасибо. Огромное Аплодисменты спасибо. наши. Действительно потрясающе. Вы Уж очень- три языка, три. Три. Я один еле-еле Ну, знаю. если вы так прекрасно декламируете стихи, мы хотим над Небольшой вами... челлендж у нас Да, есть челлендж, для вас. действительно. Мы подготовили скороговорки Вы должны для повторить. вас. И попробуем. Первое, значит. Карл у Клары украл рекламу, а Клара у Карла украла бюджет. Да, очень быстро. Карл у Клары украл рекламу, а Клара у Карла украл бюджет. Ух ты, как здорово. Было. Дальше. Дальше. В Кабардино-Балкарии волокордин из Болгарии. Кабардино-Балкария, волокордин из Болгарии. Ух ты. Прям, я не знаю. Лучше, чем попробуйте. ты. Я плохо читаю. Невелик на ситиборде бодибилдера бицепс. Невелик на чем? На На ситиборде. Невелик на ситиборде. Невелик на ситиборде бицепс бодибилдера. Ну, там бодибилдера бицепс, но было. Скреативлен креатив, не по креативному нужно перекреативить. Скреативен креатив, не по креативному нужно перекреативить. Я не знаю, чем еще удивить можно. Павел Павлушку пеленал, пеленал, да распеленовывал. Распеленовывал. Павел. Павлушку. Павел Павлушку. Павел Павлушку пеленал, пеленал, да не, да распеленовывал. Да. Еще у нас есть Так, вот возраст здесь я, такой, да. по-моему, сейчас Ну, давай по слогам потеряю хотя бы. весь свой авторитет, но кокосовары варят в скоро как кокосовары варят в скоро кокосоварках кокосовый сок. Кокосовары варят в кокосоворках кокосовый сок. Да вот что-то, да. Здорово, Ну, шестая здорово. сложная. Большой молодец. Последняя, да, очень сложно. Ну, итак, настал звездный момент. Мы приглашаем Приглашаем вас вас вот к к нашему нашему замечательному столу. столу, Спасибо. Ваша чтобы задача, помочь вы знаете, определить да? уже четвертого победителя нашего сегодняшнего розыгрыша. И сегодня мы Один разыгрываем достаем? Одну достаете. рюкзак. Очень большой объемный рюкзак Цифра от три. компании Хозмаркет. Знаем. Давайте ее поставим на место. Первая цифра у Первая нас три. цифра 3. Какую же достать? Какую достанете? 6. Шесть. Это цифра 6. Нижнюю. Двойка. Двоечка. Цифра 2. И И последняя. последний синий шарик. Ноль. Ноль. Цифра 0. Итак, победителем вот этого, обладателем вот этого замечательного рюкзака и четвертым победителем нашего сегодняшнего розыгрыша становится обладатель браслета с номером 003620. Ноль. Мы поздравляем обладателя теперь этого походного рюкзака от магазина Хозмаркет. Армен, огромное вам спасибо. Поздравляем вас Спасибо. с весной. Отличного вам настроения и хорошего дня. Спасибо большое. Ох, Паша, Но у меня как после жарко скороговорок здесь стало. Здесь У меня пересохло в горле, и я думаю... Хочется, хочется попить, действительно И же, я да? даже знаю, что, Что можно попить. что Вот можно этот попить? замечательный чай. Nice Tea. Nice Вот tea. жажду утолит, я думаю, и вернет дар речи. А на самом От ППК деле... Якутия. А на самом деле холодный чай Nice Tea расшифровывается как Nord Ice Tea, то есть северный ледяной чай. Это И перевод с Получается английского. такая да. интересная Это игра слов. Nice, казалось бы, хороший, Хороший приятный, и а Nord Ice это северная северный. свежесть, что-то Да, такое. и смотря вот смотрим на картинку, это вот очень бодрящий такой со вкусом лимона чай. Да. И основой для этого чая служит артезианская вода, натуральный сахар, выпаренный экстракт черного чая, а в качестве дополнения натуральные вкусовые и ароматические добавки. Более того, Nice Tea изготавливается на суперсовременном асептическом оборудовании в условиях полной стерильности под жестким контролем собственной независимой аккредитованной производство-технической лаборатории. В марте месяце семейство холодных чаев пополнилось новым напитком со вкусом яблока. У нас здесь, к сожалению, лимон пока, но есть и яблоко, учтите. Мгм. Но мы передаем слово нашим соведущим, а пока мы с Пашей с удовольствием попьем чаю. Да. Кенди көрәчер битте хотуртагы тагай Камелек фирматтан нахаш сервис бириз быһыттан барбыта өстүгүл санатыктан багарабыт. Браслетка нөмерин өйдүр болуктакы өсү бирди санатабын. Ол курдук 0 Үс. 5 онна 0. Быке боллагана хантан хайда кренуларын өсү бирди быһарыкпыт. Оны санатыктан багарабын сыналах, улахан биристери партнердар бере яхыманды келактырны баһаран биректра кайда хантан ыларгытын. Отто суро биристер бихеха бу саха көрдөрө хитнера компанияга Орджоникидзе 48 төрт нақсыз нөмергер бар болуқтыра, онны кер бейдениктен сағалан келеңгет манна ылан барықтын сеп, кирәді кытта рекламный продюсерской продюсердер олар кабинеттері бар, туқты мұңмақыт, кирдигит таны аға турағат, ол онны туо бар биристер барта, онны сытықтыра. Онна наха мангыты мыба Альберттен күспирен буджаха буджа мен этияқтын бағарабын демен этияры барабын көрдірер бұтуқ бары. Келер бириспит болуған Данила мастер мағағынтан электрогенератор бәйті электрогенератор болуға бәлем оларын аппатан Жәрі? көрдірер қара. Күні доғыттар самай би баттақ браслет бүгінгі күнге сыбұрдық же жияғы уаққа, бұлқа, алқа, элғаға олыс тухалыр электрогенератор қағайынан болуға. Бұ мана бейі жоғаста атан көрдірек бұдын сәпту? Көрдірек, көрдір. Күйін Ой, суға. көбін ұяғанна қабыт маттыққыт. Сәп жоғынаттан бүгін табарыстар. Көр күлі күні. Жонан бүгінгі күнге көрі күліні күнінен қас кейіні әге жәбәләті кет. Здравствуйте. Мама! Тылбын кэбистим. Биһиги биэрэбит салҕанар. Уонна студияҕа ыҥырыахпын баҕарабын өссө партнердарбыт бааллар. Ол курдук Стройград атыы эргиэн дьиэтин сэбиэдиссэйэ Ольга Ильина уонна менеджер Алина Протодьяконова. Эҕэрдэ буоллун. Эһиэхэ эҕэрдэ. Кыргыттар, эһигини бу күн кимимэ дьиибэлээбитэ да, эбэтэр кимнээҕимэ дьиибэлээбиккит да? Мигин билигин хоох улаханнык урукку бириэмэлэргэ дьээбилилэр этэ. Бир подругам шуткалаан турардаах распродажа буола турар диэн ыҥырбыт эриэн эппитэ. Ону мин балаҕаны итэҕэйэммин маҕаһыыннары кэрийэ барбытым. Онтум олох даҕаны туохта распродажата буолбатах эбит. Онто кэнники билбитим шуткалаан кээспит эбит. Дьүөгэҥ киэн стройдатты. Саҥаты хайаатым, конечно, эппитим. Шуткалаабык онтон эн умнан кээспиккин, что ли? 1 апреля диэн эппитэ. Мин олохтоон бэйэм умнан кээспит эппин онтугун. Бүгүн истэһэр. Иэстэһиэҕим. А так миигин буллаҕына былырыын эмиэ биргэ үллэр уолаттарым этэллэр булла ди. Дьэ уолат э кыргыттар уолаттар хамнаспыт икки төгүл үрдээбит үһү диэтилэр. Дьэ нүмнүөрү көтүүээти буоламмын. Аа маҕаһыын кэрийэ барабын дьэ мантан киэһэ алты кэнниттэн үллээт даҕаны ойоорубун дьэ үөрэ көтөһөччүбүтүм олох да дьээбэлээбиттэр аҕай эбит. Ыбылы күллэр аҕай онтон миигин дьэ былааммын истэстэлэр. Бэйэм даҕаны чэ эмиэ кырдьык умна эһэн бараммын ол итэҕэйэ испиппин кинилэргэ. Ольга Алина маннык кырайба харахтаах уолу көрбүкүтэй? Көрөн көрөн. Очки надо? Бастар баҕайыбыт. Очки надо диэн. Надо, надо. Генератор надо диэн. Надо. Дьэрэ, Стройград маҕаһыыҥҥа бу кэнники кэмҥэ саҥа туох эмэ кэллэ да, көрөөччүлэргэ тугу этиэхпитин сөбүй, тугу көрө тиийиэхтэрин сөбүй. Мин бэйэм биир бэйэм эттэхпинэ хас да сылдьыбытым уонна хаһан баҕарар тиийдэхпин наар или тутуурдаах өттүк харалаах тахсааччыбын наһаа сөбүлүүбүн. Ону туох кэллэ быһылаай, тугу тарда көрөөччүлэргэ тугу сүбэлэтибит? Мин ханыахпар отто билигин саас кэлбитинэн оҕолорго наһаа үчүгэй билиспиэт бөҕөтө Белоруссияттан кэлбиттэрэ хаачыстыбата олох ынырык үчүгэй. Биһи бэйэбит эмиэ атлаһаммыт сүүрдэ сылдьыбыппыт иһин мин биир бириэмэ бэйэм эмиэ билиспиэтинэн сылдьыбытым. Оҕолору кытта тахсаммыт куоратынан иһин хатааһылыыр этибит. Уонна оттон оҕуруокка эн дьиҥэр сыһыаннаах буолла дии билигин как раз саас кэллэ, дьоннор даачаҕа тахсаллар, хайыыллар, рассада, инди курдук гуруун арааһа диэбит курдук. Наһаа үчүгэй теплица кэлбит арба. Аныгы үйэҕэ теплицалар баар буолаллар эбит дии. Маннык бэйэтэ бэлэм каркастаах, поликарбонатынан үчүгэй бадык бүрүллэр, араас дьэрэкээн дьүһүннэрдээх онтукалар аны. Олун да туруоран кэбиһэҕин просто. Ону эһиги дьоҥҥут холобура кэлэннэр хакаанан оҥорон биэриэхтэрин сөп дуу, эбэтэр оннук өҥө суох да Ону улахан туох наатта Улахан өй наата. Улахан өй наатта просто ыллыгыт туруоран кэбиһэҕин. Бэлэм уже размердаах теплицалар. Хеп түбэһэр диэсэр да тылаһамман дьиэритин тураран үһэллэр дии. Өссө уотыаххын баҕарар буллахха онно эбии ставкалар атланаллар хэп. Ону хайааҥҥыт холобура кэтэрдэн киһи өссө уһатан биэриэн сөп. Үйэ хайдан да, ону маны бар. Халҕаан биэрэн яҕатчы. Сөп, уона туох ханна тиийэхтэрин сөбүй дьоҥо аадырыспытын сөбүй да хатылыаххайын эрэ. Дьокуускай куорат Жарницкай уулуссата Хүрбэ 2 дроп 1 А аадырыска барбыт онно кэлэ сылдьыаххытын сөп. Оттон улахан ыйааһыннаах малыллахха дьиэҕэ аҕалан биэриигин бар да? Дьиэҕэ аҕалан биэрии баар аха. Улахан грузовой массыыналаахпыт. Квартираҕа таһараҕыт? Квартираҕа таһарбаппыт. О, оннук өҥөнү гынан эрэ. Ону этиэххэ наада биһи директордарбытыгар. Сөп. А так ыллан даҕаны тиэрдэн биэрэр. Ол эмиэ үчүгэйдиттэн ыллан даҕаны тиэрдэн биэрэр. Хатабы дьиэн дьиэн ааныгар дыл диэххэ буолла дии. Уонна киэһэ хастырда үлэлиир кэммитин этиэхэйин эрэ. Өрөбүлэргин хайдаххата сабыллан хаалаҕыт үлэлиигит ту? Онтон онтон сетал үлэлибит. Бу апрелиттен онтон сетал үлэлиир буолабыт. Уонна без выходных үлэлиибит. Баскыһынньа эн холборам үлэлиибит. Онон праздниктар эн холборам үлэлиибит. Тохтоппокко үлэлэбит. Коллективка төһө дэри Мин санаабар бу кэме кыыс аймах элбэх буолуо да. Уох наоборотун уолаттар элбэхтэр. Биир да уол хуох буолар ээ. Кыргыттар кассирдар эрэ буллаа дии. Үксүн биһиэнэ били ыарахан ыйааһыннаах иһин буолан таһыы тутан биэрии оҥорооһун иһин буолан үксүтэ уол коллективпыт уонна бары эдэрдэр сүүрэ көтө сылдьар үөрэ көтө сылдьар дьоннор баһалыста кэлэ сылдьын диэн ыҥырабыт маҕаһыыммытыгар үөрэ көтө көрсүөхтэрэ. Эһиги хайысхаҕыт ханныгый я холобур эти билиҥин өйдөөппүнэн туох велосипедтен өйдөөтүм оҕуруот диэн бар эһэй эйгэҕит тугуй Бородукта хуох ити биллэр. Ону быһааран биэриэххэ Хайысхабыт араас хайысхалар бааллар. Сантехника, холобур атылаһааччы киирэн баран, холобур биир маҕаһыын киирэн сантехника бар, сантехника бар, электрика бар, иһит хомуос арааһа бар. Уонна оҕуруокка сыһыаннаах, хаһаайыстыбаҕа дьиэҕэ-уокка сыһыаннаах маллар, табаардар элбэхтэр. Кыргыттар, чэрэ, ма бу электрогенераторы ылаарылар долгуйалара булуктаахтар. Үчүгэй баҕайытык күн эргииринэн кэлэбит, эһип фитнестээх буолаҕыт. Чэрэ, Альберт, үчүгэй баҕайытык үйэ хааллара көрүрдэлээн. Так, аан бастан да хайаҕыт хостууруй? Алина. Көрүмэ. Алина үөһэ көрөҕүн. Дьэ бу биэс саарыктан талан-талан бараҥҥын дьэ маҥнайгы сыыппараны биһиги хостон таһаарар. Доктолог генератор бу курдук дьүһүннээх. Оо, түөт. Дьэрэ, электрогенератор бастакы сыыппарата. Түөт сыыппара. Түөт буолла. Дьэрэ. Үөһэ көр, үөһэ көр, үөһэ көр. Ольга. Биэс. Икки сыыппарабыт. Биэс. Кыргыттар туйгуннар эбит а. Биэс кэллэ. Так, түөт, биэс, биэс. Дьэ, оннотон биһик чыһылабыт. Хас буолар эбит дьара болла. Биир кэллэ. Дьэрэ, ол курдук. Дьэ, бу Данила мастер маҕаһыынтан электрогенератор түөт, биэс, биэс, биир нүөмэрдээх браслеттаах киһиэхэ бириис быһыытынан бардайа эҕэрдэлиибит. Кыргыттар уонна саас кэлбитинэн бу кыылааҕы эҕэрдэлээн киһиэхэ маҕаһыыҥҥытыгар ыҥырыахайын эрэ дьэрэ. Наһаа үчүгэй подарокка хайа эрэ дьоллоох тиксибит. Наһаа үчүгэй подарок оҥорбуттар. Эһиэхэ эмиэ махтанабыт. Биһини манна ыҥыраҥҥыт үчүгэй баайдык маҕаһыыммыт туһунан кэпсээбиппитигэр, чабачча бырааһынньыкка үөрэн-көтөн махтанабытын тиэрдэбит бэйэбит маҕаһыын таатыттан. Эһиэхэ эмиэ улахан махтал буоллун, ситиһиилээх үлэни баҕарабыт. Манна бараммыт чэй баатык сынньаныахайы. Дьэ, барҕа махтал. Ой, эн тураҕын. Мин туруом. Чэ тур. Маарыҥ буоллаҕа туох мороженое баар этэ дии. Оҥкойбут уллан хаалбыт. Ол уума хаалбыт. Генеральный партнер акции «Весна на НВК» – лесообрабатывающая компания «Артек» Алданского района. Дома. Домокомплекты из отцилиндрованной лиственницы различного диаметра, современные технологии и традиции обработки древесины. «Артек» – ваш надежный и уютный дом. Помнишь, мы мечтали с тобой о красивом доме, как наши дети будут бегать в нем, хватать Уберут со стола бабушкины пирожки. И с нами рядом будут наши родители. Любимые, вместе мы можем сделать это. Саха-Грандстрой. Время строить мечту. Официальный партнер акции «Весна на НВК» – производственное объединение «Якутцемент». Цементируем весну вместе с коллективом «Якутцемента». Вы планируете построить дом? Строительная компания «Надистрой» — это лучшие решения, опытные сотрудники, проверенное качество, разумная стоимость, солидные гарантии, сдача объектов в срок. Закажите строительство прямо сейчас и получите проект дома в подарок. Якутск, торгово-выставочный центр «Саха Мебель». Новая кожаная коллекция в салонах «Торнадо». В честь открытия продаж скидка 10% на все новинки. «Торнадо» – твой весенний имидж. Парк культуры и отдыха приглашает всех жителей и гостей столицы. Для вас любимые аттракционы, веселые аниматоры и концерты. Парк – территория хорошего настроения. Телефон 43 33 22. Спешите приобрести в магазинах компании «Азбука» все необходимое для выпускников детских садов и школ. Ленты, колокольчики, открытки, дипломы, грамоты и наборы для первоклассников. При коллективной заявке скидка 20%. Саха Агропродукт – это большой ассортимент молочных изделий, якутское масло, произведенное из экологически чистых продуктов, сладкий сироп из ягод, собранных в лесах Якутии, свежее мясо говядины, свинины и жеребятины. Саха Агропродукт – верность традициям. Вот такая весна. Ларина, вот мы в студии уже находимся час, даже больше часа, и за это время наша импровизированная улица, она действительно наполняется этим весенним настроением, улыбкой, люди какие-то появляются, незнакомые мне, я вообще не понимаю, что происходит, но я думаю, что это верный признак наступления весны. Все это так, конечно, Паша, но так думаем мы, взрослые. А что по поводу весны думают дети? Посмотрим. Да. Весной бывают лужи, снег тает, солнце светит, улыбается. Весной прилетают птицы. Еще весна так очень красивая, когда уже падает снег, когда уже снежинки не падают. Снег светит на солнце. Весна, начинаются праздники. Там май, там апрель. Весна – это когда детей радуют, что наконец-то будет лето. И ночь становится короткой, а утро наоборот, длинной. Весной можно сходить в гости, по магазинам, если мама просит. Весна, когда сосульки капают, цветы, ромашки. Моя мама сказала, что начиналась весна. Весна – это веселятся на улице, играются, в рыбалку идут. Весна, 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 весна. Подумать, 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 подумать. Я напомню, что в эфире наш замечательный проект «Весна на НВК». И знаете, дорогие друзья, Ларин, я думаю, что весну ждут, как бы все люди, в принципе, ее ждут, потому что действительно замечательное время года. Тепло, светло, красочно, но есть особая категория людей, которая ждет это время года еще больше. Это Кто? Модницы. Модницы, абсолютно верно. И о всех новинках и трендах мы поговорим с самой модной девушкой республики. Итак, встречайте, Варвара Филиппова. Варвара, Варвара. Варвара, добрый день. Добрый. Поздравляю вас, как Как ваше весеннее настроение? Отличное весеннее настроение. А, опять же, классический да, вопрос задаем всем. Вас, над вами сегодня шутили? Надо мной? Нет, еще не шутили. А вы над кем-нибудь? Вечер. Нет? А есть мыслишки, может быть? Что? Как пошутить над как кем-нибудь? пошутить? Ну нет, на самом деле я как-то такая серьезная девушка. Варвара, признавайтесь, вы как модельер в первую очередь ждали весну, да? И для чего? Может, показать свои наряды? Да, скорее всего, да, я ждала весну, и для того, чтобы показать свои наряды, вдохновение приходит весной. Девушки начинают наряжаться, одеваться. Снимают тяжелые да, шубы, тяжелые да. шубы. Ага. Вот Коко Шанель говорила, что у моды две цели – удобство и любовь. А красота возникает, когда мода добивается этих целей. Вы, Вы согласны, согласны? с этим утверждением? Ну да, в принципе, я согласна с этим утверждением, потому что красота для того, чтобы создать ее, ну, нужна любовь. И удобство. И наверное, удобство, да. И когда это все вместе, то получается отлично и супер. Ну, коль мы начали говорить словами других известных людей, вот людей. Джорджо Армани говорит, не стоит слишком усердствовать, выбирая одежду. Самые стильные люди выглядят так, будто не прилагают никаких Я с усилий. этим очень согласна. Вы с этим очень согласны. Прямо это в точку, да. На самом деле, иногда даже смешно выглядит, когда чересчур идеально все. Таким образом даже не цепляется человек, чем, А чем вот он. Что вы скажете тогда о тех людях, которые вот зациклены на трендах? Вот они вот гонятся за трендами, покупают, тратят огромные деньги, соответственно. Весенние коллекции и Да, прочее. обязательно, обязательно. Ну, там, конечно, надо с умом подходить. И, ну, я рада за таких людей, кто может себе позволить высокую моду и дорогие марки. Но, наверное, нужно как-то выбирать какую-то, может быть, золотую Ну, середину, да? Да, я, например, сторонник того, что у каждого дома моды есть своя узнаваемая фишка, да, например, бусы Шанель, бижутерия, вот она у меня присутствует. То есть я мечтала о них, они у меня есть, и в любой момент, когда мне нужно преобразить наряд, я их одела, и все. То есть не обязательно что-то какое-то большое, да? Может Да, быть, это и у какой-то- каждого, например, бренда тоже Burberry, это плащ. То есть это один раз в жизни купил, и он на всю жизнь. Ну или палантин, да? и так далее, да. С подвохом вопрос. Мы заготовили на самом деле их. Я давно ждал встречи с модельером, поэтому я готов. Ив Сен-Лоран говорил, что самая лучшая одежда для женщины – это объятие любящего ее мужчины. Но для тех, кто лишен такого счастья, есть я, то есть сам модельер. Можно предположить, что Ну да, отчасти есть такое, конечно, потому что женщина одевается для любимого человека. И если хороший муж, то он не жалеет денег для того, чтобы его женщина всегда выглядела на отлично, на супер, на все сто. А я слышала другое мнение, что женщина хорошо одевается для других женщин, чтобы они позавидовали. Вот. Да, это есть, да. Есть такое мнение, кстати, Коко Шанель говорила, что женщины одеваются только для женщин, но если бы не стало мужчин на земле, то женщины вообще перестали бы одеваться. логично. Это мудро, да. Почему-то кажется это логично. А как вы сами предпочитаете одеваться в повседневной жизни? Ну, в повседневной жизни я одеваюсь сейчас, в данный момент, удобно. Я все-таки мама 4 детей, и для меня мобильность и это Удобство. на первое удобство, это на первом месте, да. И? Вот и последний, да. Покупай с умом, выбирай придирчивее, носи дольше. Это всегда говорит модельер Вивьен Вествуд. Поэтому сейчас, Паша когда сегодня на нашу подготовился. выйдут, на нашу аллею, вот эту замечательную улицу выйдут. Да, с вашего модели, позволения с мы вашего хотим позволения. Да, я с Пригласить удовольствием ваших хочу помощниц. представить своих моделей. И часть коллекции из моей Да, весенней. и мы последуем совету Вивьен и будем И придирчивы. будем придирчивы. Хорошо. Давайте присядем. Девушки, пожалуйста. Ну, вот здесь в последней моей коллекции такой деловой костюм для яркой весны, для стильной, уверенной девушки, женщины. Очень красивый, сочный такой наряд. Да, сочно, весенне. Из Именно весной из хочется какого одеваться материала очень. Вот изготовлен этот костюм? Это шерсть, чистая шерсть, сукно, шелковая блузка. То есть это, как можно сказать, базовый такой гардероб. Ну, Паша, давай, вот задача твоя стоит быть придирчивым. Придирчивым. Ну вот на самом деле я, возможно, немножко слукавил. Вот. Надежда в нежно-розовом, это тоже один из самых таких... В этом сезоне этот цвет очень модный. Цвет очень модный, Пудровый да. цвет. Все оттенки нежного розового, как никогда, вот, освежают девушку. Ну, вот здесь, наверное, стоит сказать про то, что есть замечательный стереотип, что мужчина оттенков не различает, в отличие от женщины. Вот я разницы не вижу, видимо, Да? это правда. Между первым и вторым Между не первым- вижу. А здесь уже А здесь уже зеленый, да? Да, здесь представлена такая модель вечерняя, весенняя, летнее пальто, которое может и на вечер, вот в данный момент, с такой юбкой длинной в пол. Потрясающий И наряд. тоже я рекомендую как базовый гардероб. И здесь я хочу помочь модели. Да. Придержите. И сейчас совершится таинство сейчас некое. что-то... Это... Ох Платье ты. превращается Ой, в это элегантную просто юбку. шикарно. Да, и здесь уже можно сказать, это деловой костюм. На вечер накинули юбку в пол. Да, И с Не утра нужно можно переодеваться. Не нужно переодеваться, то есть это взаимодополняемые вещи. То есть с утра можно Да, появиться это в этом виде, да, а это на вечер накинуть Мои рекомендации базового гардероба. Это супер, супер. А вот такой вопрос сразу вот про это платье и юбку. Вдохновило ли вас на это кино советское? Как Да, раз вот то самое, Может с быть, брюками. вообще что вдохновило, да? И что вдохновляет вас? Я люблю, да, вещи-трансформеры, которые взаимосочетаются, взаимозаменяются, которые можно комбинировать. То есть одеть жакет, одеть с джинсами, юбку одеть с любой блузкой. Поэтому Чтобы вещь была практичной. Практичной, да. И, конечно, предпочтение к натуральным тканям. Ага. Ну, дорогие дамы, мы вас призываем просто приобретать такие вот замечательные костюмы, замечательные наряды от Варвары Филипповой. И, Варвара, мы вас А пригласили мы вас тоже. просим Опять же, не просто так. Да. Мы хотим Да, я, конечно, я вас принесла. попросить стать экспертом нашего розыгрыша и определить, кто же станет счастливчиком обладателя приза номер 6. номер 6. Номер да. 6. Мгм. Первый номер. 3. 3. Я думаю, стоит сказать, что мы разыгрываем. Да, мы сегодня разыгрываем что? Номер 9. Номер 9. 3, 9. Ага. Давайте я возьму. Это также номер 6. 6. Точка внизу, Паша, да? Точка внизу, Да, да. всё Я верно. буду внимателен на точке. Последняя цифра. Номер. Цифра 3. Итак, обладатель номера с последними 4 цифрами это 3963 сегодня получает Что же он получает? замечательный подарок от Варвары Филипповой. Это сертификат На приобретение вещей из моей коллекции на 10 тысяч рублей. Я надеюсь, он останется самой модницей города Да, Якутска. если это девушка, я просто ей завидую. Вы можете приобрести любой наряд на эту сумму у Варвары Филипповой. Например, как у этих девушек или как у меня. Вот я сегодня, кстати, тоже одета от Варвары Ну, Филипповой. коль скоро мы Вот. сказали «если», слово «если», а что если это мужчина? А если, Если это мужчина, Он ну делает это же подарок. самый Он замечательный делает подарок, подарок, для правильно. своей подруги, жены, мамы. Нам подсказывают, кстати, что выиграл-то мужчина по имени Николай. Николай. Я поздравляю, рада за девушку Николая. Что ж, огромное спасибо, Варвара. Вам отличного весеннего настроения. Сегодня у нас дует легкий, теплый весенний ветер, который несет смех, радость, улыбку. Желаем вам веселого, теплого настроения. И любви. Ведь что же может быть прекраснее этого чувства? Да, любовь? Первое наше знакомство было это еще в институте. То есть я уже учась на втором курсе, то есть увидел студентку первого курса. Вот. Ну, как бы так в институте сильно общались, потом уже на одном месте работе как бы встретились. Вот. Ну, и закрутилось, завертелось. В принципе, я очень рада тому, что это случилось настолько поздно, да, потому что сейчас я немножко другая. Мой взбалмошный характер, наверное, остался уже позади. Да. Первый совместный отпуск, мы провели его в Москве и в Марокко. Это был В 2010 да, году. 2010 год. Ну, было очень здорово. Сейчас наш отпуск менее спокойный. Стали больше, больше активного образа жизни вести за счет своих детей, конечно же. Да, то есть все Спокойно время с на, на- детьми. на пляжу не полежу, да. Когда мы узнали о двойне, это было не то чтобы неожиданно, там вообще такая запутанная была история. Врачи изначально неправильно. ну, неправильно. На УЗИ тоже Ставили диагноз, да. Да, два раза нам ставили неправильный диагноз. И как огорошили, что поздравляем, у вас оказывается двойня. Я вышла из кабинета и была просто шокирована. Я не знала, Да, да, что всё. говорить теперь родственникам, что у нас теперь будет не, не трое детей, да, готовите, а к- четверо детей. В общем, ничего сложного в двойне так каковое оказалось, что нет. Наоборот, они даже упростили, наверное, нам какое-то время, потому что они все время вместе. Ну, не скучают они, это точно. И мы тоже не скучаем. Коля хочет еще двух дочек. Ну, я пока морально не готова. Дети очень любят находиться у меня в творческом моем уголке. Им очень нравится смотреть мои материалы, перебирать их. Вот дочка любит очень краски. Недавно она сама сделала альбомчик. Ксюш, ты можешь вот показать свой альбомчик? Да. Этот альбомчик она оформляла сама. А Сева мне на 8 марта тоже дарил такую вот поделку, тоже скраббукинг. Вот. И я такие объемные вещи еще не делаю, да, у меня ребенок уже делает. Рад очень, что она этим занимается. Это как бы приносит радость не только детям нашим. Да, дети тоже заняты чем-то. Не просто смотрят мультики или как сейчас там, да, или там в телефоне сидят. Нет, они тоже заняты в, как бы в процессе, да? Полезным. Чем-то полезным, да. То есть. Мама хорошо делает поделки. Самое красивое. А папа самый любимый. А Сева умный. Папа. Мальчик игровый. Иногда не просто бывает с ними ладить, потому что кто-то хочет посмотреть мультиков, а за кем-то надо присмотреть. Очень сложно выдается. Я справляюсь. Наверное, как и большинство, мы любим ходить в лес. Ходить на зеленый луг, за зеленым луком, солить его любим. Ну вот, наверное, это как ежегодная традиция. Нужно успеть в сезон. Да? Каждый год ездим всей семьей. Так сказал, как будто тебе не нравится. Да нет. Ити хас биирдии тахсыбыт нүөмэрдэрбитин барытын анал учуоттуур счетунан хамыһыйа диэн баар. Кинилэр туох баар нүөмэрэ барытын сурунан, учуоттаан, компьютерга киллэрэн, докумуонун толороллор. Онон ыллыбыт таҥас биһиги эппиппитин эрэ буолбат, ити барыта учуоттанар. Күндү көрөөччүлэрбит ааспыкка буоллаҕына Данила мастер маҕаһыынтан электрогенератор оонньоммута. Өйдөөн истибэтэх дьоннорго сибирдэ нүөмэрдэри хатылыыбыт. Түөрт, биэс, биэс уонна биир этэ. Онон буоллаҕына биһини кытта сибирдэ кыттыһын, салгыы биһиэхэ Кос маркет маҕаһыынтан бэртээхэй эмиэ бириис бар. Дьэ, сандал сааспыт сааллан көллө сылаас лааҥы күннэр үүннүлэр, харалдьыт таҕыста дьоһотору кэминэн дьон-сэргэ бука бары дьэ айылҕаҕа сынньана тахсыахпыт. Дьонон бүгүҥҥү күҥҥэ Кос маркет маҕаһыынтан тентовай шатер онньонор. Дьэ, ким ылыан баҕарар? Балай дулахан э. Үс үстээх, үс үстээх уонна икки аҥаар метрэлээх буолар. Хата бэйэтэ олорор дьиэни. Ол ону биһиэхэ Бичик национальнай кинигэ кыһатын ааҕааччы киэҥ араҥатыгар туһуламмыт таһааралар эрэдээксийэлэрин Сэбиэдиссэйэ Надежда Петровна Андросова туаттах үөрдүбүт. От эһини көсөөрү мааҥҥыттан бу үөрэ-көтө турабын дии. Эҕэрдэ буоллун. Эҕэрдэ. Надежда Петровна, дьэрэ, эһиэхэ бу саас кэлбитинэн ханнык саҥа кинигэлэринэн сэргэхтик биһини көрсөөрү тураҕытый диэххэ ой наһаа Наһаа үчүгэй кинигэлэр олох. Маны көрүөхпүн баҕарабын. Сәбжанан бүгүҥҥү күҥҥэ Надежда Петровна дьэ бу эһиги бичик туһунан дьэ сырдатаргытыгар уонна кинилэргит туһунан кэпсииргитигэр. Саха сирин ааҕааччыларыгар анаан бичик кинигэ кыһата хас да кинигэни бэлэмнээтэ. Бу сааскы сандал күннэри көрсө. Холобур, бу олох типографскай красканан аҥылыйа сылдьар сабыс-саҥа кинигэни, холобур, «Животные Якутии» диэн энциклопедияны бэчээттээн бэлэмнээн таһаардыбыт. Бу күннэргэ атыыга таҕыста. Бу кинигэҕэ Саха сиригэр баар олохсуйбут кыыллар, сүөллэр, хомурдуостар, лыахтар, Бу оҕоҕо да улахан да дьоҥҥо барыта бассар Оҕоҕо да бассар, улахан да дьоҥҥо бассар. Ким интэриэһиргиир, бу мантан элбэҕи билиэн көрүөн сөп. Наһаа үчүгэй кинигэ дии. Бүгүҥҥү күҥҥэ кырдьык көтөр күнүгэр анаммыт көтөр күнүгэр дии саамай сөптөөх кинигэ эбит. Аха, бүгүн аан дойдуга көтөр күнэ. Кырдьык даҕаны дии. Көтөр күнүнэн биһи орнитологтары эҕэрдэлиибит. Кинилэр бу кинигэҕэ үлэлэспиттэрэ. Түгэнинэн туһанан. Түгэнинэн туһанан. Биһиги ааппытыттан эмиэ орнитологтар уонна көтөн кэлбит, соҕурууттан көтөн кэлбит бары көтөрдөрү эҕэрдэлээн кириэх буоллаҕа дии. Оннук. Оннук. Аха. Сап дьоҕонуттан салгыы барар эбит буоллахха, бүгүҥҥү күҥҥэ мен биир кинигэни өттө мин булкалка рисыһыннаах кии болорум туһунан туттан бу булчут кинигэтэ диэн. Бу хаан кинигэ да? Бу саҥа таххыбыт кинигэ быйылгы сылга бу булчут кинигэтигэр булка сылдьар сиэри-туому хайдах тутуһуохха сөбүн, ону, ону сэргэ бу булка сыһыаннаах анал тыллар суолталарын быһаарар бу тэттик кинигэни оҥорон таһаарбыппыт. Холобур, эһиги бөҕө атах диэн ханнык көтөрү ааттыылларый билэҕит да? Бу саха эригэр бар да? Саха эригэр бар. Хаххан да? Чугаһаттыҥ. Мэччиргэн буолбут. Модьугу. Сөп. Модьугуну ааттыылар. Мэччиргэтиҥи кыылларга киирсэр. Тыҥырахтаах Таабырыннар дуу сүбэ ама курдук болорду. Бу манна булка сыһаннаах анал тыллар суолталара ыйыллар уонна бул сиэрин туомун туһунан суруллар. Уонна бу кими көрө ымсыыры турабын эда. Эрнст Алексеев оттон бу бар суох биллэр ууспут ти. Бу буоллаҕына саха мастан тутуулара. Бу саха мастан тутуулара диэн кинигэҕэ хайдах бу саха киһитэ бу өбүгэлэрбититтэн саҕалаан бу балаҕаны, ураһаны, ампаары, күрүөнү, умуһаҕы хайдах тутуохха сөбүн туһунан сүбэ ама манна киирэр. Бу кинигэ уратыта диэн тоһоҕону туттубакка эрэ бу холбоһуктары хайдах оҥоруохха сөбүн туһунан суруйар уонна элбэх чертежтар, уруһуйдар, схемалар киирдилэр. Кэлин кэмҥэ дьон тугу ордук сэҥээрэрий? Оттон кэлиҥҥи кэмҥэ дьоннор үксүн сүбэлээх-амалаах, олоххо туһалаах кинигэлэри интэриэһиргииллэр. Бу тутууга да буоллун, дьиэҕэ, уокка да туһалаах буоллун. Холобур, бу Эгэлгэс сандалы диэн бу дьэрэкээн кинигэни эмиэ биһиги дьиэ хаһайкаларыгар анаан бэчээттээтибит. Бу кинигэҕэ ас иҥэмтээлээҕэ, эгэлгэтэ, хайдах астанарын туһунан сүбэлэр, амалар киирдилэр. Уонна бу сорох кинигэлэрбит маннык бэлэх лаппаакы бу силиконтан оҥоһуллубут лаппаакы бэлэхтээхтэр. Эһиги ханнык акциялар ыытыллааччылар я? Бу хасын хасын муустар иккис күнэ дии. Бу хасын муустар иккис күнүгэр аан дойду үрдүнэн оҕо кинигэтин күнэ бэлиэтэнэр. Бу күнүҥҥэ сибээс күнүнэн сибээстээн бичик кинигэ кыһата оҕо оҕо аналлаах кинигэлэргэ барытыгар сүрбэ бырыһыаннаах чэпчэтиини оҥорор. Ону таһынан оҕо саастарынан көрөн арааран түөрт кэмпилиэги кинигэ бастыҥ бэлэх диэн ааттаан бэлэмнээтибит. Ол биир кэмпилиэк оскуола киириэн иннинээҕи саастаах оҕолорго ананар, икки кэмпилиэк оскуола алын сүһүөх кылааһын оҕолоругар, биир кэмпилиэк орто кылаас үөрэнээччилэригэр аналар. Өссө ол кэмпилиэги атыыласпыт атыыласпыт дьон бириистээх сүүйүүгэ кыттыахтарын сөп. Барыта сүүй диye. Сүүйлээх сүүйүүгэ кыттыахтарын сөп. Холобур Food Republic-тан сакаас, суши сакааһа, эбэтэр Блес маҕаһыынтан сертификат, кэмпиэт арааһа, эбэтэр оҕолорго харысхал ойуулаах браслеттар оонньонуохтара. Наһаа маладьыастаргыт ти. Надежда Петровна, түгэннэн туһанан сыманы рекламалыха. Хасын биһи кырачааннар бу күннэригэр дьысыбурдук жа саха историятын аптаах холбуката диэн сахалы историялары кинигэни ыланга жа хасын эһиги кырачааннаргытыгар бэлэхтиэххэтин сөп. Дьонон кытаатан Администраторка бар. Бэйэҕэ булбата. Администраторка бар. Здорово. Администраторга туа бербет. Маны ағыс эфир болдыры. Это вам, да, да, да. Именно на НВК, весна на НВК. Қайда аған қалды күтті. Көрбек карты. Это подпись, да? Подпись. Подпись. Сәл. Почта России, да. Почта России. Сәл. А, маны қалдыра да. Мақтал. Туох телеграмма, телеграмма келді, бачак салды. Мақтал, ха, Сотору көтөн тиих битті. Жоғын күтәғандарын. Ағыз келбік бұғыла бұ бейгі сығаны соқты. Сотору көтөн тиих бит. Көғөттөр. Кустарбы телеграммы. Кустарбы телеграммы тағатандар өт. Күні тағатта көжі Аны туран бүгін бұлчыт күнеті жуымнан көбісіп бетсе, кустарбы барақ қатты телеграммы бұта сотору көтөн келіқтақтар, қайы оғатта бұйыл жыл бұтар делен, көтөн ехеллері болы бұтта. Надежда Петровна, барамыт, шарик бұты қосты қара. Жа, ылжыттар, көрәтшілер, сатюру жалары араскада браслеттерин хыппыратын жа имерие томориялар булуктаактар. Жанан бүгүнгө Билигин ойнонор Коз маркет магазинтан хашыгай тен тарай шатер бол бастан Надежда Петровна, ам бастан маттан кыһыл түйнәктама. Буккуй оннан Буккуяган онолок көрүмө. Буккуян буккуян баранган жа харга костоңун миха бераган. Жа кайра Долгия жолдо катабет. Хай. Үс. Үс цифра. Бастыгы цифра үс. Букабары үс цифралактыр. Долгия бар. Түгәгән, түгәгән, түгәгән бас. Жерде. Бир. Бир. Жере икки чыгыла бут. Бир. Түгәгән бас. Чугахаты, чугахаты кемере о, женерер бахла. Бес. Жере үс чыгыла бут. Бес. Уанна төт цифра. Жа, постмаркет магазинтан тентовай шатер кайнан буалла. Үс, бир, бес, Бес уанна төт. Төт. Ағарлы мерақан күн Надежда, Надежда Петровна, эн чепсиге лигинен бу қанны кара кихи қаю яға шатер қағайынан болла, ағарделен кебісер оннаттан бізі кене кығатын атыттан бәйін әме баға сынаған тейтірі. Биһи бу шатер қағайынын ағарделибет, оннаттан биһи ағачылар бүтін, бичи кинеге кыһатыгар мағаһыннарыгар кэлэҥҥит атыылаһын кинигелерде ааҕыҥ, ааҕар киһи билиилээх, билиилээх киһи сайдыылаах диэн этэбит. Уот қараққа. Мақтал. Парамы келербин салгы көрө хайын беге. Сәжонаттан күндү доғаттар жа этилибидин курдук бүгүнкү күнгө көр күлүрө күнө болбакка бияха чичактар андыдыга чичактар күндөрүнөн биллер, онна бияха булчуттар күндөрүн белейтир жа долгутулар. Ол курдук жаңы булчуттара кайы йога кустары билен несил жаллар, ол туһунан көрө хайын эре. Я бу кабра сеңәре бит. Булчуттарга ағадда қая сағатын аңынақтан, бұтырамутын атлахан, Аллах бәлем алыр отты, асқы салқын барақсан, сүрәғім ортатынан, собу құлы жерен сөрін сөгей күрдік, сүрәғі сөріккете, дуаны манета. Қайын оқы, өте қалын діне? О, жа, ойоғым бұлттата ыдар ду, суох ду, туох дивни. Туйды бу, эрки аттах, ойоқтуттан бос, толлуат небин. Мәқі, өйөбін бәрін не қос, оғаннар бұлту барды. Бұлту бардым дейбін. Өсі туох тиген? Арай маннык кыннахпына. Айша. Хайджан. Чичах, камерабында. Чичах, эн бүгүн наһаа кырабайгын. Ээ, курдуккун. Туох? Эй, каҕан, э, маанньаҕа. Паша! Оо, аккаары. Эн биһикки таптал уотун күөдьүтэн, оҕор-уу төрөтөн, бур-бур-буруа таһааран. Өссө тойуктаа! Чотугу этэнис. Бултуу барабын да чычаах. Хаһан бардыҥ? Сарсын үлэн кэмниттэн. Хаһан кэлэҕин? Икки хонон баран. Ото бараҕын бу. Yes! Чича, сам ханна баарый? Оттааппыккын? Отто ботураным, ботураным охти. Алина, ты унаптара да? Көрөрүм, маны кэтэбин дуу, эбэтэр маны кэтэбин да? Дьэ, ойоҕу баҕас миэстэтин буллатыы батта. Бу биһиги эр дьон баар буолан олох баар. Что ж, Добрый вечер, кто смотрит наш канал, наш большой прямой эфир «Весна» на НВК. Я хочу отметить такую вещь, что мы почти уже перевалили за отметку 2 часа эфирного времени. И весна начинает сказываться на нас очень сильно. Я смотрю на тебя и думаю, Да. прошлая вот беседа Повлияла. повлияла на тебя очень, а на меня нет. И я вот в одеянии от Варвары Филипповой. Ну, позволь продолжить, да? Да, действительно. Мы встречаем наших очередных гостей. Так, знакомьтесь, это учредитель гостиницы «Арто Дайду» Марьяна Матвеевна Андреева. Добрый вечер, поздравляем Добрый вас. вечер. Как ваше весеннее настроение? Замечательное весеннее настроение. И наш традиционный вопрос. И наш традиционный вопрос. 1 апреля. Над вами сегодня шутили? Или, может быть, вы над кем-то? Да, надо мной сегодня подшутили. Каким образом? Мне отправили смс-сообщение одна моя знакомая, певица Саина, отправила, ну, аудио. Сообщение такое. Сообщение, мною придуманная там, ну, то есть сочиненная песня, и я включаю, там тишина. Я не поняла, говорит, пишу, говорит, а тут тишина, звука нет. Она мне такие смайлики отправляет и говорит, с 1 апреля. Как здорово. А вы, может быть, планируете кого-то? Разыграть, да, в Разыграть. ответ. Еще не Да, вечер, у меня может там- быть. Ну, я думаю, что еще не вечер. 1 апреля еще продолжается, и дома у меня там кипят страсти детей. Они там какие-то, ой, какими-то новыми словами они так вот выражаются. Выражаются, вот розыгрыши, оказывается, новыми словами выражаются, и они там, сын мой попросил сегодня перелить жидкость для чистки стекла, и налил туда морса и пошел разыгрывать свою сестру. Я пытаюсь придумать, как, в чем, для чего? Для чего, да? Он замазюкал специально стекло кетчупом, позвал сестру, сказал, вот я замарал стекло, надо его почистить, помоги мне. И она, конечно, с таким важным видом, ну давай, я почищу, набрызгала вот это стекло. Морса, как Морса, да. выяснилось. Ага. А потом, ну, начала тряпкой вытирать, а он стоит возле нее, взял вот это и начал так пить. Она такая, ты что делаешь? Действительно забавно. Обязательно надо на вооружение. Это- Ну вот видите, дети вот оказываются вот такие... Они гораздо оригинальнее. Да, То есть гораздо время-то белой спины прошло, господа? Да. Стереотипные вопросы, А потом, все, канули в лету. Потом, Да. когда я сюда уходила, как раз он прибегает ко мне и говорит, мама, купи, говорит, персик и белый йогурт. Я говорю, зачем? Ну, говорит, это будет... Вот я забыла, как это слово называется, вот розыгрыш, да? Это Пранк. Пранк, во-во, пранк. Какие мы модные современные. Пранк. И говорит, белый йогурт я в тарелку положу, сверху, говорит, вот этот персик, и это будет яичница. Я, говорит, сестре своей тоже принесу. Ну, давайте мы начнем, да, говорить уже о том, что все-таки весна. Туристов ожидается наплыв. Да, не только весна, это 1 апреля, это весна, это прежде всего тепло, туристы, шашлыки, да, и приезжает в город очень много гостей. Да, и как они размещаются в гостиницах. Сегодня в городе, в принципе, гостиниц очень много. Чем ваша вот кардинально, можно сказать, отличается, что ли? Да, на самом деле сегодня у нас один из выдающихся дней. А ровно 4 года тому назад наша гостиница впервые приняла своих первых гостей. Поздравляем! Это И это случилось как раз 1 апреля. Поэтому, когда случается весна, 1 апреля, это для нас день рождения и очень радостное событие. Мы поздравляем вас. Да. За 4 года в нашей гостинице, вот по сегодняшний день, уже остановилось порядка 6 тысяч гостей, командировочных, и в том числе порядка около 1000 иностранных гостей. Если так сказать, конечно, весной наплыв, весной, летом, даже осенью наплыв туристов, он значительно больше становится, увеличивается. Для нас это, как для гостиницы, хорошо. Очень хорошо, даже не хорошо, а очень А какие хорошо. услуги вы предоставляете? Вот чем можете удивить, порадовать гостей своих? Гостиница — это, конечно, в первую очередь уют, комфорт, чистота, приветливое обслуживание. В нашей гостинице еще шведский стол. Это. Наша гостиница, она на самом деле небольшая. Она находится в самом центре города Якутска, на улице Короленко, 6/1. В ней это отдельно стоячее трехэтажное здание. Там у нас 18 номеров очень высокого уровня, полностью оснащенные, начиная от кондиционеров, телевизоров, баров, с самыми лучшими матрасами и подушками, с белоснежной постелью. Сразу захотелось спать. Да. Я, наверное, сейчас не выдержу и поеду. Да. Да. Вода, чайник, чай, кофе в номере. Это все про нашу гостиницу. И, конечно же, это персонал. Самое главное, персонал. Что ж, огромное вам спасибо за участие в нашем проекте. Мы вас еще раз поздравляем с вашим днем рождения, днем рождения вашей гостиницы. Да, и отличного вам настроения. И приглашаем вас помочь нам. Да, помочь нам разыграть следующий Восьмой по счету. подарок. Восьмой Что я по должна счету. взять? Сегодня сертификат от магазина Еврочехол мы разыгрываем. И давайте. Марина, первая цифра у нас. Первая 4. Первая цифра 4. Да, нужно Вторая. будет хорошенечко, хорошенечко размешивать Да, лучше шарики. подразмешать. За следующие 4, 2. 2. Перемешивайте, перемешивайте, колдуйте, колдуйте. Номер 8. 8. И заключительный. Да, мешайте, мешайте. Заключительная цифра этого номера 2. 2. Итак, победителем восьмым по счету становится обладатель билета, который заканчивается на последние 4 цифры 4, 2, 8, 2. И подсказывает, что обладатель этого номера, его зовут Арсен, мы поздравляем. И теперь Еврочехол... Мы пригласим, Мы пригласим, да, на менеджера, эту по студию. продажам магазина Еврочехол Надежду Свинкину, которая вручит подарок, который только что выиграл Айсен. Вот Итак, замечательный сертификат. Что же выиграл Айсен у нас сегодня? Я поздравляю победителя, который стал обладателем сертификата на 10 тысяч рублей от магазина Еврочехол. Здорово, супер! Мы поздравляем Айсена Поаплодируем, с я этим считаю. замечательным призом. Огромное вам спасибо, Надежда. Огромное вам спасибо, Спасибо. Марьяна. Удачи вам, отличного настроения. А наш эфир Продолжается. продолжит наше очередное Нас знакомство. Ждет очередное знакомство. И Встречайте сейчас генерального мы поговорим. директора страховой компании Сахамедстрах Галина Дионисьевна Варфоломеева. Добрый вечер. Итак, что же нового произошло в медицинском мире, в медицинском Сразу к делу страховании? перейдем. Да, сразу к делу. Но в основном по взятию медицинского страхования по новому закону сейчас большое внимание стало именно страховым компаниям. Сейчас закон принят трехуровневые представители страховых компаний. Первый уровень – это консультации. У нас работает страховая компания «Сахамедстрах», работает консультационно-информационный центр. И по этому телефону можно спрашивать вопросы именно по обязательному медицинскому страхованию. Это первый уровень. Второй уровень – это страховые поверенные, которые именно прикреплен каждый наш застрахованный. Наша компания застрахована 826 тысяч населения якутян. За это мы очень благодарны нашим якутянам, нашим жителям. И каждому уже застрахованному есть поверенный страховой представитель. Вы можете посмотреть на нашем сайте конкретно вашу фамилию и увидеть свою страховую поверенную. Третий уровень – это когда проходит диспансеризация. Мы уже по второму уровню диспансеризации в этом первом квартале сделали 800, 208, 28 тысяч оповещения. Это смс-сообщения, это письма мы отправляем. Поэтому кто получил именно наши сообщения, должны пройти диспансеризацию. Мы там конкретно указываем больницу, к какому именно специалисту подойти. Если вам что-то неизвестно, нашему своему поверенному надо позвонить. И он все расскажет, объяснит. И он все расскажет, Доходчиво. позвонит. Ну, конечно, наша страховая компания в этом году получила рейтинговое агентство Российской Федерации эксперт Тамара А++. Или это исключительно высокий уровень качества оказания услуг. Мы этим тоже гордимся. Это среди страховых компаний, медицинской, которой занимается 5 страховых компаний, в них мы только одна наша страховая компания региональная заняла вот третье место. Ну, это отличная новость. Да. А как вы поощряете своих клиентов? Система лояльности какая-то может быть. Ну, конечно, вот первое время мы начали работать, никто не, вроде диспансеризацию получает, но те, которые работающие, им некогда. И мы еще раз повторно смс-сообщения отправляем или звоним. У нас есть сегодня гости, которые первые прошли и очень свое внимание своим здоровьем сделали. Это Семен Данил, Семенов Данил и Крыльцов. Крыльцов. Добрый вечер, добрый вечер. Поздравляем вас. Мы от имени, конечно, страховой компании хотим это тоже отметить и дать им сертификат на что они, ребята такие спортивные, да, поэтому мы даем сертификаты, да, спортивные магазины и наши сувениры. Здорово, отлично. Я думаю, это заслуживает аплодисментов. А для этого нужно быть просто клиентом Сахамедстраха. Огромное вам спасибо. Поздравляем вас с весенним настроением. И надеюсь, у вас, даже не то, чтобы надеюсь, у вас осталось время над кем-то подшутить. Так что воспользуйтесь этим. Ага, спасибо большое. Ну, а время, я думаю, достаточно. Еще чуть больше 6 часов остается до этого. До конца 1 апреля. 1 апреля. И, дорогие телезрители, воспользуйтесь этим шансом. Разыграйте кого-нибудь. Пусть это будет какая-нибудь такая смешная, простая шутка, но главное, вы подарите таким образом хорошее настроение. С другой стороны, можно попридумать что-то хитрое. Вот. Ну, если есть фантазия, Кетчуп да? на окнах мы сегодня слышали. Ну, что-то мы с тобой заговорились. Где наши соведущие? Где же они могут Где? быть? И... Нужно Я позвонить, не наверное, да? представляю. Давай Или позвоним. Ну, позвони. У меня есть телефон, и я думаю... Сардан набирай. Я не набрал номер, начал да, звонить. Сардан набирай. Алло, кричи, Алло. кричи. Что-то трубку, да, не берет? Алло, трубку не берут. Трубку не берут. берут. Трубку. Бо, печем батареялар духайдахты. О, майн кейен тугун билягатта. Сымыт, онна билгелэһин диэн эбит греческэйтэн сеп. Оны мен хехан хачы көтөр күнүнэн сымытны билгелэһини оҥоруом. Ол курду бурустуйдук бу сымыты уһаҕан лан арарын кэбиһэбит, бу биһэҕэ араҥаһан ааты уоҕлан быраҕан кэбиһэбит. Уонна бу маҕана хаалла дии. Хаҥа гуйбут чаанньыгы аппатабыт, уонналаммыт кутээһэбит. Көрүөххэрэ туох тахсарын? Уай, түөт киһи кэллэһэн. Дьоннор хыдьаллар, көрүй, дьоннор хыдьаллар, дьоннор хыдьаллар. Эх, уох. Төбөлөр көстөллөр. Канар жоңга майгыны болот. Манны кынаңы тэһэгэ таайыххытын сөп, ол габар дэттэн мен онну бағарабын, мен онну бағарабын дие суохтааға бикки сөп. Маннык боллағана тайан бараңгыт сабайхагат, онкойгыт туох тахсыбыта туолар дииллэр. Тоодыргын бүгүн көтөр күнэ. Жонатан күнү доғаттар, бу бүгүнгү көр күлүү күнүгәрже арас жабелях бір чөскелери оңорукка себебит. Онан серге, өсө хайын. Эн өйөр ох теме арылах килеп хемилдибе. Арылах килеп олай. Арылах килеп те. Ото энене? Это миэнин бэйэм билэн да сылаайа саһар ки халбаһым диэн, хыам диэн. Ха онотон убаһам этиттэн эмиэ ордоруммутум. Ону манна үтаатаххаммыт ону иһиэтибит буолла дии. Оҕонньор, оту били сибинньэ сытын ылбаккын да, угарбын умнан кэбисиппин бу бар. Кимнин Бар. Арба даҕаны хатыыһыҥ этин билэн нахтарбыт аалбыттара дии хотуттар. Ону не дьэ бар. Бу бар. Хайа махтарбыт? Хайаҕа ыырга үчүгэй буолуоҕа. Чэбэ мин уоттарга такыкпын. Э, кэлэр ол. Акар бу сирин дьиҥэтин да хатыы булдун. Кини баҕына кэбиниэ да ту көрө. Ити хатыыһы. Ким аҕалый биһиэхэ хатыыһы? Били дэһинэммэтэх сибиинньэби сыата. Каарда киһин. Эдьибин төбөлөөх киһигин Кыдьык сыл аайы кииптир буолбатта. Да, Кырыба бараарыгын быты бетера түйкелиэхитин да. Эден наха кини хадыламыры. Ола хаастар еллер. Ханна! Курунна уолта хаастар. Охты! Да. Мен это умнее это. Тяны рудот. Чахан тахалт. Ой, бу наһаа үчүгэй бүрүчүөскэ кыргыттар олорлор маарыҥыттан быһа көрөбүн. Туран көрдөрүө хайын эрэ туох үчүгэйэй. Ким оҥордой бу? Ким оҥордой? Таттарын дии. Очо таңнар бутук. Э бурдук Наанну. Томаты. Эсесе. Турар мини бунагай. Кыргыттар наһаа элбэх прическа буолар эбитсип. Ол иһин билигин буолла хайы-хайыҥара хайда охсатыны прическа оҥороллорун туһунан көрөбүт да. Дьэрэ, өссө биир сюжет бар күндү көрөөччүлэрбит биһигинниин бииргэ буолан. Бастаан баттахпытын бэлэмниибит. Манна кыратык гофрелаатыбыт, үөһэ туттарабыт. Онно түһэ сылдьар баттахтарбытын хомуйан кээһэбит. Онно мантыкабытыттан косичка оҥоробут. Икки гына тутан баран өрөбүт. Кыратык лаахтаан биэрэбит. Уонна шпилька көмөтүнэн билигин хомуйан кээһиэхпит. Киһи хайдах оҥорорунан туохха майгыннаабыта буолуой? Чыычаах уйатыгар, мантыкабытыгар, конечно же, чыычаахтар бар буолуохтаахтар. Биһиэли прическабыт бэлэм буолла. Так, иккис бэһиэлэ бүрүчүөскөт биһиэнэ уже заготовленный, мандыгабытын буллаҕына разноцветный өҥнөөх эрэһииҥкэлэрин туттардыбыт хаста гына Баттаан хойуутуттан көрөн, онно мантыалдын очуостуубут. Кэнниттэн туттараргын. Ити маары кыртык иһиллибэккэ хаалбыта өссө биирдибит тэбистэн кыргыта кэлэн тураллар. Биссиэхэҥ эрэ ааккыт ким диэний? Мин атым Диана. Мин атым Даяна. Мин атым Дарина. Бу эһиги эжийди балыстаргытта, игирелэргит чи саам улахан кими? Мен. Мен. Эн хас минут улахаҥҥын? Икки минута. Мин анигиттан уҥуохтан улахаммын. Уҥуоххун улахаҥҥын да. Ата саамы кыра кими? Ата мин саамы кыракыйбын. Бу баттаххаты ким оҥордо ыһылы? Кэпсиэхайын эрэ, чэрэ. Мама быт. Даянка очень любит кекс, Олин мама быт. Кекс прическаны арбут. Я очень люблю конфеты. Один меха мама маннык прическаны арбут. Даян, Даринка очень любит пончики. Олин мама маннык прическаны арбут. Прическа хайда кыгыттар? Үчүгэй да? Үчүгэй. Саамы үчүгэй ким прическатай? Эп. Хаам элбэх кэмпиэти ким сиэрий? Мен. Саамыл ханнара уонна энди. Бараммы көрүө хайыңары өссө бу үчүгэй бар уһуй сытар ди. Кэлиҥ эрэ. Маны кэпсиэ хайың эрэ туох уруһуйа бу ким уруһуйдааты тутуҥ эрэ. Чэрэ, туттубут эрэ. Кэпсээтибит эрэ. Ким кэпсиирий? Чэрэ. Ким уруһуйдаата? Маама уруһуйдаата да? Бу Ким Свята уруйдаабыта. Ээ, бараммыт ыйаан кэбиһэбит да, чувствовар кэлбит дьоннор манны көрө сылдьыахтара ди. Бараммыт ыйыахайын сеп. Мэтутары маны. Биле манна иннелээхпит, тоһоҕолоохпут, баны ме тутуохайын. Аха. Кыргыттарны көрдөхпүнэ бу НВК-ҕа майгынныр дьи. Бу биһиги дьиэбит да, телевидение дьиэтэ да. Сардана! Оо! Бүгүҥҥү күҥҥэ дьэ биһиэхэ эмиэ ыалдьыттар тиийэн кэллилэр. Дьол курдук Анна Секритова уонна Татьяна Маркова Александровналар биһиги аҕас үөрбүтэ күндү ыалдьыт буолан кэллилэр. Дьонун эҕэрдэлээн туран көрсүөхайын. Дьэ бүгүҥҥү күҥҥэ дьэ чахчы бу маны биһиги дьэ билгэлээбит эбиппит сымыыппытынан. Тоҕо Бу игирэлэр бары биир сымыытта тахсаллар бытта. Аха. Ити тугу аҕаллыгыты көрдөрүө хайын эрэ. Сардана билэҕин да? НВК-ҕа биһи анааммыт көр... Микрофону тутун эрэ. Манна бар. Э, аха. Күлүүлээх күн диэн да. Көр күлүү күнүгэр. Көр күлүү күнүгэр анааммыт биһиги бу игирэлэр спа-салонтан загарайдан сааһы көссө тахсыбыттар. Чугастан көрдөрөбүт да дьэн Альберт тутаҥын дьэн көрдөрөр камераҕа. Ол бүгүҥҥү күҥҥэ Акарашка да карашка. Олох салоҥҥа загардан тахсыбыттар диэх курдук. Көстөр да. Оннук. Эһиги хайаҕыт Бүгүҥҥү улаханай? күҥҥэ наһаа үчүгэй. Мин быһыла. Биллибэт оттон биһиги иҥэлээҕибиттааны эрдэ бараннар дьон барыта хаһан тахсыбыт бастакы ким буоларын билбэт. Ону ол хаҕаны ким тугун да баһаарбат буоллахтара дии. Кен тэбис-тэҥ оннук биир час быһаспыт. Дьон буккуйар да? Буккуйаллар биһиэттэн 70 сылыннара түгэр төрөөтөхпүт дии. Игирэ буолан төлөөбүт биһи Горнай улууһугар Чичаас диэн учаастакка тохсунньу ый томороон тымныытыгар төрөөбүппүт. Ону кыра эрдэхпитинэ оттон биһигини олох араарбат этибит. Наһаа тылы этибит, наһаа маарыҥнаһар этибит. Ол иһин биһи нулевой класска барбыппыт иккиэн сиидэс платьелаах тэрбэстээтибит. Ону билиҥҥи хартысканы көрдөххө оло үтүкчүбүт. Антон оскуола ыһылларга эмиэ оскуолаҕа биһигини эмиэ учууталлар даҕаны оҕолор да араарбат этилэр. Ону уруокка буоллаҕына биһиги Оттон ким билэр да ол ойон туран кэпсиир буолла дии. Ол иһин хайдары онон туһанар этибит. Биһи оттон 70 сылыгар... Туһанар этибит чээн уат ким эрэ мөлтөх предметигэр күүстээххэ тиийэн Оттон бу курдук, оттон биирдэмит буолла, биирдэмит оннук гынар этибит. Аны наһаа марыҥнаһар этибит, только бу кэнникиттэн биһи кырыйдахпыт диэн, ол иһин атын-атын сиргэ эҥин сылдьан, атын туохха эйгэҕэ сылдьан арыы уларыйбыппыт быһыылаах. А так оҕолор курдук эмиэ наһаа биһи маарыҥнаһар этибит кырырдахпытына. Майгыннаһаллар да? А? Майгыннаһаллар да? Көрөрө бу? Эбээлэри көрөрө? Майгыннылар да? Да. Майгынныылар да. О, мен эми билен кадар уже бэм наганы билген Татьяна Анна диэн билсибитим уонна кадара бу кадар туран эрэ мин кии көрөн хайата хайата диэмин мунаахсыйа турам онон бүгүҥҥү күҥҥэ көркүлүү күнүгэр дьээбэлээх бүрүчүөскэлэр бааллар хардан да билэҕин эн бүрүчүөскэни эмиэ кыра олоруу баара. Мааны стилист оҥорбута. Ону таһынан өссө мин тугу эрэ баарын иирбитим. Эчэ, кэнники хайа, туох баары? Гелевай шары киирбитим мен бүрүчүөскэҕэ. Ханна баары? Үөһэ, баттаххын үөһэ көтүтэ сылдьар. Онно кыһырыттым да иһин. Не, манна тутан Оҕолорго биэргэ биэхэ. Кыргыттар, эһигини оскуолаҕа дьыссаакка буккуйаллар этэ дуу? Мигин суох кинилэри да. Эһиги буккуйаллар да алла? Да. Буккуйаллар диэн этиҥ эрэ дьэрэ? Буккуйаллар биэрэрэ. Да? Уонна буоллаҕына ман тутары хайыахайын түгэнинэн туһанан биһиэхэ маны сертификаттаахпыт. Ону буоллаҕына билэҕэ ти браслетын наһаа үчүгэй дьэ нүөмэринэн дьэ лотерея ыытылла турар. Оонньуу диэххэ буоллаа дьэ. Онуоха буоллаҕына бу островок Центр творчества и развития диэн баар сөп. Бу манна буоллаҕына ким ылар эбити? Манна буоллаҕына Бу манна 5-6 хастаах оҕолору ыланнар ааҕарга, суруйарга, суоттуурга үөрэтэллэр. Дьонон островокка эһиги 5 тыһыынчалаах сертификаты сүүйэн ылыаххытын сөп. Биир-биир хайыахайын сөп. Маннык турдубут эрэ. Дьэ. Оҕолор манна кэллибит. Бэһиэбит, хаарыкпыт түөт. Татьяналаах Анна эһиги быкки иһиттэн ылаҕыт. Оҕолор була бу киһиттэн кыттыһан ылыахтара сөп. Олох үчүгэйдик буккуйар үһүбүт, баһа-баһалан быраҕаттыыбыт, харахпытын быһа симэбит. Уонна островок Центр творчества и развития сертификат кимиэхэ барар эбитий? Дьэрэ, быһаарабыт билигин. Дьэрэ. Биир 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 күн эргииннэн биир биир хостуохпут. Эн олох көрүмэ. Манна бес эрэ хаарык бар. Ол онтон биирдэстэрин таланна. Иһитин тутара. Уонна тиэсини мэһийэр курдук айтын мэһий. Бо бо бо. Чэһэк буолуо да. Чэһэк буолуо. Дьол курдук аан маҥнайгы бастакы нөмөрбүт түөт цифра буолар. Түөт цифра. Тохто диэн суоҕа бэйэн хайар сет дьэрэ. Мин эми көрбөппүн. О көрөмө. Эн биһи үөһэ көрүм. Чэ буккуйан буккуйан бараммыт. Таһаараа хэп бэйэ. Биэрэрэ? Хаһый? Дьол курдук иккис түмэрбит сэттэ цифра буолар. Аны харахха симэрэ, харахха сим, быһа сим, күүскэ сим. Вот, буккуй, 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 буккуй. Кытыы, кытыыларын эми таары, кытыыларын эми таары, буккуй, буккуй, харахха сим, сим, сим. Чэ таһаа, хаддыга мэбээммит. Үһүс сыыппарабыт биэс. Чэ, иккиэн буккуй, оны биир шары, эн, эн буккуйума хэпта. Эн буккуй, хэп. Чэрэ. Хараххан сим. Хараххан сим. Хараххан сим. Манна хайра дьоллоох көрөөччү. Манна манна буккуйа. Сеп, чэрэ. Баттаах браслетынан билигин островоктан сертификат сүүйэн ылыаҕа. Долгутуулаах таҥаһаннаах кэммит үүнэн кэллэ. Дьэ уонна бүтэһик чыылабыт. Биэрэрэ дьэҥин ыла. Дьээдьэҕэ биэрэрэ. Бүтэһик сыыппарабыт үс буолар. Ол курдук биһиэхэ таҕыстылар сыыппаралар. Түөт, сэттэ, биэс, үс. Дьонон Островоктан Центр творчества развития дьэ сертификат сүүлээнин эһиги буолдугут. Истиҥ аҕарда булуохтун. Дьонутан Анна Татьяна дьэ бу бүгүҥҥү үөрүүлээх күҥҥэ сыл курдук дьэ Островоктан сертификат сүүйэн ылбыт ыалдьытты ыалдьыты сандал саанан аҕардалиэхэҥ уонна сүүйүтүнэ. Баһаалыста. Икки. Татун ченчер бар диye. Давай. Бес тыһыынчалаах сертификаты ылбыттарынан биһиги итиитик истиэннэ аҕардалыыбыт. Ситиһини баҕарабыт, удачи. Күндү көрөөччүлэрбит бу хаһыаппын баҕарабын ким эрэ хатаан көрбөтөх буолла хаһыакка буолбакка биһиги бу Саха көрдөрөр иһитиннэрэр компания сайтыгар туох баар бириистэр барыта ааккыт, суолгут, ханнык нүөмэрдээҕэ, ханнык бириистээҕэ барыта биһи сайтпытыгар тахсыаҕа. Онон кэтээн көрүн, кэрин диэлэҕэ кэлэҥҥи хайыы үйэҕэ бириистэргитин ылыаххытын сөп. Сыраппыппыт курдук, ол курдук Орджоникидзе у Орджоникидзе улуусун төрдүн ахсыс нүөмэригэр бастакы этээс киирээт даҕаны ыйытаарыҥ, онно бириистэрбит барыта баар буолуохтара. Уонна баҕарабын бу. Кырачааннар курдук өрүү ыраас, сэмэй, нарын уонна кыраһыабай буолун. Ытык эбээлэрбит курдук өрүү сүбэлээх уонна эһигини сүүскүтэр диэри олорон баран чыысты бары биһиэхэ эһи биэһэҥҥитигэр эһиги сүүскүтүгэр биһиэхэ ыалдьыттыы кэлээри. Татьяналаах Аннаҕа сөтөгүл истиҥ эҕэрдэ, субурдугар үөрэ көтөһүддьэҥ, уһун, дьоллоох, үйэлээх олоҕу баҕарабын диэн баҕа санаабытын тиэрдэбит. Билигин сынньана таарыйа өссө биир сюжеты көрөн көрөн аһарыхайын. Сэргээҥ, сэҥээрик. Күндү подписчиктарым приветтарын. Мин плана подруга бар, Люсинда Beautiful View. Хэреббин оҥоттороммун бу бүгүн наһаа үчүгэй сааскы көрүҥнээх олоробун. Эдэр оҕолор түктэн туу дьаабыланаҕыный да? Бүтүрэн прямой эфиргэ олоробун ээ. Бу билин мин залбар сылдьабын. Бу шөббай заллаахпын. Билин кухнябар барахпыт, аны мин панкейк буһарыам. Эн өссө туалеккын көрдөрбөт киһи. Амбашша ньиэбэбэр кииримэрэн, саахарда баран класс. Ити киһи саахаралар бириэмэтигэр биһиги буоллаҕына мин кинигэ аахпытым һэ. Ол кинигэ туһунан кэстиэхпит автор Пауло Колио. Коэльо диэн! Да вообще хаара! Күндү подписчиктарым, мин билигин эһиэхэ кэргэҥҥитин хата кырбыырга инструкция берем. Кэл ана! Всем, кто только подключился. Всем добрый вечер. Мы поздравляем вас, что встречаете весну вместе с нами. Встречаем весну на НВК Саха. А кто подключился только что, мы говорим вам здравствуйте, а не добрый вечер. Поприветствуем вас и напомним, что у нас тут замечательный проект, просто праздник здесь сегодня происходит. И какой же праздник без, подарков? Правильно. И к нам с подарками пришла еще одна гостья. Встречайте представителя мобильного приложения Let Me Get Макару Екатерину Николаевну. Макарову. Добрый вечер. Мы поздравляем вас с весенним настроением. Как у вас вообще сегодня настрой? Добрый день. Да, вас также поздравляю с весенним днем, с вашим праздником и всех телезрителей. Желаю весеннего настроения и крепкого здоровья. И извиняюсь за свой голос, вот как раз-таки вот простудилась. Ну да, весна, это такое время коварное. И наш традиционный вопрос, Паша, почему не задаешь? Я ждал этого момента. Кто-нибудь сегодня над вами уже подшутил? Или же, может быть, если нет, Вы, может да. быть, вы над кем-то хотите подшутить сегодня? Ну, сегодня такой день, да, я вот, ну, готовилась, как-то времени вообще не было над кем-то подшутить. Вот дети все хотят пошутить, наверное, они сейчас готовят для меня шутку. Да, они дома смотрят, что-то может смотрят ждать. маму по телевизору и готовят свои шутки, так что И, и вот, ждите, вот, вот с таким, знаешь, видом, так, ну ты там пока стой, стой. щас. Подержите ее подольше. Екатерина Николаевна, ну буквально через минуту мы разыграем ваш приз. Что это будет, как им пользоваться. Давайте раскроем все карты, объясним нашим телезрителям. От имени нашего мобильного приложения Let Me Get мы разыгрываем iPad Air 2 золотистого цвета. Вот. Планшет. Да, планшет. Планшет, iPad Air. Ну, Золотистого давайте цвета. пройдем к нашему Но я столику, думаю, да, и- стоит немножко упомянуть и про само приложение. То есть на таких как раз устройствах-то оно и используется. Что за приложение, Что им да, как можно пользоваться? делать, какую пользу Для приносит для чего человеку. нужно, да. Ну, это очень удобный, хорошее приложение. Называется Let Me Get. Это бесплатный справочник всех акций и предложений от предприятий города Якутска. Да? Ну, я, например, мама троих очаровательных деток, и волей-неволей приходится экономить. Да, или, ну, любому человеку приятно, когда какую-то услугу или покупку, вот, ну, за это он получает какой-то бонус или скидочку. Вот, и это все собрано в одном месте. Ну, например, захотели купить там одежду или обувь. Узнали, где акции, пришли, Да, купили со там всё скидкой. списком идет, заходим, выбираем категорию и смотрим все, где идет. Да? Также рестораны, доставка еды, все так же. Ой, как здорово, Замечательно, это очень, очень удобное удобно. приложение, считаю. Ну а сейчас мы приглашаем вас к нашему столу замечательному, чтобы вы нам подарок можете положить, чтобы он вам не мешал. Ваша задача, вы, наверное, наблюдали за нами, вытащить по одному шару из каждой вот этой вазы, перемешав предварительно. И я думаю, можно приступать и узнать 10-го победителя. 4. Номер Первый номер 4. 4. Давайте я поставлю. Второй шар. 1. Номер 1. Номер 1. Очень хорошо размешивайте, пожалуйста. Один. Номер Что-то один. прям на однерке подряд две. Потому что 1 апреля, наверное. Возможно, и четвертый месяц. Действительно. И сейчас последняя цифра. 8. И последняя Номер цифра 8. 8. Вау, вау. Прошу Итак, вас. Итак, победителем, десятым по счету сегодняшней акции, обладателем вот этого замечательного iPad Air золотистого цвета, я отмечу, становится обладатель браслета с номером 4118. И нам подсказывают, что обладателя этого купона зовут, как еще раз можете? Татьяна. И Татьяна теперь счастливый обладатель красивого золотого планшета iPad Air, Air. правильно, да? И плюс приложение очень практичного для нашего города. Можно Let на этот Me iPad и Get. скачать, и Конечно же, установить, и конечно. пользоваться. Шикарный подарок. Огромное вам спасибо за участие в нашем проекте. Мы вас еще раз поздравляем. Вот, а мы продолжаем. Наши гости сегодня оставляют, я думаю, такой яркий след, не только в истории этого дня, но и в истории, возможно, нашей телекомпании, потому что действительно очень большой проект. Каждый наш гость оставляет огромный след в истории нашей компании, в истории нашего телевидения. И не только гость, но и все телезрители, которые принимают участие в этом большом прямом эфире «Весна» на НВК. И О том, какой след в душе уже каждого человека могут оставить модницы, мы узнаем из из нашего следующего следующего сюжета. сюжета. Смотрим. Среди разнообразия верхней одежды кожаная куртка является, пожалуй, самым модным предметом нашего гардероба. Сегодня мы пришли в салон меха и кожи «Торнадо», где нам помогут подобрать самый яркий образ этой весны. Кожаная куртка – это абсолютный хит сезона. Вас ждут самые разнообразные модели курток. Количество вариаций цветов и моделей поразит даже самых искушенных модниц. Комбинация на базе этой курточки а-ля оверсайз. Пусть вас не пугает размер, вроде бы больше нужного. Именно такой крой подчеркивает утонченность и хрупкость. Ну а комбинация в стиле стрит casual понравится абсолютно всем. Это не только очень стильно смотрится, а главное, удобно носится. Для мужчин мы также предлагаем новую коллекцию курток от 46 по 62 размер. Любую понравившуюся модель можно оформить в рассрочку без переплат и без первоначального взноса. А также шубы и дубленки можно оформить в рассрочку от магазина с сохранением скидок до 6 месяцев. Согласитесь, это очень выгодное предложение. Вы приходите в меховой салон «Торнадо», выбираете шубку своей мечты и оформляете отсрочку платежа до октября месяца. Очень удобно. В новый сезон в новой шубке, но по старой цене. Дорогие модницы, поспешите быть самыми красивыми и яркими вместе с салонами меха и кожи «Торнадо». Уважаемые покупатели, ждем вас в салона «Торнадо» на Петра Алексеева, 17 и торговый центр «Дом быта», 3 этаж. У нас всегда богатый выбор шуб, дубленок и кожаных курток. Магазин «Блеск» объявляет о распродаже товаров со скидкой от 8 до 50% на весь ассортимент. Не упустите шанс приобрести национальные товары по выгодной цене. Группа компаний «Паритет» – это дорожное строительство, гражданское и промышленное строительство, транспортные перевозки, нефтебаза и сеть АЗС, поставляющая качественное моторное топливо. «Паритет» – ваш надежный партнер в Южной Якутии. Оплачивая покупки благотворительной картой «Алмаз Эргиенбанка», вы помогаете детям бороться с тяжелыми заболеваниями. От компании «Камелек» для вас все самое лучшее. Фарфоровые чайные пары и обеденные сервизы, изысканные бокалы, наборы для специй в национальном стиле, чероны и многое другое. Приходите. «Камелек» – новое сияние якутской посуды. Весна! Тепло! Гололед! Время страховаться от несчастных случаев в компании «Стерх». Получи надежную страховую защиту от травм и ушибов. И не забудь про ОСАГО. Страховая компания «Стерх». Мы свои. И мы ближе. Получили уведомление о диспансеризации и остались вопросы? Позвоните вашему страховому поверенному. Телефон контакт-центра по ОМС 8 800 114 03. Гостиница «Орто Дайду» в самом центре Якутска. 18 номеров на Короленко 6/1. Завтрак «Шведский стол». Для горожан финская сауна. Для молодоженов программа «Утро невесты». Информация на hotelortodaidu.ru. Что ж, весна у нас здесь продолжается. Я полностью в весне, я даже сел по-весеннему. Вот я люблю сидеть на скамейках так, потому что, к сожалению, длина ног не позволяет сидеть и вот так ногами болтать. А у Вот тебя? У меня получается. Я тебе завидую белой завистью. Я просто короче, чем ты. Перед уходом на небольшую рекламку мы опять вспомнили моду. И сейчас, в принципе, эта тема наша продолжится. Мы поговорим про моду, но это будет не про одежду. А про что? Про что? Давай подумаем, что еще связано с модой, со стилем и так далее. Ну, прически уже были. Да. Макияж, наверное, может быть, нет? Нет, но... Туфли? Нет, туфли — это как одежда. Украшения? Именно. Ювелирные украшения. И сейчас в эту студию наш следующий гость зайдет. Севастьянова Ильма Ильинична, консультант ювелирной моды. Здравствуйте. Присаживайтесь. Добрый вечер. Присаживайтесь, пожалуйста, со мной. Вы, как никто, наверняка знаете, как правильно подбирать себе украшения. Наверное, есть какие-то правила. Может быть, 5 золотых правил или 3 золотых правила. Добрый день всем нашим гостям. Да, мы подготовили для вас специальные новинки, новые тренды, новые коллекции весна-лето. И хотим сегодня рассказать про 3 основных образа. Мы хотим пригласить сюда на сцену наших моделей. Девушки, мы вас ждем. Паша с нетерпением ждет. О. Супер. Это что? Вот можно, да, прокомментировать? Алена может сразу прокомментировать украшения на модели. В 2017 году трендом считается зеленый цвет. Так на модели представлены украшения. Браслет. Это идет микс. Хризолит. Хризолит считается аристократическим камнем. И султанит. Хризолит также присутствует у нас на колечке. 3 камня и на броши. Прошу обратить внимание на брошь. Ее можно надевать не только с этим платьем, можно миксовать. В принципе, очень актуальный также тренд. Также на модели представлен комплект, можете обратить внимание, серьги и подвеска. Камень цитрин. Цитрин считается камнем, который впитал в себя солнечную энергию, поэтому его владелец может надеяться на поддержку солнца. И также представлено кольцо. Это вставка султанит. Султанит – камень, который в зависимости от освещения меняет цвет. Девушки, наверное, в вашем салоне «Золотник» довольно-таки часто обновляется коллекция, да? И каких ювелирных брендов, что за линейки вообще? Сейчас вообще прошла международная ювелирная выставка «Базель World» в Швейцарии, в городе Базель. Там у нас новые тенденции, то есть мы про это рассказывали. Это у нас получается футуризм и экспрессия. На второй модели вы видите эти украшения. Давайте я вам немножко про них расскажу. Это получается вот такое вот очень интересное колье. Исполнено оно из серебра. Также сейчас очень модные серьги-шандальеры. Также у него есть такое вот интересное кольцо. То есть, если вы это оденете, вы точно не останетесь незамеченными. Также сейчас в моде присутствуют это жесткие браслеты. Их можно носить как в паре, так и по отдельности. И сейчас используют очень популярный новый материал для ювелирного дела – это керамика. Здесь вот представлены два кольца, керамика белая и керамика черная. Получается, обновление в ювелирной моде, оно идет очень быстро. И мы тоже, ювелирная сеть, всегда пытаемся за модой уследить, и чтобы наши покупатели всегда были в курсе трендов новой моды. А как правильно подобрать ювелирные украшения невесте? Ведь это тоже очень важно. Да. А невеста у нас, получается, да, сам свадьба для невесты самый волнительный, Самый ответственный, важный да, момент в её важный жизни. момент в жизни. И мы подготовили для невесты 8 ювелирных свадебных трендов. Так, начнем мы, наверное, с украшения. Это главное украшение, это серьги. А серьги мы выбрали непростые. Серьги у нас идут с танцующий бриллиант, что означает камень внутри бриллианта, он двигается, соответственно, игра камней смотрится лучше. А следующее украшение это идет колье. Колье непосредственно это основное украшение, которое нужно носить в день свадьбы. Так, дальше у нас тренд вообще свадебного платья сейчас открытая спина. И ювелирная мода тоже не осталась в стороне и предлагает вот такое вот красивое ожерелье, жемчужная нить и со вставками из серебра. Также мы предлагаем браслет такой вот крупный, тоже украшенный с фианитами. И еще одна фишка – это украшение на волосы. На волосы. Альтернатива фате. Покажите, пожалуйста, вот такая вот Ой, интересная, как заколка, да, да? заколочка. Она тоже из жемчугом и также с фианитами. Я думаю, что, Прелестная да, мы вам невеста, рассказали прелестные для украшения. невесты какие-то вот новые, может быть, какие-то украшения. И думаем, мы своими советами кому-нибудь помогли. Захотелось Выборе сразу украшений, снова да. стать невестой. Действительно, очень потрясающие украшения. А как правильно их носить? Вот, например, я не умею носить украшения, да, вот с каким платьем носить? Если вот не говорить, конечно, о свадебном наряде, да, а вот о девушках, о двух первых девушках. Черное платье должно быть однотонным или вот как? Конечно, весь образ без украшения, он получается незавершенным. А вообще украшения нужно носить и надо уметь носить. То есть сейчас, в принципе, такой вот сильного вот такого нету. То есть вы можете экспериментировать, вы можете носить разные вещи. То есть не обязательно носить одинаковые камни. То есть одел цитрин, все должно быть в цитрине. Можно миксовать. Можно, например, если у вас серьги идут длинные, крупные серьги, можно к нему сразу одеть крупный браслет. То есть сейчас ювелирная мода, она настолько современна, что... Смелая, да, да? Смелая, И нужно экспрессивная, экспериментировать. Да, конечно. Что ж, огромное вам спасибо за советы. А теперь, Ильма, я вас приглашаю к нашему столу. Девушки, вы можете присесть рядом с Павлом. Я думаю, он обрадуется, да? А хотя нет, вру. Павел нам поможет. Что, простите? Я не расслышал. Так. Я загляделся, честное слово. Девушки, я вас прошу присесть на наши диванчики, потому что вы будете мешать обзору, да? На наши скамеечки. Скамеечки, да. А Так, Ильма а вас мы попросим и помочь Алена, нам да. определить очередного Победителя, победителя нашего обладателя, да. сегодняшнего розыгрыша. Вначале объявите, что вы разыгрываете. Так, у нас сегодня два приза. Это у нас сертифицированный бриллиант каратностью 0,14 и эксклюзивная новая подвеска от компании «Соколов» в золоте. Ух ты! Я думаю, после с такими призами оглашать имя победителя не стоит. Мало ли. Начнем. Так, девушки, мы вас просим не подглядывать Не подглядывать в туда. наши кубы, да, хорошенечко перемешивать. Можете смотреть на мою папку. Да, колдовать, колдовать. Первый номер. Номер Двоечка, 2. Да? Двоечка. Первая цифра. Передвигаемся дальше. Желтые шары. Смотрим на мою папочку. 0. 0. Цифра 0. Пододвинем немножко. Зеленый. 9. Точка внизу. 9. Точка внизу. И последний И шарик, заключительная последняя цифра. Тоже 0. 0. Итак, обладатель купона с последними 4 цифрами это 2090. 2, 0, 9, 0. Именно он теперь становится обладателем потрясающего подарка от Золотника. И, как мне подсказывает, девушку зовут Галина. Как повезло, это девушка. Поздравляем, Галину, вы выиграли сертифицированный бриллиант от компании «Золотник». Супер, это отличный подарок. Дорогие друзья, мы продолжаем встречать весну. Так, Не мы- уходите от своих экранов телевизоров. Сейчас мы уходим. Я немножечко тебя перебью, Да. потому что имена-то тебе подсказывают, Ага. голоса в твоей голове, а в сценарий ты не смотришь, потому что мы прямо сейчас разыгрываем и Второй, определяем второго Ой, простите, победителя, который конечно же. получит, что еще раз напомните нам? Кулончик, да? Это кулончик от компании «Соколов» новой коллекции. Кулон у нас из золота. Здорово, Паша, Замечательно. молодец. Мы Спасибо, сейчас что ты. сложим Верните, все да, шары шарики. обратно. Спасибо, что помогли. И также по часовой стрелке, начиная с красного. Так, тоже давайте не будем подглядывать. Я помечаю. 0, Ноль. 7, Семерочка. 0, 7, 0, 7, 6, Шестерка. и 3. 0, 7, 6, 3. Итак, обладатель купона с последними цифрами 0763 становится счастливым владельцем золотого купона от магазина «Золотник». Мы поздравляем победителя. Ну а теперь мои слова вот те заветные. Теперь да? твои слова, Ларина, действительно. Мы продолжаем наш эфир. Не смейте переключаться. Впереди все самое интересное. Ведь главная интрига, кто же получит сруб дома И баню под ключ. Да. Это все будет только впереди. На улице еще снег и минус, а у Татьяны Фисак уже вовсю цветут роскошные и нежные красавицы розы. И не один-два куста. Капризных и своенравных красавиц более 3 десятков. Каждый год Татьяна старается найти и вырастить какой-то новый, ранее невиданный сорт. Увлечением и хобби назвать сложно. Изысканные королевы требуют огромного внимания и трудолюбия. Да и не зимуют они в наших условиях, а значит только огромное кашпо, которое в первые ощутимые заморозки хозяйка переносит в гараж, а уже в конце февраля и начале марта вновь переносит сначала в теплицу, а потом на улицу. Но это тот самый случай, когда работа по душе. Розами я занимаюсь уже давно, лет, наверное, 10-15. Что меня подтолкнуло? Подтолкнула меня прежде всего любовь к розам, любовь к цветам. В принципе, я и не только розами занимаюсь, я абсолютно всеми цветами занимаюсь. Лилии, гладиолусы, георгины. Секретов больших нет, смеется хозяйка цветущего сада. Главное – желание и трудолюбие. И сколько ни советуй, главный опыт – время. Ну и вложения требуются. Экзотика, а южные неженки все-таки экзотика для человека в домашних условиях, требует финансов. Ну, прежде всего, конечно, нужно тепло, влажность. Ну, солнышко, естественно, нужно. Ну и если солнышка нету, включаем освещение искусственное. Это так называемые фитолампы, которые должны гореть не менее 12 часов в сутки. Заходишь, и на сердце так же светло и ярко. А к лету здесь набирается такое количество красоты, что можно часами любоваться. Недаром есть выражение «красота спасет мир». Елена Фас, Сергей Лифу, НВК Саха, Алекминск. Жере аны жи от туттар өрөмөнненер буланнақ жону металл торг қачықтан бұт эпиднестәқтірілді. Күйтер онна хеқанан білген бейхен тұхынчалақ туту материалларгар металл торгтан сертификат ойнынуға. Тадан! Нахашы бұл бейхен тұхынчалақ жа бүгін кемеқа барарый, маны бе кемеқара талларыққа. Жа бір истер бүт улатын ехелер. Жонаттан кемеқара талларық бұт. Аз бұқаларға таллар ауытта. Қанны баллары. О, тұралар, кө. Бараққа. Дороба, Иван. О, дороба. Аз бұқаға келіп бігеге. Бақтороба. Аты үттір келен бардылар. Аха. Иван, жере. Бастанта сертификат кардык жоммут көрөшөйбүт өйдөрүн өйдөрү саглыныктыры жере. Бу беги самый сөбүлүр эме бир Туһалаах маҕаһыыммыт Азбука туһунан кылгастык кэпсиэххэ эрэ. Туохтар кэлэн сыталлары, дьэрэ. Бу биһи иннибитигэр буоллаҕына товары для выпускников детских школ, детсадтар кеттер, начальный класстар кеттере диэн бар. Бу мандык набордары хорен төрөппүттэр хомуйаллар, мунньаллар. Иван, бырастыгын кыра тохтоппупар бүгүн көр күлүү күнэ бүгүн үөрэ көтөһө дьаханан хадара бу бейсболкабыт арыйча хырайбыт иһин хадара харангандар кудуганы үөһэ таһарабыт эре тутай. Ой, молодец. Дьон ата салгы же сэрги истэбит. Ол ата манна кини бэйэтэ атыылаһан итиннэ набор оҥостуохтаах буоллаа дии. Бэйэлэрэ атыылаһаннар набор оҥостоллор. Бу маннык хоруопкалар бааллар. Онно төрөппүттэр тугу сөбүлээбиттэринэн көрөннөр толороллор. Ары элбэх пааны ыллахтарын чэпчэтигин диэн баар буолуоду кылааҕынан оскуоланан бүтүннүү тиэллэн кэлиэхтэрин сөптө. Хаамайа буолла. Биһиэхэ улахан акция буола турар. Бу Билигин? Кулун тутардын итта саҕаламмыта 10 тыһыынча ыллаххына хүрбэ бырыһын скидка биэрэбит. Ол үрдүнэн өссө 10 бырыһыннаах купон биэрэбит. Кэлин скидка туһанарга оскуола тэриллэригэр диэн. Сөп, Иван, оны, ону таһынан бу эһиги маҕаһыҥҥа уосан дисконт ин диэн бар постоянно. Бар аха. Дисконтный карта биһи 5 бырыһыннаахпыт. Альберт ылаарын. Аха, 10 бырыһыннаахпыт кэлээриҥ ылаарын. Онно буоллаҕына ол дисконтный картаннан өрөбүл икки төгүл улаатан биэрэр скидката. Баскыһынньа. Аныска баскыһынньа Атласпатаҕына даҕаны да? Улаата. Кэлэн атыластаххына 10 бырыһыаннаах, хүрбэ бырыһыан буолар. Мин санаабар баан курдук бэйэтин О, мин ыйталаспытым диэн улахан кыыһым дьэ быйыл оскуолаҕа киирэр. Онно дьааспыка кэлэн мин өрөбүлгэ диэтин дии. Өрөбүллэргэ. Хото өрөбүлгэр кэлэр эбиппин мин. Оччотугар үлэлиир күннэрин ханныктары, чаастара хастары? Уопсайынан биһи алта маҕаһыыннардаахпыт. Чаастары бары атыттар. Сиһилээн кэпсээтэ Ярославскай бар маҕаһыыммыт хасырда уонтан киэһэ хэттээдьэр үлэлиир. Торговый центр набережнайга уонтан хэттээдьэр үлэлиир эмиэ. Рио буоллаҕына хасырда уонтан киэһэ аҕыска дьэр үлэлиир. Нововилоҥҥа буоллаҕына киэһэ хасырда уонтан киэһэ аҕыска дьэр үлэлиир. Торговый центр Ростор бар уонтан хэттээдьэр үлэлиибит. Уонна хаам улахан маһыыннаахпыт Чернышевского түтүскэ. Онно буола хасыр да тоҕустан киэһэ алтаа диэри, онно онно оптовай хыана өссө ол үрдүнэн. Чернышевского Чернышевского. Мин Чернышевского өрөбүлгэ барар Онно буола Эйиэхэ сакаас Оннук. Биһиги сыллахан үөрүүлээх онуннаахпыт ДСК районнар олохтоохторугар биһиги буолааны бу алтыс муус устар алтыс ыйыгар кинилэргэ улахан маһыын арыйаары дьуот торговый центр Эмиян диэҥҥэ баһаалыста кэлээриҥ атылаһаары. Сөп. Үлэлиир бириэмэлэргититтин бу тыа дьоно араас кытын тирэргиллэрэ була өрөбүл күннэргэ хайдах үлэлиигит? Өрөбүл күннэргэ буоллаҕына үксүн була хасыр догонтон киэһэ алтаа. Ээ, осыны бириэмэтэ иһин биирэнник буолар диэ. Сөп өйдөнө өрөбүл күннэригэр үлэлииллэр да Үлэлииллэр. Эһин сүрү хайысхаҕа туй азбука диэн туох атланар янда? Бу холоро өйдөөтөбүт набордар бааллар, швеба краскалар бааллар, өссө туохтар бааллар. Оттон биһи усанан канцтовары тылыбыт диэн дьиҥнэн бастатан туран, оны ол үрдүнэн баран оҕо хайдар хээкэйдэрин атылыыбыт, чөчүлэр кош сумкаларын атылыыбыт, кошелектар, кош галантерея арааһа, бу арааһы художниктар бу художниктары диэн хайыннарга диэн товардарбыт элбэх, Невский палитралар, специально кинилэргэ диэн товар аҕалабыт. Уонна буллаҕына онньуурдар бааллар оҕолору хайыннарар. Араһаны бамчын син диэн конструктордар интэриэһинэ баалар бааллар. Ол аата оҕолорго эрэ диэн буолбакка, бу дьиэ кэргэнинэн бүтүннүү дьарыктанарга эһиэхэ олох киэҥ түһүлгэ курдук буолан тахсар буоллаҕа дии. Онтон элбэх оҕолоохтор эбэтэр бу пенсиялаах дьоннорго иһин диэн баҕар туох эмэ көрүллүөн сөп да? Көрүллэр. Биһиэхэ кинилэргэ диэн куруутун 15 бырыһыан элбэх оҕолоохторго уонна хүрбэ бырыһыан пенсионердарга диэн скидкалардаахпыт. Кэлэн удостоверенияларын көрдөрөллөр уонна скидкаларын ылаллар. Аһара баран аны студеннарга эмиэ көрүллээччи. Студеннарга эмиэ көрүллэр. Би олох барыларын көмнөһөбөт олох. Үрүнэк курдук түһэччэ түһэччэ. Олох чэпчэки ылар буолуо буола. Онон ааспыкка маҕаһыыҥҥа кэлэр буоллаххытына дьэ эһиги хайатар даҕаны многодетный эбэтэр пенсионер буоллаххына удостоверениетан хайатар даҕаны илдьэ кэл. Сеп, уонна биир баҕа санаам дьэ сорох маҕаһыыннарга туохтар бааллар дьэ кэллэххэ били үөрэтэллэр дьэ. Эһиги оннук эйгэни арыйдаргыт олох өссө сылла түһүө диэбитти. Уруһуйдурга гин былааннаргыт болар наһаа үчүгэй буолуо этэ. Уонна өссө кэлэр өттүгэр туох кэлиэх курдугуй быһа холуйан. Эрдэттэн табаарга былаанынан оруохха буллаҕа дьэ. Оттон биһи былаана эрдэттэн былааннаабыппыт диэн уже оскуола кэмэ кэлэн эрэн диэн биһи уже эрдэттэн былаанныбыт сентябрь ыйга алтынньы ыйга онно былаана диэн уже товардары атылаһа дьабыт уже эрдэттэн. Нараһаны үөрэнер тэриллер келеллер. Вроде тын киһи көрөрүнэ мелочь курдук киһи наадыбат ол мурун ынырык наадалаах туһулаах хээкэйдер, тэтэрээттер, ручкалар, харындаастар араастарыттан, араһаны ыһыаналарыттан кэлиэхтэрэ. Мин иттахпына сүгэ тыаһаан эрэр, олох бөрүмөннэнээри дьону хаптаһаннарын билэннээн эрэллэр. Бараммыт сертификаппытын арыйахаан эрэ. Хамсата туран да аҕатала көрүү буолла быһыла. Чэрэ, шарикпытын бардыбыт. Бандыппын ылабыт. Дьэ уонна күндү доҕоттор, өрөйүҥ-чөрөйүҥ, дьэ биир саамай үчүгэй бириистэртэн биирдэстэрэ. Металлторгтан дьэ тутууга өрөмүөҥҥэ дьэ биир чалах сертификат оонньонон эрэбит. Дьанан Манна биэн тыһыынчалаах сертификаты азбукаттан Иван арылан көрдөрүөҕэ көрбөппүт харахпытын симэбит. Чэдьэрэ, наһаа үчүгэй наадыыр ылдьыкка түгүс, түбэс, акылай махалай, аккабыл, маны бу киһи баар этэ. Көрүмэ, харахпар. Көрүмэ, тиэрэ хэр хайан тур, таллыҥ да миэхэ биэрдиҥ. Дьэрэ күндү доҕоттор, биир сыыпыра. Дьэрэ. Үөһэ көр. Кытыылары кытыылары эмиэ хас, кытыылары эмиэ тыыталлар, кытыылары хаала О, дьэ, төһөрө долгуйаллар, браслеттаах ырдьыттар. Мин да долгуйа, онноор махта долгуйабын мин. Так, иккис кэмэтбит тоҕус. Кытыылары Биир эмиэ тоҕус буккуйар. буолла. Иван, уһугун, уһугун. Дьэ, буккуйар да буккуйар олох. Уол. Так, биир цифра. Дьэрэ. Биир тоҕус биир. Дьолох единица диэн таптыыр киһи буолан биэрдэ. Биир сыыппара. Истиҥ аҕарда сүүлээххин. Ол курдук дьэрэтиэххэ эрэ. Металл Торг тэрилтэттэн биэн тыһыынчалаах сертификаты сүүйэн ылла. Биир, тоҕус, биир, биир, биир. Иван ытыс истиҥ аҕарда сүүлээххин. Эһигинэн дьабы сүүрбү киһи биллэн кэллэ. Баҕалыста, баҕа санаабытын син биир онтукай уох сатаммаппыт дьэрэ. Бу саас кэлбитинэн киниэхэ туох бархаам үчүгэйи баҕарабын, доруобуйаны, кытаанах доруобуйаны Алгыы хайда турдун, дьиэтин элбэҥ оһуннун, үчэй бэттэх аһыллын. Оннан тон тух малааһыҥар обязательно биһини ыҥырарын. Компания аз бу көбөрөгө калиахпит, эһиэхэ сөкөмнө хөөхпүт. Дьиэҕитин кырааскалаан биэриэхтэрэ. Разы подароктаах. Разы подароктаах. Иван Кирах дьыбыккар махтал буоллун, уонуттан үлэҕэр ситиһиилэри. Бахыба. Дьыбарга махтал. Онтон азбукаларга уруй айхал дии ханаада. Мин буоллаҕым баарыҥ урбур уһуйдьут кыыс кэлэн тиннэ көрө олорор этэ дьи. Хайыахпын баҕарабын. Ой! Дьэри билсиһэ хайыҥ эрэ? Аҕалары микрофону. Уруһуйдьуттар. Аха. Бу буоллаҕына араскыта эһиги хантан сылдьаҕытый? Якутское художественное училищеттан. Уонна бу тутара маны. Ой. Кэнни көрөөччүлэрбит көрүҥ эрэ. Кимиэхэ майгынныырый? Да. Наһаа оһуобайда. Көрү. Көрдүрү. Ой. Мені көрөтта. Көрөсүр көрөҥү көрсөтөн. Депутат курдук күндүдэ. Кадалах. Диння кадык да? Мощно де. Сэ. Картык тохтуубут табиэха көрөөччүбүт эрээн кэллэ истэбит. Истэбит аха. Алло, эҕэрдэ ким эрээн кэллэ? Алло. Махтал. Гаврилов Николай Афанасьевич. Хантан эрийдигит ааккыт үчүгэй иһиллибэт? Гаврилов. Истэбит? Бүгүн сертификат сүүрдүм, Виталий Толстов. Хантан сылдьаҕыный? Мэҥэ Хаҥалас Тараттан да? Наахара. Наахараттан. Бир дойдулаахтар бар хата. Биэн тыһынжаах сертификаты кыратык салайан ыыппыппын быһылаах. Ханна ыларгын кэнники кэлэн билсээр сөп да. Билсээдьиэхпит. Эҕэрдэ буоллун. Субурдабыны ситиһилээх буол. Ларина? Ага. весну на нашем проспекте Весны. У нас тут люди ходят, гуляют. Рисуют, Рисуют, чего-то. да, кстати, у нас нас тоже нарисовали, Вполне на самом вероятно, деле, да, да. что нас. Я хочу показать тоже, Это, можно, это, я да? так понимаю, ты, да? Это я сразу себя узнала. Ты сразу Может, так, себя да? узнала? Да, я вот. Там была первая версия, я ее увидел. Похоже, да? Не, ну слушай, ну одно лицо. Мне, кстати, очень нравится. А глянь, как я получился, потому что я вот до сих пор не видел, мне не показывают просто, поэтому... Потрясающий, кстати, рисунок, потрясающий шар. же. Ну, Надо я показать. думаю, попробуем сравнить. Конечно же, надо показать. Слушайте, я просто... Давайте вот так встанем. Да. Да. Не, И ну пусть действительно, нас- это отменная работа. Это самый настоящий шарж. А, мы вот так, да? Да, да. Я сейчас попробую опять сделать лицо, как на шарже. Как будто бы фотография, да. Ага. Здорово. Паш, наверное, тебя рисовали уже когда-то, И да? там шикарный рисунок. Однажды- Давайте посмотрим. Мгм. Однажды я был в Москве и действительно рисовали шарж с меня, но тогда мне не очень понравилось, в отличие от сегодняшнего Ну, сегодня дня. потрясающий Просто я, шарж, да. я восхищен. Мне больше нечего сказать. Нас вот тут хотят отвлечь. Потрясающий Владимир рисунок. Семенович Семин, Якутская художественная школа идем. Училище там точнее. Мгм. Бу? А, Бу Көрдөрүөххэ давай. Эрие тут. бу сааскы кэм ханавар хамы улахан бэлэхтен калымана оҕо төрөппүтэ диэн буолуо ол иһин бу киниэхаанаан иһин курдук бу маннык хартыына оҥордум. Наһаа үчүгэй. Санаабар уонна бу хайдара ийэ уонна оҕо сыһыана саасыга эмиэ сыһыаннаах курдук. Экология диэни сыла буолан Классно же, да? Художниктар быдааттарын Очень билиһиннэрин красиво, кэбиэхэ Владимир, да? Это как раз Владимир детеныш Шадрин. Ломоносова и Колымы. Колыманы. Эрсан. Эрсан. Самый, наверное, Светлана. Как вас зовут? Меня зовут Имада. И? Меня зовут Дарья. Девушки, трудно ли было нас Барыгытыгар улахан махтал болдун оҕолор. Жа амаңна суурду гуру игорабин олуһун ден юрдеп кырчы күрдән намай гынныре на на чөөр. Трудно ли было нас рисовать? Нет, в принципе, легко, но самое трудное то, что видно так редко. Мне вообще понравилось, я не ожидала. Только жалко. Шаржи это легко, да? Шаржи это легко, да. Ну, у меня вопрос, как вы узнали, какого у меня размера зубы? Вот это была самая сложная часть. Приглядывалась, Ну, у вас получилось. она приглядывалась Это к с тебе. учетом того, что я пытаюсь их не показывать. Я знал, что за нами Но ведется. тем не менее, ты же признался, что этот шарж тебе понравился Этот гораздо шарж больше, чем когда-то я- тебя рисовали на Арбате, когда ты был подростком. Да я готов его повесить на стену, хотя на стену ничего не вешаю, в принципе. Да. Обязательно повесить. Меня, кстати, тоже когда-то рисовали, опять же, на том же Арбате. И я помню, что там где-то рядом с художниками была такая лавочка с вкусными-вкусными булочками. И Ой. где-то рядом там Ой, же не я напоминай первый мне про раз еду. в своей жизни, и, наверное, в последний раз попробовала самое вкусное мясо. Ты сейчас бифстекс. по больному, в принципе, бьешь, у меня сейчас слюнки потекут, я прям готов убежать куда-нибудь и чего-нибудь поесть, мясо желательно, вот опять Да, же. но нет ничего проще, да, потому что служба доставки Hot Grill ЕКТ очень быстро доставит шашлык из отборного мяса свинины. Заметь, мы даже еще не позвонили, А уже пришло. а уже здесь. И, дорогие ребята, что 1,5 килограмма шашлыка За 1299 299 рублей. рублей. Ну, мясо у нас запаковано, да? Сейчас мы откроем теперь. Ой, мамочки, давайте. И огурцы, и помидоры, и все Ну, овощи это с всё, что хлебом, все надо, это да. здесь. Ой, я порву тут фольгу, В несколько слоев, чтобы не чтобы остыло. не остыло. Ой, я хочу съесть. Ох. Это, нет, серьезно, пахнет шашлыком, Если как будто на бы с свете костра. есть счастье, то это шашлык. Вот, но мы, я думаю, еще попозируем нашим шаржистам, Да. мало ли что, не будем Спасибо, их далеко не отвлекать. уходите, мы обязательно, Мы обязательно потом поедим. слопаем, да. А мы продолжаем вам позировать. Мы продолжаем вам позировать. Какое оно чувство юмора? Когда юмор становится верным спутником и надежным другом? Каждому ли посчастливилось обладать таковым? Ответы можно услышать самые непредсказуемые. И лишь на один вопрос, можно ли обойтись без чувства юмора, ребята отвечают твердое «нет». Юмор, ну, иными словами, это шутки, это анекдоты, это какие-то смешные рассказы. Если человек умеет шутить, что он будет приятным в общении. Есть такие люди, которые умеют шутить, а есть люди, которые не понимают шуток. Юмор ассоциируется у меня со смехом до боли в щеках. Это способность человека вызывать смех у других. Ну, я считаю, что это умение посмеяться. Юмор помогает открыть душу человека, получше узнать его. Это неотъемлемая часть каждого. Я считаю, что самая большая потеря для человека – это потеря, потеря способности смеяться и чувство юмора. Юмор – это безобидная шутка, и человеку с чувством юмора намного легче пережить трудные ситуации, чем человеку, который не имеет чувства юмора. Чем-чем, а неистощимым чувством юмора нынешние школьники обладают. Это подтвердят и педагоги. Уж они-то знают, на какие шутки и приколы способны их воспитанники. Пока мы хотим кого представить сейчас в нашей студии. Что-то замечательное и веселое. Вот на эту нашу аллею сейчас выйдут. И мы с удовольствием представляем клоунессу Ириску, ее помощницу Лёлю. Они нас порадуют. Все-таки сегодня 1 апреля, как-никак. День смеха, шуток и юмора. Друзья, да. Большой подруге Ириски и маленькой ее помощнице Лёле. Лёлю и Ириску мы просим вернуться в нашу студию, чтобы помочь нам определить победителя, да, какого там купона по счету? Так, 15-й 15-й победитель по счету, по счету, да. Победитель купона. Лёля и Ириска. Лёля и Ириска вернутся ли к нам, а пока скажем действительно, что клоуны, казалось бы, возраст уже, я человек взрослый, все равно улыбка на лице. И возвращаясь к розыгрышам на 1 апреля, Ларина, тебя разыграли. Шарик-то лопнул, у тебя в руке. И я даже не плакала. Вечером буду плакать. Так, Лёля и Я Ириска. здесь стою, чтобы мало ли, там Да. тоже шар Лёля дадут и лопнут, я Ириска, по мы вас сторонке. просим нам помочь определить 15-го победителя. И 15-й победитель сегодня получает вот такой вот замечательный сертификат от магазина стильной одежды, женской одежды Me and You. Вот, вам такая честь выпала. Нужно Лёля, будет... мы справимся! Дай 5! Пошли! Ну, нужно будет цветные шарики вам Что ж, выбрать. начинаете Да. с красных, С красных по шариков. одному из каждой вазы. Перемешивайте. Прошу, по часовой Пожалуйста. стрелочке. Не смотря Да, вазу. не смотрите. Номер 2, цифра 2. Цифра 5. Цифра 4. И последняя цифра. Цифра 5. Итак, сертификат от магазина стильной женской одежды получает владелец купона с последними цифрами. 2, 5, 4, 5. Человека зовут Анатолий. Анатолий, мы, Мы вас поздравляем. поздравляем. Вы хотите поздравить Анатолия? Мы поздравляем и желаем самого веселого апреля! Дорогие друзья, вам Почему нет? наверняка понравилось выступление Лёли и Ириски, скорее всего так. Поэтому, если вы хотите поздравить своих деток на день рождения, на выпускной, на другой любой праздник, то Лёлю и Ириску найти очень просто. Нужно в Инстаграме набрать лишь Ириска, внизу подчеркивание, Корнилова. Вот так вот. Спасибо вам, Ириска. Лёля, Спасибо. приходите к нам чаще. Мы не сомневаемся. Тем не менее, говоря про клоунов, действительно замечательное было выступление. Смеялись не только мы, вот, чтобы вы понимали, здесь очень большое количество людей за кадром находится, это и операторы, и режиссеры, и много-много-много кого. Они смеялись также, хотя все взрослые люди. Тем не менее, что, казалось бы, ничто не может рассмешить ребенка, вернемся к детям, лучше, чем клоун. Хотя, мне кажется, есть способ развеселить. Есть, есть, я знаю, что это. Это аттракционы, карусели, проще всего говоря. Это особый толк в них понимает кто в нашем городе? Это, конечно же, представитель Представитель нашего центрального городского парка, парка. где колесо обозрения, вот это все. И мы с удовольствием представляем администратора парка культуры и отдыха Ксению Васильеву. Ксения, вы где? Ксения вот выходит, и сразу появляются люди. Сразу появляются люди, я знаю даже почему, потому что все хотят покататься на карусели. Да. Весна же уже сезон, как говорится. Добрый вечер, Марина. Добрый вечер, И Ксения. Павел. Очень рады Да. мы вас видеть. Вы очень Спасибо. красиво выглядите. Традиционный Пашин вопрос. Первый вопрос сразу. Я придумаю подачу. Разыгрывали ли вас сегодня? Нет, у нас все серьезно. У вас все серьезно. Казалось бы, аттракционы, у вас все серьезно. Может быть, вы кого-то разыграли, серьезно разыграли? Нет, сегодня у нас рабочий день. Вы сами знаете, что у нас сегодня праздник, Якутск встречает весну. В данное время парк работает активно, и наши гости непосредственно находятся в парке. Коль скоро мы заговорили про парк, то стоит, Вообще, наверное, как сказать про аттракционы вообще Как сами. поменяется в этом году парк? В этом году парк у нас активно развивается в направлении детского развлечения. В том плане у нас детская зона будет работать. Зона фудкорта у нас. Уже с сегодняшнего дня у нас уже... Открывается, да? Да, открылась уже. То есть можно То есть прийти можно поесть. Да. Покушать. Также в зоне фудкорта будет установлен игровой лабиринт для удобства родителей. чтоб могли... А какой самый популярный аттракцион? У нас самый популярный, это, конечно же, лошадки. Вы, наверное, видели, карусель. А, это для малышей, да, совсем? Не то чтобы малышей, до 12 лет, до 50 килограмм. Если позволяет вес, то можно. Я еще знаю, что в этом году вводится автоматизированная оплата услуг, да? Как это вот будет происходить? Вообще, Вот. что такое? Пользуясь случаем, я хочу, я вот принесла карту нашу, парк культуры и отдыха. Это пластиковая карта, она многоразовая. И она бессрочная. То есть это такой проездной. Можно сказать, да. Вот. И поэтому для родителей очень удобно будет использовать. Получается, значит, зачисляются денежные средства, и можно на любых аттракционах их использовать. Сумма никуда не исчезает, как бы, если даже вы не использовали всю полностью сумму, то остается на карте. Срока использования нет. Нету. да? поэтому мы призываем родителей, пожалуйста, используйте эту карту постоянно, потому что они не одноразовые, а постоянные. А где можно приобрести такую карту? Это У вас, приобретается, да, в кассе нашей. Сколько стоит вот сама карточка? Она бесплатная. А, Так, то есть мы говорим, проездной нам, Всё пожалуйста, соберем в кучу. Закидываем туда денежку, да? Покупается, ну, покупается билет, ну, не как билет, оплачивается за аттракцион и выдается автоматически карта. И Да, на нее закидывается баланс. И сразу вот вопрос, то есть похожа аналогия с банковской картой. Поэтому вопрос, можно ли оплатить ЖКХ, собственно, С этой налоги, карточки с этой оплатить. налоги продукты Нет, купить. только непосредственно в парке. И только и что хорошо, бонусы накапливаются. Получается, чем больше активно вы используете, тем карта больше бонусов Да, больше и можно набирается. использовать на другие аттракционы. То есть за счет бонусов можно покататься дополнительно, да? Как здорово, это Каждая потрясающая десятая новость. поездка на сюрпризе бесплатная. Вот. И эта карта передается оператору, он подставляет там чип у нас есть и снимается сумма. То есть с живыми деньгами уже не нужно ходить, это очень удобно. Это удобно, да, на самом Но деле. ЖКХ по-прежнему нельзя оплатить этой картой, Да. поэтому... Тем не менее, замечательное нововведение. Нововведение. Ну да, мы планируем поэтому улучшить, ну не останавливаться, и дальше мы будем Ну, вы еще заключаете разрабатывать. договоры с московскими фирмами, да? Вот расскажите об этом. Например, у нас мы заключаем договоры с московскими фирмами по поводу проверок наших аттракционов. То есть какая-то техосмотр в каком-то Да, смысле. в мае месяце приезжают представители, проводят техническое освидетельствование и выдается техническое заключение. Поэтому родителям не стоит беспокоиться по поводу безопасности, безопасности аттракционов. Вот. И мы сможем уверить, что все безопасно, у нас все контролируется. А вот что-то, может быть, как-то к этой же карте можно прикрепить там, скидочные Да, может быть, услуги, то есть льготы, льготы там, для пенсионерам, многодетных многодетным. семей, Вот, мы пенсионеров. активно работаем с детскими учреждениями и напрямую работаем с управами города Якутска, а также Союз многодетных. Получается, родители могут подать заявку непосредственно к какому округу они относятся, и нам предоставляется список семей, которые будут пользоваться бесплатными бесплатно аттракционами. Вот. В дальнейшем мы еще усовершенствуем. Ну, по крайней мере, мы активно открыты для... Ну, я вам все же рекомендую добавить возможность оплачивать ЖК. 9 поездок на сюрпризе, месяц воды бесплатно. Что ж, огромное спасибо, Ксения, за участие в нашем проекте. Мы вас поздравляем с наступлением весны. Не переключайте свои каналы, когда доберетесь до дома. Посмотрите наш эфир до конца и принимайте участие в нашем проекте. А мы передаем слово нашим коллегам. Таммахтар, таммахтар, таммахтар. Чурулур, чурулур, таммахтар. Күн отун күттен тилленер. Көйгөрен, көйгөрен эрелер. Сас келен, Сас келен таммак боға таммалыр, муз чөпчүтүнөн күнү жылы билгелек касып, колобура муз чөпчүтү төһөнөн хундаганы катааһын, уон катааһыннаах тымны жыл болар дииллер. Онон муз чөпчүтүн өйдөн көрөрүңүрэ баары суоға лейкка да болду. Сепже сардана манан бағас ылаңын илигин оттан кабыс. Сардана мен эме хатан билгелибин же. Көрдүрөмүн да? Жаре. Бу, көрөн кабыс. Быаны үр. А? Үр быаны. Күйіске. Да, көрөңөн Сардана. Быабыт хамсыр. Бата тажы тыллаабычы. Сап, онтон Бу быаҥ быаҥ кураанах буоллаҕына, ол аата таһырдьа күннээх күн эбит. Ээ, дьэбит эрэ. Быаҥ инчэйдэҕинэ, ол аата таһырдьа ардах түһэр. Оттон быаҥ баша көссүө буолан, ол аата туманнаах күн эбит. Үчүгэй барометр быта. Мин бараммын дьоммун дьиибэлээн хата миэхэ маны биэр эрэ. Холобура, тыаллаах буоллаҕына, туох баар чыычаахтар бары саһан хаалаллар. Ким даҕаны саҥарбат, чубугураабат, дааҕырҕаабат буолаллар. Ол аата эмиэ тымныйаары гыммыт. Мин эмиэ билгэлиибин ээ. Күндү көрөөччүлэрбин маарын этин аһарбыппыт курдук бүгүн норуоттар иккэрдаларынааҕы көтөрдөр күннэрэ. Салгыы Амма улууһун оҕолоро хайдах саҥ көтөн кэлбит кыракый барабыайдары, чыычаахтары, кыстаабыт көтөрдөрү аһаталларын, көрөллөрүн, харайалларын туһунан көрүөхайын. Көрүөхайын. Чычаахтар саас буолааччы кинилэр аччыктыыллар, тоҥоллор, илин скоролишник оҕобутум, эһээлиин оҕобутум. Буолаана чыычаах столовойун оҥордун тоҕо диэтэххэ, чыычаахтар кыһын астарын эрэйдэнэ-эрэйдэнэ булаллар уһулин. Мин, мин бу чыычаахтар остолобуойдарын аҕабынаан оҥордум. Маанаар буоллаана элбэх элбэх чыычаах тэлигэһэний. Чтобы было удобно. Смотрите, удобно. Чыычаах оҕото туорах сыыһа тутуурдаах, тобугуруур тумустаах, чокур кыыма баттахтаах, чоҕулнуур харахтаах, тыкаары сүүрэргэ табыгырас атахтаах, тырыбынар көтөргө тылбырас кынаттаах. Күрүөн тэкириэн, түү мээчик төкүнүйэн, дьонноох сиргэ барыбааллар, доҕор атас барабыайдар, бороҥ бүрэ буолаллар да, боростуойдук туойаллар да, дьиннээх хорсун маладьыас, чырык-чырык барабыайдар. Күлүмү көлүннэр көттүлэр күөхталлар, көмнөҕү илгистэн көннүлэр лабаалар, ыраас күн дьэргийдэ, ылааны эргийдэ, күрдьүктэр сиэстилэр, көҥүттэр түстүлэр. Оҕолор туттулар уон араас дьиэлэри, оҕолор мустулар уон араас киһини. Чыычаахтар күннэрэ дьэ кэллэ дьэ үүннэ, чыычаахтар кэллиҥчэ эһиэхэ эҕэрдэ. Put your left arm in, your left arm out, in, out, in, out, shake it all about. Дьэрэ биһиги салгыы айаннаан иһэбит, аны билигин эми бэртээхэй нүөмэри таһаарыахтаахпыт Гыйлаахха сүүбүт киһиэхэ охотник маҕаһыынтан карабин оонньонор. Охотник маҕаһыынтан ыскыс карабин оонньонор. Дьонон браслеттаргытын ньиэмэдэргитин үчүгэйдик бүтэн биэриҥ дьэ маны киминэн тааттарабыт? Афиша тураллар бары. Хата афиша тураллар. Баран көрүөххэ. Булчут бэлэҕэ. Булчут бэлэҕэ. Консерв булаары турар быһылаахчы. Дьэрэ биһиэхэ бу билсиһэн кэбиһиэххэ. Кэлэн турар манна ыалдьыппыт Аркадий Бенков Фортуна концертное агентство директора. Бастан туран туох кэнсиэрэ буолары, кимнэ кытталлары булчут бэлэҕэ диэн дьэрэ. Үтү күн үүммүт күнүнэн күнүн саха бисер олохтоохторо. Бу муус устар ахсыс күнүгэр сыспыт Рюм спорт киинигэр бучуттарган ылыммыт сылын аайы ыытыллар концертпит булчут бэлэҕэ буолар. Кимнээх кытталлар? Киэһэ түтунаҕыс чаастан Елен салаан ытыктара десант резиденнэр Степан Прядин уонна Шандор. Тугу Артыстапы Куоласаха эсратын сулустара Аскалон Павлов, Далаана Василий Ремеев, Байбал, Кэскил Баишев уонна да атыттар. Наһаа үчүгэй артыыстары буолбатта. Дьэ, Аркадий, мен бу хыл айы бу биллери кэлэн аһарын көрөбүн гынан айар үлэлээх киһи буолар быһыынан битте даҕаны сылдьар бисеп. Бу хыспа буллахпына хас сылым буолар? Үс сылым болар уже. Уже үс сылым болар дии. Мин икки сыла диһэн этим. Үс сылым болар. Оннотон бүгүҥҥү күҥҥэ Аркадий, дьэ баһаалыста бу кырдьык үрдээх улахан тэрээһин, кырдьык саха дьонугар үөрүүлээх түгэн. Онон дьэ бу тэрээһиҥҥэ официальнай партнердарын туһунан дьэ бүгүҥҥү күҥҥэ дьэ кимнээх буолаллар партнердар? Биһи генеральный партнер романы буолаллар хылын аайы биһиэхэ магазин Охотник, магазин Мотомир, уонна магазин Джет. Таусына маланы бу биһи топпута концеппитер быйыл була бириис турда диэн икки снегоход Ермак. О, точно. 2 Волжанка лодка дюраловай, хамычвай уу мотору болар, 14 квадроцикл болар. Оны туран болан бейхе 12 сыаналаах саа. Ол курдук винтовка, магазин охотникта винтовка, орсистар, беретталар, вепердар, карабиннар бар болалар. Оны туран боланы бейхе Осайынан бу чутарга билин туох таяк лицензияталарга олус ыарахан. Онон булан бу манна биһиэхэ Дьокуускай куоракка осайынан чугасты горный улууһугар СХПК охотниктан төт горный улууһугар таякка лицензия ононуктах. Абарамы жаннара. Этәгәнә, өсти битә теккаре билет каннатланары, кас частан болары, онна канна болары. Так, эпидем кудук мусустарагыс күнүгөр сыспы триумфка киһэ төттен онагыстан болар. Билет сыната тыһынчаттан икки тыһынчаға дери, ол аты боллағына олары месәтен тутулукта билет барды кыттар. Оны туран боланы 500 басыкы атлас бұжыңы әжи дуратта маллақ ихит. Инне билин көрдөрөм. Оны туран боланы так билет бит тыһынчаттан икки тыһынча билин боланы көрөчү көтүһлеринен манны тем болла бихене. Например, бу тегненер билекит корешогор болана тоқ болар. Бу корешок кутун Манна турк. Бу корешок кутун боланы кирен хеге бу номердер. Бу номердерин ойна бу серийный номердеринен. Корешок кутун кирен хеге консервнине иле бәгат барабаңа бәгат угал. Аркадий, жера, ыраппаккыбыт билген карабинмытын ойна тоққа боллаға же. Ол өттүгер Ол өттүгер бары қара. Же бүгүнкү күнгө барда жамантан сагыланар. Жонан бучуттар кытаатын жаканаңардар хүддақадан жа эр жоңдорду күстак наачы белак болар. Охотник мағаңынтан ыскыз карабин анжылар. Жа. Үйе көрөбүт. Жоллах ыпарына Тутары таарабыт. эхитин Буккой, буккой. Хатта ханныркынан. Жа байнайдак батта мулчукка тигис диеп туран. Жара ол курдук бастыгы чыгылабыт бир. Сыппара болла. Бо бо хараккаси. Ахалай махалай диета диякан сеп көңүлленер. Жарар. Икки сыпра алта. Бир алта. Ой, тәвәреп докторанчы билген телевизор нерде тәңги тәңги долгылар. Да ого бар жаннар бүтән долгылар булыктактар. Үс чыгылабыт сетте. Сыппара. Сыппара. Жауанна. Бүгүнгү ыскыс карабин хахайынан болла. Хыппарабыт тоғыз. Жанан охотне бағахынтан ыскыс карабин ханы сүйен ылла. Бир, алта, сетте, тоғыз. Неме, истің ағарды. Жауанна бүгүнгү жа бу сүйбүт карабин хахайының өсі түгіл жа. Аркадий ағарды лирге. Так, бу боланы де. Оны турам этемете бу тобар эржоннорун бучуттары. Бүгүн Илдар Хамид Егор Афанасьевич Борисов бес ланара түгөр күнү укаанан ыягынан Сахайрыга бучут күнү бикергелебитен баргытын бучут күнүнө ити синек агардилбин көңүллер. Онна бу хотне магынтан бихи генеральный партия будуттан, оны кассетагеса фортунаттан ыскыз карабин. Бәләк болар, сертификаты матылар, оны оланы билген бу этеме тақас биди билекке бу кайбыт киһиэхэ икки төт частах икки билет бәләк тибит. Оны таханан ге. Бұны таханан. Тоҕо чугай. Билген билет атлас тақына қас биди тоққа охотне магынты Ярославской без барыганна скидка на любой товар. Маны билген атлас бу жаңы баргытар бар болукта билген атлазда атлана турар. Оны туран боланы бу эжи дураттан маллар ихит эме бәләк туттырабыт. Бу чөй баты манны бәтин кинеге бар. Онна маллар ихите манны барта бар адиледе. Ол атайын бу киһиэхэ эми сүйдэ утаанын билет барда. Сертификатта бардылар, онна бу эжи дураттан маллар ихит бәләк. Карабин ыл бу киһи аны туран бағар квадроцикл сүйре, бағар моторна лодка мен сүйен сеп боллаға де. Ja, батта соңға бат бара турар дейлер. Жонон онны болон се. Келен ул тапкара мактал билген. Күтө биткен серке. Кылгыз реклама токтолу. Металл Торг. Проф Профнастил, металлочерепица, металлопрокат, пиломатериалы, окна, двери, пенополистирол, керамогранит, теплоизоляция. Металлторг. Построй дом своей мечты. Саас кэллэ! Стройград дача оҕуруот малын, айылҕаҕа тахсарга палаткалары, мангааллары, котелоктары, портативнай аныгы холодильниктары удамыр сыанаҕа атыыга таһаарда. Стройград, Жарницкай уулуссатын сүүрбэкки дробь биир А дьиэтэ. Общество с ограниченной ответственностью «Конезавод Берте» с 2008 года работает под крылом учредителя акционерного общества «Алмаза Набара». Результат наших работников – выпуск качественной, натуральной, молочной и мясной сертифицированной продукции, которой мы радуем наших покупателей изо дня в день. Конезавод Берте, сохраняя традиции. Добро пожаловать на Пагаме. Покупайте продукцию Procter Gamble на 1000 рублей и выиграйте поездку на Багамские острова. Магазин спецтехники «Данила Мастер» представляет профессиональные инструменты для ремонта и строительства. С нашей продукцией ремонт станет проще, а результат лучше. «Данила Мастер» – безупречный выбор. Подойдет на любой диван, приятный на ощупь, защитит от грязи, когтей животных и других обстоятельств. Еврочехол – вот наше решение. Весеннее обновление коллекции, скидка до 40%. Мы перевалили уже за отметку 3 часа нашего эфира. И у меня вопрос. Тебе не жарко? Ты не устала еще? Я так устала, а больше всего мне так жарко, хочется пить. А, но жарко это не значит плохо, жарко это значит все хорошо, эмоции на пике, на пределе. Так что вот глотков водички пару сделай, я думаю, все будет хорошо. Кстати, эта вода, вот я тебе расскажу интересный факт, добывается из собственной скважины, которая находится на территории завода и достигает глубины 500 метров. Поскольку вода залегает глубоко под землей, а в наших условиях еще и под слоем вечной мерзлоты, то она защищена от разного рода загрязнений. В ней нет бактерий, микроорганизмов и вирусов. Ее состав остается сбалансированным и стабильным при любых погодных условиях. В процессе многоступенчатой очистки, минерализации и обеззараживания достигается высокое качество выпускаемого продукта. Вкусная вода, хорошая информация. Я думаю, давай попьем, попьем, охладимся и посмотрим сюжет. Да. Что такое весна? Какие чувства охватывают весенние месяцы, когда пробуждается природа, а впереди самые длинные каникулы? На этот вопрос самые исчерпывающие ответы способны дать только дети. Весна – это такой небольшой период времени, когда на душе у человека становится легко, так спокойно, появляется некая влюбленность, что ли. Весна – это состояние души человека. Весна – это веснушки. Вот я вот обожаю весну, потому что это время, когда я могу успокоиться, отдохнуть, собраться мыслями. Это такое состояние души. Весна – это особенное время года, когда природа зарождается вновь. И как говорил Харуки Мураками, это такое особенное время года, когда можно начать что-то новое. Весна – это пробуждение природы и чувств, пора душевной теплоты и симпатии. Она не позволяет нам быть скучными и грустными. Она заставляет нас улыбнуться и проникнуться прекрасным. Для меня весна – это любимое время года. Только не тогда, когда вокруг все тает, грязь, слякоть, а когда природа оживает, когда появляются листочки, прилетают птицы. Для меня весна – это время расцвета природы после долгого сна. В году весна лишь однажды, и всякий раз она неповторима. Оттого и чувства в пору молодости и расцвета самые возвышенные. Дорогие Дорогие друзья, прямо сейчас, через несколько мгновений, мы разыграем Мы подарим баннер. Замечательный сертификат на тонну литров бензина. Ой, если бы у меня был бы купон, я бы очень бы хотела бы выиграть именно этот приз. Да, ну и сам сертификат внушителен, я Да, отмечу он это. такой симпатичный. Еще бы поставить И его. для того, чтобы его разыграть, мы хотим Пригласить сюда пригласить людей. в нашу студию почетных гостей. Это Игоря Сухомесова, коммерческого директора группы компаний «Паритет» А и вот Руслана. второй гость. Почему сразу? Неужели мысли выше? Мы взлетим с тобой в небо. Руслан Ачиров, друзья, представитель Да, группы сейчас- компании «Паритет». Сейчас должна быть музыка неба. Руслан Ачиров, представитель группы компании «Паритет». Добрый вечер. Мы вас поздравляем с весенним настроением. Надеюсь, у вас оно такое, да, весеннее настроение. Традиционные вопросы. Вас сегодня уже успели разыграть. Или, может быть, вы кого-то разыграли? Ну нет, о, кстати, что-то заморалось у вас там. Ах, не получилось, да? Видимо, целый день Слишком уже. просто, времена Да, идут. Да. Да, действительно. Но на самом деле у меня сегодня никто не успел разыграть, потому что с утра я поехал на соревнования. Сегодня были внедорожные соревнования, проходили на острове Хатыстах около города Якутск, поэтому лицо у меня загорело. Вот, ну, слава богу, никто меня пока не Вы разыгрывал. выиграли там? Нет, я снимал. А, вы Да. снимали. Ага. Меня тоже никто не разыгрывал, потому что волновались и боялись меня расстроить, потому что сегодня такое мероприятие. Ну, еще не вечер, Еще не Игорь вечер, Алексеевич, еще может вечер, быть. еще все впереди. Вот Продолжая, планируете сами кого-нибудь разыграть? Но у меня не получилось, не Да, смотри на я- меня. вот это все мои планы были. Это были все твои планы. Как жаль, Итак, что я их итак, порушил. мы сегодня разыграем замечательный приз. Расскажите вначале, чем занимается ваша компания? Мгм. Чем Ну, занимается ваша группа компаний, правильно, да? будет Да. так? Паритет для Якутска – это сеть автозаправочных станций. То есть мы здесь поставляем и предлагаем качественное моторное топливо. Но для республики Паритет – это группа компаний, которая занимается и дорожным строительством с федеральными контрактами по трассе Лена. Это гражданское строительство, это промышленное строительство, это железнодорожные тупики, это нефтебазы, через которые перерабатывается наше топливо, отвечающее всем стандартам ГОСТам. То есть обширная сфера Целый деятельности. Да, это и перевозки, Ну, здорово, здорово. транспортные перевозки. Я, кстати, могу добавить, да, вот я недавно был в Южной Якутии. Получается, сеть АЗС, она простирается у нас с города Нерингри до города Якутска. И вот еще хотелось бы про деятельность группы компаний «Паритет», да, сказать по дорожному строительству. Вот я думаю, что кто ездит по трассе Неверской, да, с каждым годом она становится все лучше и лучше. Да. Это вот До хотелось бы- Неринга теперь Вот ехать одно удовольствие с каждым Заслуга. годом. Заслуга компании «Паритет». Про акции хотелось поговорить, то есть... вот Какие-то акции Сегодня у вас наверняка вы подарок, а так организуете, да? что-то Для еще своих вы клиентов. проводите для клиентов своих, возможно. Я думаю, группа компаний «Паритет», она ежемесячно делает различные акции для своих клиентов. В том числе сегодня мы разыграем от сети АЗС «Паритет» сертификат на 1000 литров. Я думаю, это очень хороший подарок. Да? То есть, Давайте тянуть не будем. Начнем? Пожалуйста. Так. Кому же достанется Мгм. этот замечательный, как я его назвал, баннер. С любого или Да. как? Я вам предлагаю поочередно, нет, начинайте Давайте с я красного начинаю. по Да, часовой с этой стрелке. стороны может быть Игорь Алексеевич, Да, я а вот с этой зелень стороны начинаю. Руслан. Я не подглядываю. Я... Вы не подглядываете, Не не, надо. Первая цифра, цифра 2. Два. Так, желтый тоже, Игорь, ваш. Напряг, напряг. Цифра 6. Цифра Цифра 6. шесть. 2, 6. Теперь моя очередь, да? Руслан. Вы волнуетесь? Я почему-то, да. Почему? У меня нет билета, я не заинтересованное лицо. Но ты волнуешься. 8. Восемь. Номер 8. Ага. И заключительная цифра. Давай, соберись. Сейчас, Ты сейчас можешь? кто-то у экранов. Там вот сейчас. Прямо Наверное, Три кто-то очень страсти. волнуется. Это номер 9. Номер 9. Итак, Счастливым обладателем тонны, не побоюсь этого слова, бензина становится владелец номера 2689. и знаете, кто выиграл тонну бензина от группы компании «Паритет»? Это девушка Мария! Искренне ей завидую. Я бы очень хотела бы такой приз, потому что я тоже автовладелец. Огромное вам спасибо. Я вот просто напоследок, ну, ради себя вот хотя бы на пару строчек оттуда. Ну, давай. Ну, парочку. А, припев или куплет? Что хочешь. Так, подожди-ка, надо вспомнить. а. Твоя рука в моей руке, А, здесь молодец. слов не надо, это высшая награда для парня из квартала. Дай пять. Супер, супер. Супер. Огромное Вам спасибо, пожмем уже по-мужски. А мы продолжаем наш эфир. И теперь давайте послушаем детские размышления о любви. Снова возвращаемся к этой вечной теме. Весенний. Любовь это, это любишь, от всего сердца поздравляешь. И, и, вс- и все, и все, и все любишь. Любовь это когда кто-нибудь кого-нибудь любит из людей. И когда кого-нибудь хочет обнять и поцеловать. Это, это когда два человека это женятся, а потом будут это дома сидят и с, с друг другом разговаривают. Я люблю Эдика, потому что он красивый, хороший, добрый. Он любит э, меня, Еву, Виолетту. Девушки все любят меня, потому что я благородный. И, их спасают всегда. Любовь – это когда искренняя. Любовь – это когда с- от, от самой души хочется тебя обнять. Это когда любят. И еще, когда что-нибудь говорят, там, ну, в принципе, так. Это сердце. Это будто человек увидел кого-то и влюбился. А потом, ну, она тоже хотела, и они, хот- они тоже стали любить друг друга. Это значит, будет, что они будут все время вместе играть, дружить и любить себя. И тогда у них будет большое свое сердце, где они будут все время жить вместе. Я думаю, что моя любовь живет в сердце. Да, люблю. Ну, когда вырасту, наверное, я ее не встречу. Может, встречу. Салгыаннаан иһэбит уонна бу Сэрбэкэ наһаа үчүгэй атыыр дьиэтиттэн 18 тыһыынчалаах үчүгэй баҕайы халта сыны дьэ ким бүгүн сүүйэн ылар эбити. Ону аайах мүйтэнэн билиһиннэриэхпит. Долгуйуман бириистэрбит өссө даҕаны бааллар. Ааспыкка буоллаҕына хибилигин аҕай охотник карабины оонньоппуппут онно 16 19 нүмэрдээх браслеттаах киһи сүүйбүтэ. Өрөй чөрөҥ олоруҥ браслеттагытын аалыҥ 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 уонна миэхэр кэллин диэн бараҥыт тарбаххата маннык тутан кэбиһин. Кыаллар буола атаххаттар буған эме эрие бұраған диэхханат. Жонатан билигин күнү доҕоттор сахалыы былыргы сөбүлүүр ырыаларбытын. Дьэ битбокс диэн саҥа хайысханнан тупсаран бериэҕэ. Онон көрсүөххэйиҥ. Дьиэлэр бит истэрэ дьэргэһэ түстүлэр, тыалар быт быыстара тырымны күллүлэр, илииш уоттара дьиримни тыктылар, үрүйэ ыаллара үөрүүнү туттулар. Быстал систимири Дагыстаны үлеле, Билигирир әрчимнәк тисәрпи сүреле, Көһүнән торалақ кеңсісті солону, Соло пут орақтақ сонок пут сугуну. Жалун биһек Киһиэхэ күндү от биэрэҕэ, үлэһит киһиэхэ үлэтэ чэпчэҕэ, улары хачайдан уйгуну аҕалы, уоттары уруйдан уолхайга кысылы, уолхайга кысылы. Оккоунна муошседе. Дьол курдук Дьокуускайдааҕы культура колледжын студеннара Роберт Дьяконов уонна Дима Бережнов. Уоттар бу маннык хайысханы иһигэ хайдах талбыкыты ким иһини манна уһуйарый? Биһини буллаҕына колледж культура биһи вернебит, онно буллаҕына биһини режиссербут, директорбыт Захар Николаевич бэйэтэ тэрийбитэ. Дэгэринген ылла, онтон кини буллаҕына битбокстан онньон көрдөрбүт. Наһаа үчүгэй. Ыраата барбаккабыт сэрбэкэ бирииһин таһаара кэбиһэбит да. Барыхай нара. Дьэрэ. Дьаа маҥна хайаҕыт Роберт ту Дима хостурду бастыгы ньүмэ. Дима. Чэ, эн бүттүгэр турар Роберт, Дима эн Дима бу кин таһаарар очона Роберт зиккин таһаарар. Сөп, дьэрэ. Хараххын симэҕин үөһэ хантайаҕын, кэтэххин ыла бырах, иһиккин сэрэн. Дьэрэ сэрбэкэ атыыр гендетиттен Эриэбит, эриэбит, эриэбит. Сааскылы халта хононньонор. Сыыппарабыт, маҥнайгы сыыппарабыт икки. Дьэрэ. Дьэрэ. Дима, олох көрүмэ. Пум пум пчак пум пум. Ча, иккис сыыппарабыт түөрт. Үһүс сыыппара түөрт. Бара. Буккуй, буккуй, кытыдан ишөйдө буккуй, буккуй, буккуй. Дьакыта, кайра красавы саатик сэрдэ. Наһаа үчүгэй кыдьык сааскы настроениены бэлэхтиир халтаһон. Икки. Дьонон сэрбэкэ атыарген дьиэтиттэн сүйэн ылла хадо зеркальный ыппыра тахсыбыт дилэ. Икки, түөрт, түөрт, икки. Дьон эйиэхэ тиистиҥ аҕарда. Маннык нүөмэрдээх, бу маннык нүөмэрдээх сыыппаралаах браслет, браслеттаах буоллаххытына, эһиэхэ сэрбэкэ халта соно бириис быһыытынан барар. Дьэ, уоннаттан кылгастык эмиэ бу битбоксинга Мин була баҕарарым диэн ити ханнык эрэ кэрэ куоҕа барбыта буолуо. Ону уоттар наһаа үчүгэйдик саас кэлбиттэн өссө биир тугу билэхтииргит буолар оһубай буолуо этэ. Өссө биирдэ барыахха. Өссө биир ыадысяха. Дьэрэ. Амма быттан сарсырда айан суолун тутарбар аламайкана күнәке маламаҕай кыс курдук арҕаа барар болларгын аргыстаах диэбитим арҕаа барар болларгын аргыстаах диэбитим. Алысыдам сырыылаах аптама былаппынан алаһынан сыынан айаннатан иһэрбэр алларыйар халлантын алламайдык тыкпыта алларыйар халлантын алламайдык тыкпыта. Үйэлэргэ өлүүтүн үтүөтүнэн үөдүйэр Үнүн күнүм аргыһым үчүгэйин бэрдиттэн Үөрүүбүттэн дьолбуттан үөһэ тыынан ылбытым Үөрүүбүттэн дьолбуттан үөһэ тыынан ылбытым Дьолбуттан ылбытым ылбытым. Махтал буолун. Махтал буолун. Уоттар бу маннык эйгэҕэ төһөр үөрэнэҕитий ону холобура бу ничаас киһи үөрэнин сөп бу Альберт дэлби маарыҥыттан быһа ыйытыласпыта. Кадерги эме ороолун бар. Димайн бу төһө буолла бу манан битбокс диэн дьарыктаммытан. Төһө түргэнник үөрэнэ хасаби? 3 года занимался. Окей. Көрдүк көрдөрө А туһаабытын диэбиккэ тутуйбута. Альберт Ол ата сүрдээх уустук буолла дии. Оттон миэхэ тугур маннык тыһатын иһиннэр мии түптэн көрөм дьээбэҕэ. Казумно мощь дейбет. Да. Аккуна, шүйле. Өссө туох баары? Хадар тылы хадар хамсата. Такай кон тыраға тураға тука бола кире бар. Хана да устук эбит. Мен тылың эбилер агай эбит. Мен тылым алтын нер ле окудук. Дебе хадар не хат Аллах атамарын тылбын ина сари хатын да. Студенттер ден нхай көрүжү скелбит барбыт сыты хоту жан боллакыт же. Кими жибеләтегит? О, элбэх болан, элбэх. Холовра. Кыспына жабилабите. Кайтаккыннын жабиләте. Хай, на тус пастуры. Холовра чыгапсе. Тур, тиме кирен келлин, донан битте да. Кирен келлин мемиске. Үлетигер үлели хиджар билен котон жамагынга. Онны жа хүрдәк жабилабитим. Оны карки шуткалах. Оны уннан кестим. Киһи долгуйар. Улаттар кен ожитап кытар мактал унуттан улахан сынан таксанга да бар жон бихиребилен ыла турум. Оны бак эге чепчикелегиттен калтасон каны кеме карме барды быгылак чен эребили кытта. Оны стихилere багарабыт. Улахан бахыба. Кэлэн ылзыталактар барга макта. Не пол... Надо, битбокс, ну-ка. Может, микрофон нужен, да? И вот как-то так делать? Они как-то, да. Ну, хорошо получается. Что-то да. есть перспективы. Да, Может быть, однажды я стану величайшим битбоксером в мире. Тем не менее, Ты хочется... хотел мне задать вопрос. Да, я хотел задать вопрос про вот что ты знаешь про слово лопата? У меня сразу ассоциации такие, да? Смеяться после слова. Вот, не зря. Все-таки 1 апреля, день, ну, в обществе принято называть его иногда День дурака, но в первую очередь во всем мире его как бы ассоциируют как День смеха. И даже наши коллеги из Британии проводят такой замечательный праздник целый день, называется Red Nose Day. Пародии какие-то снимают на известные сериалы, казалось бы, серьезные, получается смешно. То есть во всем мире, в принципе, смеются в этот день. И интересно, вот люди, рожденные 1 апреля, они всю жизнь с юмором на лице Я проходят? думаю, да, у них это чувство юмора врожденное. Все-таки 1 апреля такая ответственность, наверное, такая честь, да, чтобы всю жизнь свою веселить и смешить людей. Это здорово же. Вполне возможно. Вот можем даже узнать сейчас. Первого апреля по знаку зодиака рождаются овны, а это означает, что никакие препятствия не остановят их на пути к поставленной цели. Ими управляет Марс. Именно от него все, кто родился 1 апреля, получают настойчивость, смелость, сильную волю и стремление во всем быть первыми. Они становятся крепкой опорой своим родителям и надежными партнерами в дружбе. Помимо прочего, мы бы назвали их еще и очень коммуникабельными и легко идущими на контакт. Со школьной скамьи много внимания уделялось моему дню рождения, признается наша первая героиня Алина. Люди удивляются, что 1 апреля родилась, да? Всегда первый вопрос у них: а папа поверил, что мама твоя родила 1 апреля, да? Ну, для меня это самый обычный день, но, конечно, приятно, что все помнят, что именно в этот день у меня день рождения, и все поздравляют, никто никогда не забывает. Стараюсь относиться к жизни с юмором, и, конечно, мне очень нравится, что я родилась именно в такой необычный день. По прошествии многих лет у нашего героя Константина Иннокентьевича всегда перед глазами счастливая картина из детства, с первого дня своего рождения. Тогда были железные кровати и такие, как от волейбольной сетки, вот эти боковины были. Я проснулся, было очень солнечно и ярко, и никого нету дома. Я как будто бы испугался, встал еле-еле. Я 1,5 года пошел, короче. И слышу вот этот запах оладий. И через вот эту железную решетку вот так выглянул из комнаты. Там висела занавеска, я ее отодвинул и увидел самых своих любимых людей. Мать, которая вот это оладьи готовила, И бабушка перед печкой сидела и курила свою вот эту трубку. Я увидел, это был, ну, такой памятный и счастливый день в моей жизни. Счастье вот этой картины всю жизнь со мной. Константин Иннокентьевич признается, что никогда ни над кем не смеется и не подшучивает в этот день. Напротив, всегда очень серьезно относится к 1 апреля, поскольку это день его рождения. Мы поздравляем всех, кто родился 1 апреля. Пусть ваш дом всегда будет полон и смеха, и юмора, а рядом будут родные и друзья. Но мы продолжаем встречать весну вместе с проектом «Весна на НВК». И сейчас мы с удовольствием хотим представить вам наших следующих гостей. Это Наталья Василенко, директор развлекательного центра «Мандарин». Александр Нам, заместитель директора развлекательного центра «Мандарин». И Елена Овчаренко. И вот хочется сказать тоже про директора, но шеф-повар. Шеф-повар развлекательного центра «Мандарин». Добрый день. Мы вас поздравляем с началом Спасибо. весны. Добрый вечер. Надеюсь, у вас весеннее настроение? Первоапрельское? Конечно, у нас замечательное. Первоапрельское, тем более мы с развлекательным центром «Мандарин». У нас всегда в жизни праздник, всегда Ваша хорошее, отличное жизнь, ваша настроение. работа – это праздник. Да, праздник каждый день – это наш девиз. Дорогих горожан, замечательным праздником всех жителей республики. Всем счастья, добра. Меняйтесь, весна, время обновления. Все правильно? Классический вопрос всем гостям. Вас сегодня разыграли, может быть, уже? Александр, ну, Александр Владимирович расскажет про эту историю. Меня сегодня разыграли только в краткости, я расскажу. Коллега, наша команда. И у нас очень хорошая команда. И так получилось, сегодня 1 апреля я как полноценный рабочий день пришел на работу. Проходит коллега, говорит: Александр Владимирович, я увольняюсь. Я говорю, причины твои. Я очень сильно устал, я хочу отдохнуть. Очень у вас прекрасно, но я хочу... Я говорю, куда ты хочешь? Он говорит, в Крым хочу. И только до меня потом дошло, что он Это надо мной шок. пошутил. Это был намек на отпуск. Да, это был намек на отпуск. А протягивал заявление-то об увольнении? Кстати, заявление тоже было. О, ну подготовился человек, да? Прям целое шоу. А ответная реакция, может быть, какая-то была? Ответная реакция, она будет в понедельник. Сейчас мы услышали инструкцию, как лишиться премии, я так понимаю. Расскажите, пожалуйста, какие у вас акции происходят в вашем центре «Мандарин»? Ну, у нас в «Мандарине» на самом деле очень много нового всегда происходит. Ну, во-первых, я хочу сказать, что весна – это время, пора выпускных. И многие родители об этом задумываются уже сейчас, о выпускных, о летнем отдыхе. Я как мама, у меня в прошлом году дочка закончила школу, я знаю, что это безумно колоссальные траты. И поэтому мы разработали уникальное торговое предложение для наших горожан и жителей республики. У нас выпускные идут всего от 500 рублей на ребенка. Причем это не только маленькие дети, как принято считать, там начальная школа, детские сады, но и старшие классники. У нас есть боулинг, замечательный танцпол, рестораны, поэтому мы готовы... Будет всем интересно и весело. Да, абсолютно дешево, потому что деньги пригодятся потом на будущее, на билеты и так далее. Обучение, в конце концов. Обучение, да. Говоря про крупные праздники, может, не стоит забывать и про повседневные, то есть, может быть, какие-то у вас скидки, льготы или что-то подобное. Вы знаете, по поводу льгот могу сказать, что мы уже на протяжении очень-очень многих лет не повышаем цены вообще. То есть мы стараемся держать такую гибкую ценовую политику, чтобы всем наши услуги были доступны. И это касается и услуг, и кухни. Вот. И у нас еще новые новинки. Вот шеф-повар наш трудится, не покладая руку. Вот у нее очень много новинок. Лена, расскажи. У нас, конечно, очень вкусно. У нас обширная кухня, начиная с фастфуда, заканчивая нашими новинками, которые сейчас у нас, конечно, с приходом весны, у нас очень большая весенняя акция идет, весенний фруктовый бум. Это сладкие фруктовые пиццы с творожно-сливочным кремом и кэнди-бар. Заработал, наконец-то, кэнди-бар, который можно купить и для детей, и для взрослых. Кэнди-бар – это своего рода шведский стол с самыми вкусными, изысканными сладостями. Это вот то место, где пропадает фигура, да? Ну, у нас боулинг, ее можно калории быстренько растратить. Да. А я еще знаю, что в центре «Мандарин» можно не только весело провести время, но и с пользой. Например, при помощи ведущего шоу, научного шоу Федорова Романа. Он сейчас как раз колдует. Мы заморозили. Кстати, хочу сказать, что у нас готовится еще три новых программы научного шоу к летнему отдыху. И вот хочу сказать жителям Улусов, приезжайте, привозите группы. Мы развеселим ваших детей, организуем их досуг, и это будет все здорово и с пользой. Это развитие ребенка. Сейчас вот у нас Роман заморозил мандарин, я вижу дольки мандарина, раскрошил его. Да, ну, посмотрим. А можно съесть это потом в итоге? Вы можете потрогать это. Это с азотом? Да, это в жидком азоте, это заморозка при минус 196 градусов. Холодно. А съесть нельзя, да? Нет, я вот потрогаю. Это просто к языку прилипнет. Будет неприятно. Ага. Вот смотрим, он мне к руке же сейчас прилипнет. Он Заберите. почти прилип. Заберите мандариночку. Ну, на самом Так, деле, еще самое что? Интересное, конечно же, мы можем, знаете, что с вами сделать? Заколдовать эту розу. Ага, тоже в азоте. Она станет намного красивее. Готовы? Готовы. Давайте. Мне нужно будет, чтобы вы все мне помогли, а именно все вместе мы с вами посчитали после того, как до 5. Так. Готовы? Да. Да. Раз, два, Рано, рано. раз, два, три, четыре, пять. 4,5. Четыре с четвертью. Ну что, готовы? Да. Да. Пора нашу розу доставать. Итак, Лаборатория чудес представляет вашему вниманию свежемороженая роза. Вот Смотрите, что какая азот животворящий делает-то. Смотрите. Ух ты, как здорово. Замечательно. Но это еще не все. Я называю их розовые чипсы. Смотрите. Я все время говорю, можно ли это съесть, раз чипсы. Потрогайте. Похоже, очень-очень Да. сильно похоже на чипсы. Кинотеатр сходить. Да, да, да. С розой. Супер! Огромное спасибо вам, Роман. Дорогие наши телезрители, я думаю, могут еще насладиться его волшебством. А мы переходим к нашим следующим гостям. Это Татьяна Тыкынаева, заместитель начальника отдела прямых продаж страховой компании «Стерх». Александр Москвитин, заместитель начальника отдела корпоративного страхования страховой компании «Стресс до Стерх». «Стерх». «Стерх», я извиняюсь. Здравствуйте. Просто мы сейчас в стрессе несколько на Ну, я азот трогал. Добрый вечер. Мы вас поздравляем с началом весны. И традиционный вопрос от Паши. Традиционный вопрос от Паши. Рубрику можно сразу там заставку заготовить. Разыграли ли вас сегодня? И если нет или да, хотите ли вы или планируете разыграть кого-то, или уже разыграли в конце концов? Сегодня Александр хорошо разыграл, да? Расскажи. Ну да, я как бы под традиционно зашел на этот ЕКТ и очень был удивлен, что, оказывается, я выиграл этот комплекс жилой на Лямпушке. Ага. Выиграл. А, как, я, Выиграл. я слышала об этом, кстати. Кстати, прикольный розыгрыш. Нет, правда, первую минуту поверил. Как долго верил? Что вас разубедило? Ну, Разубедило, Сегодняшняя наверное, то, дата, что да? мне как бы скидывает еще одну новость, и там кто-то стал чуть ли не зампредом чего-то там. Я сразу понял. Ну, что ж, давайте, Это качественно. давайте перейдем уже к серьезным делам. Вопросам. Да. Какие вот сезонные акции у вас есть в вашей страховой компании «Стерх»? Региональная страховая компания «Стерх» ежегодно проводит акции для своих клиентов. Якутяне, участвующие, якутяне, пользующиеся услугами главного страховщика республики, имеют реальный шанс стать обладателями ценных призов. Так, в 2012 году в честь 380-летия вхождения Якутии в состав России страховая компания «Стерх» провела беспрецедентную акцию, на которой была разыграна двухкомнатная квартира в жилом комплексе премиум-класса в центре города Якутска. Ух На ты, э- как здорово. На этот раз Страхуйте свою жизнь. рекламная акция, проводимая главным страховщиком республики, посвящается знаменательному событию. А от чего можно застраховаться, да, вот, чтобы получить вот такие ценные призы? Квартиру, машину, я не знаю, что еще. Для вот того, вы- чтобы получить купон на розыгрыш призов, вам нужно будет стать клиентом страховой компании «Стерх» сроком на 1 год по следующим видам страхования. Страхование от несчастных случаев на сумму не менее 300 рублей, страхование имущества физических лиц на сумму не менее 1000 рублей. Внимание, к розыгрышу принимаются договора страхования, включая ипотеку. Здорово, замечательные новости. А я еще знаю, что у вас есть такая акция, да? Оформи страховку и выиграй Land Cruiser Prado. Супер. Что за Да, в акция? этом году у нас проводится рекламная акция. И главный приз у нас абсолютно новый внедорожник Toyota Land Cruiser Prado. И тоже Которые тоже можно потом застраховать у вас же. Да, конечно. Абсолютно. И тоже нужно от чего застраховаться, чтобы получить вот такой вот От приз? несчастных случаев, как, Как вот вы ранее да. вы указали, да? Ну, замечательные новости. Это, Да. наверное, повод задуматься, застраховать и свое здоровье, свою жизнь. Дополнительная мотивация к этому, я Страховой считаю. компании «Стерх» можно выиграть квартиру и вот, как уже было сказано, И машину. ее же потом там застраховать, выиграть еще что-нибудь. Застраховать это можно... Если ты Бесконечно. очень везучий человек, можно замкнуть этот круг. Что ж, огромное вам спасибо за участие в нашем проекте «Весна на НВК». Мы поздравляем вас еще с началом весны. Приходите к нам чаще, дорогие друзья. А сейчас мы передаем слово нашим коллегам, но прежде смотрим по сценарию у нас сюжет. Забираю. Да. Короче, бега кырдык балты болар хатта. Балтын да. Эти тух партыттан аймақтаргын эме барырын муннан эрагын а. Агыча. Кырды саңар. Тугуй. Маны бар уже дейм. На барды. Да. Карту эттеттен мега тияккыны. Кристина, кирера. Здравствуйте. Моим балтым Кристина. Онтон этерген ылы хотуттан кэлбити коннуруохтаахпыт, соҕуруттан кэлбити соютуохтаахпыт. Олорор буллаҕын олордун эрэ. Миэхэ саатар эрэ. Яблокалла маннык чөй байтык быһабыт. Быһан бараммыт лан. Чөй баны зефирдер атланаллар. Се, караппы? Манын аңы жоңуда билактар таққатна қанның бары қомай бұл кеhe үйерен келенсин. Оз бұрысты, наша бытта. Көр сардана. Ау. Мен эме тугара оңор турабын. Чес урдук. Ой, Чаға. кырабери мехегер оңордум. Jonathan, бу сыбы курдук же саскы ылаан күннерге сыбы урдук жоңгутун ерде хотыса. Көрөңө Аллара тистен бири. Сыбы урдук булар. Jonathan, сыбы урдук же өссө тугон оңор оккосо бил. Жо олуну көрү хай. Дорабыларын күндү телевизоры көрәчүләр. Мен хеха хасаданга ахлыга кайда кастырга көдөрөм. Бастан туран сосиска быдын. Үс кына быһабыт. Спагеттини наха уһунга макка. Андык бүтүн сөп ототуна. Кона сосиска бытыгар маннык уган мехебит. Әлбәк кына төһө батарына. Перестем беха бирере быһынада, наха хеннес болбакка бу бир хымыт батаран курдук. Сосискала бутун ургуя турар устак уга угабыт. Онна аяк минутет бухаран лабыт. Бу лапсата бухордла. Спагетти бут буста. Мамантай бутун кергетебит. Карактарын гвоздикадан оруп коюп. Так, о, локома карак болду. Таккайды. Контон. Хылыбы кордак буту пирехе угабыт. Оны каз биди пирес ихигер. Орта бут. Дьэ бу курдук бүлүүдэни хассарда оҕолоргутугар астыаххытын сөп, эбэтэр тапталлаах кэргэҥҥитин үөрдүөххүтүн баара буоллаххытына эмиэ бу маннык киэргэтэн астаан диэн сүбэлиибин. Минньигэстик аһаан. Биһиги билигин буренка бутерброд оҥоруохпут. Халбаһыны форманан, формочканан быһан ынах мундун оҥоробут. Тарелкабытыгар салат тэлгэтэбит. Сыырынан или майонезынан хараҕын оҥоробут. Олортотугар маслина уран хараҕын харатын сыһыарабыт. Холобур бу сладкий переһинэн сибэкки форматын быһабыт. Муоһун уонна кулгааҕын ботуонунан оҥоробут. Сыырынан крем кыламан оҥортуохха сөп. Минньигэстик аһаан. Осьминогу оҥорорбутугар сосискалабыт, аҥаардыыбыт, алта гына быһабыт. Оччоҕо осьминог буолан тахсар. Хараҕын айаҕын майонеһынан оҥоробут. Кыраһыабай көстүү биэрэн помидорунан бэргэһэлиибит. Оҕуруот аһынан киэргэтэбит. Минньигэстик аһаар. Сайын таһырдьа тахсан да үчүгэй баҕайы беседкаҕа чэйдиир саҕа үчүгэй суох. Дьонон бу, бу бүгүн беседка эһиги босхо сүүйүөххүтүн баҕараҕыт да. Дьоннортон дьэ оччотугар бу беседканы сүүйэр туһуттан бука бары хаҥас сикке уҥа диэки көрөбүт. Тарбахтарбытын атахтарбытын бардын кириэстии тутабыт. Уонна үстэ силлиибит, онтон утары көрөн бараҥҥыт үстэ кук-кук диэн хуор дуһаҥырыахтааххыт. Дьэ оччотугар бу бириһи сүүйэн ылыаххытын сөп. Саратовын беседкабыт сүүстэн тахса тыһыынчалаах. Оһуобай маны бүтүннүүтүн эһиэхэ тутан биэриэхтэрэ. Студияҕа партнербутун Надистрой хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэ генеральный директора Надежда Александровна Кулькова ыҥырабыт. Дьара үөрэн көтөн тураммыт Надежда Александровна дьэ үтүө киһи олохтон дьэ бүгүҥҥү күҥҥэ бүгүҥҥү биэриигэ дьэ олус бэртээхэй бириистэрдээх дьэ биһиэхэ ыалдьыттыы кэлэн турар. Кылгастык Тэрилтэҕит тугунан ханнык хайысханан дьарыктанарый? Дьоҥҥо эргээ билиһиннэриэххэ. Биһи основной хайысхабыт дьиэ тутааһына, чааһынай дьиэлэри тутабыт, баанньыктары, гаражтары, кыра архитектурнай постройкалары. Онно даҕаны биир хайысхабыт, саҥа хайысхабыт мебель производикынабыт бэйэбит корпусной встроенный мебеллэри. Онно даҕаны кухонный гарнитур, шкафы, купе, детская мебель барда киирэ турар. Ону барытын эһиги чисто барытын хайыгыт да бэлэми оҥорон биэрэҕит туу эбэтэр материаллары атылыгыт туу хайдах Бэйэбит полностью у нас бэйэбит цехтаахпыт оҥоһук бэйэбит үлэһиттээхпит мебельщиктардаахпыт бэйэбит оҥоробут полностью заказчик бэйэтэ дизайнынан бэйэбит дизайнердардаахпыт кинилэр заказчик баҕатын барытын көрө туран барытын оҥороллор Куорат иһигэр дуу хайдах? Куорат иһигэр улуустарга эмиэ үлэлиибит. Бу сыл эмиэ Муомаларга үлэлээтибит. Билим Муомаларга хаста заказ киирэн турар. Онно бу массыынабыт бараары турар. Дьөччөтүгэр Муомаҕа тиийэ заказка үлэлиир буолахатына бу бэтэрээ аатыр улуустара киһитэ да барбат буолааччы оччотугар. Үлэлиибит. Бардыгар үлэлиибит. Доставка бардыгар баар. Дьэрэ долгуйа күүтэбит бу сертификат беседканы тутаттан ойунтан кэбиэхэ көрдөрүөххэ чугастан. Дьэ, күндү доҕоттор, баһаалыста дьэ камеранан бу сертификаты чөйдүк чугастан ылыахха. Тоҕо диэтэр дьэ бу сертификакка дьэ бу беседкабыт көстүүтэ дьэ оруобуна субу курдук буолар. Беседка под ключ дьэ сүүстэн тахха тыһыынча сыаналаах. Иэнин игин кэпсээрэ туохтан тутуллар материала тугуй? Бу беседка үстэ үстээх, бэс цилиндровка маһынан тутабыт. Көрөргүт курдук двойной крыһалаах. Икки металлочерепицаннан бу көрөргүт курдук маннык кып-кырыһыабай беседка буолан тахсар сайыҥҥы кухня курдук. Надежда Александровна, онтон бу биһиэхэ өскөтүн бу беседканы дьэ улууска үһүөн ыллахтарына дьэ хайдах болһойно буолар иде этии бар ыйытыы. Улууска сүйэн ыллахтарына онтон кыйбыт киһини кытта бэйэбит сүбэлэһэн доставкалаан туруоран под ключ оҥорон биэрбит. Бу просто сүбэ. Эһиги сайт игин нөҥүө холобура үлэлиэххитин сөп да Үлэлиибит сайтаахпыт, бэйэбит офиспыт манна куоракка бар. Онно Ханна тиийэллэри холобура офис аадырыһа ханна баарый? На дистрой аадырыһа офиспыт дьоннору кытта заказ принимайдыр офиспыт 50 лет советской армии торгово-выставочный центр Саха мебель диэн аһыллыбыта. Хаҥа вот Онно офистаахпыт домостроение өттүгэр Назистрой диэн офиска барбыт. Чэрэ, бараммыт. Бастакы тугу? Беседка хаһаайынын быһаарабыт. О, дьэ бараммыт дьон буолаллар. Надежда Александровна, баһаалыста харахпытын үөһэ көрөбүт. Уонна буккуйабыт. Дьэрэ. Надистрой хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэттэн беседка. Эргитэбит, эргитэбит. Бастакы сыыппарабыт икки. Дьэрэ доҕоттор. Баһабыт, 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 хамсатабыт, хамсатабыт. Ман тутан туран. Хоро-хоро хаарыктар олох хамсаабакка халыптарын сөп. Да-дан-да-да. Чугаһаатар, чугаһаатар. Биир ыппыра. Дьэрэ. Үһүс сыппараҕа баран эрэбит. Дьэрэ. Үс сыппарабыт түөт. Икки, биир, түөт. Жауанна беседка. Қахайына ду қахайката ду. Төрді сыпыра тоғыз. Жонан Надистрой. Тәлтәттен беседка сүйен алла. Екі, бір, түет, тоғыз. Әғар делебет кыйлағы, әйе қабу Надистрой тәрелтәттен бие қақайуға әттілер Феврония Барашкова ден. О, жаманна бие қантан жыры билер ки Феврония де че ехер беседкаламыттан итистин әғарда болақтын. Феврония Барашкова ғажа итистин әғарда болақтын. Жаманаттан Ол гынан баран, о-о-о, атарбаппыт. Өссө кехилэх сюрпризтах турар жере. Өссө бир бриспет буолар сертификат чордан тыынчак ковыга именно мебель производство тыгар. Кыйбыт кии бейте таланалар чордан тыынчак ковыга тугу багарынан шкаф купеду, кухайны гарнитурду тугу багарынан. Төрден тыынчалак сертификат оонньонорunu туран Надистрой Надежда Александровна, еще вопрос. Олата мен олар сүйен лат түгәнмәр, мен бу мебель дә булын, осынан бәм дем размерынан эме оңтурып кунсы. Полностью заказчик бәйтин размерынан, индивидуальный размерынан, бағарарын өңінен, размерынан, полностью дизайнер бұт оңорон тағарыр мебелін бихи бәләқке унабыт. Олақ хаскыға. Жа. Өсті бір түкті. Жабегі өңіне де пристар бит олақ. Бихи бәлі біз сағасарамен астыны тұрады. Тоқта, бұл мантықтар бұтын уға бұт арба тағады. Арба тақ. Үйері бітетті, долгыян хорақ чығылата қоқон ята исті бұт. Жара, Надистройттан төрттін тәнчала суммаға сертификат. Жара. Бастакы сыпара. Сыпара 2. Кадр ол начуй. Ола Дед Мороз күрдік бұтчағын артыгар. Екі. Екі сыпыра бұт. Я сүйілбен. Вера Надежда Александровна, қанны карабаттақ кеге қамебелі үтінірер? Үш сыпыра. Тоғыз. Жауанна бір. Кыпыра. Жол күрдік. Надистрой терелтеттен төрдін тыһынчалаах сертификат сүйен ылла 2 2 9 1. Бу Надистрой хинан прайс терелтелер мебелден жүріктенер ди. Ага, Надежда Александровна, бағалысты әғардахан тетере. Ота кыйбыт кине бастыктан туран агадделибин кыйбыт жоннору ким беседка, ким сертификат сүйбүтүн, эсистинник бихи компания туттан, Надистрой компания туттан, изготовление мебель бытыттан, прайд топутуттан ити истин агарде. Онны даганы бар республика бут олохтоохторун, кураттары, бараларын агадделибин саас келбитинен НВКны кытта. Мактал болдун. Оны лағар сүрдік стихилері, жоны манның үйірді көтіте сылжы, оны бәйға тәме өрі үйері сылжы. Наға шүйеға үйергіт наға басты. Спасибо. Эгер әлтағат үйіне сайда тұрдын, оныттан Надистройдарға барға мақтал суырдық бәттәға министеріне. Білеген салғы кырата реклама тоқтан ағы қайын. Бұты, бұты. Мендебек. Эхе. Сақабыт сирин кыыла сүөле, көтөрө сүүрэрэ, камсыыр карамая, барыта бир кинигэҕэ. Бичик маҕаһыннарыттан атылаһыҥ. День рождения малыша или подростка? Неважно, справляйте в Мандарине. У нас вкусно, весело и по доступной цене. Оформление, угощение, веселые аниматоры и даже дискотека. Праздник под ключ в Мандарине. 45 25 57. Мир привилегий с бонусной картой от ювелирной сети «Золотник». Покупайте украшения, копите бонусы и расплачивайтесь ими. Программа «Золотник. Привилегия». Делать подарки любимым стало проще. Летайте, пойте душой вместе с новой коллекцией от Сербики. У нас тысячи самых трендовых моделей всех цветов и размеров. С любовью, Сербяки. Академия будущего Юнион приглашает детей от 1 до 17 лет. В Академии 4 отделения – детский сад, репетиторские и языковой центры, а также центр по уходу и присмотру за детьми. Мы помогаем детям постигать знания в увлекательной форме. Вступаем в будущее вместе с Академией будущего Юнион. Дьэ, күндү Сахабыт сирин булчуттара, эмиэ төгүрүк сыл ааһа оҕуста, булпут сезона арыллара чугаһаан кэллэ. Онон, муус устар аҕыс күнүгэр киэһэ 48 чаастан Триумф спортивнай комплексыгар Булчут бэлэҕэ диэн улахан ырыа түһүлгэтигэр ыҥырабыт. Кири билетин эһиэхэ анаан икки Ермак снегоход, икки штука Волжанка корпус, төрт штука квадроцикл, 12 саа, Горнай улууһугар тайахха лицензиялар уонна да атын сыаналаах бэлэхтэр. Булчуттар бу күн бука бары бииргэ! Мороженое 33 пингвина. Натуральное мороженое на самых настоящих сливочках. Только природные красители, только лучшие составляющие. Плюс особая диетическая линейка мороженого. 33 пингвина. Вкусное мороженое для всей семьи. Паша, ты знал, что у разных народов довольно-таки распространены истории и легенды о двойниках? И, возможно, причиной появления таких рассказов стало появление зеркал? Я тебе больше скажу. Легенды легендами. Канадский фотограф Франсуа Брунель фотографирует десятки незнакомых между собой людей, пар двойников, причем, что самое интересное, которые похожи друг на друга просто как близнецы. И мне кажется, что у тебя, Паша, есть двойник, и, возможно, он живет не в нашем городе, а в каком-нибудь там Ванкувере, в Канаде или где-нибудь на окраине Австралии. Так что встретить его достаточно сложно. Вообще даже есть чуть ли не статистика официальная, что у каждого человека как минимум один двойник есть. Интересно, есть ли у нас двойники в нашем городе? Давайте узнаем это прямо сейчас. История россиянина из Подольска, ставшего сетевой звездой из-за схожести с Леонардо Ди Каприо, случай нередкий. Двойники есть почти у всех знаменитостей, и их огромное количество по всему миру. Кому-то это сходство льстит, а кто-то не обращает внимания. Делая подборку, мы поняли, что и жители Якутии могут составить конкуренцию самому Голливуду. Мы подобрали самые яркие примеры местных доппельгангеров. Красавицу Надежду, пожалуй, уже многие знают. Со звездой сериала «Клон» Джованны Антонелли ее сравнивали еще несколько лет назад. Титулованную красавицу Лидию сравнили с вечно молодой и красивой Моникой Беллуччи. Певице Гале Виноград всегда было приятно ее сравнение с мировой звездой Николь Шерзингер. Впрочем, у девушек действительно есть схожесть – любовь к музыке. Голливудская кинодива Рэйчел Вайс также проживает в столице нашей республики в лице Вероники Николаевой, известной больше под Вероника Стайл. Актеры Чаннинг Татум и Кристиан Грей из 50 оттенков серого также сошли с голубых экранов на якутскую землю в лице известного музыканта Игоря Егорова и не менее известного спортсмена Аяла Лазарева. Недавно вышедший на российские большие экраны фильм «Сплит» озадачил многих. Не юная ли красавица-якутянка сыграла главную роль? Больше всего двойников оказалось у известнейшей Анджелины Джоли, среди которых потрясающе красивые Евгения и Владислава. Живет в Якутске и двойник Ксении Бородиной. Девушка с прекрасным именем Джамиля – умница и красавица. Участница конкурсов красоты, занимается танцами, любит шить и рисовать. Это кажется невероятным, но говорят, что у каждого из нас есть клоны. Люди бывают настолько похожи друг на друга, что можно войти в заблуждение. Мы можем не являться родственниками, но наша похожесть порой даже нас самих может заставить усомниться в том, что мы разные люди. А вы встречали своих двойников? Ну что ж, Паш, пришла очередь и наша, да, побывать на ярмарке. Очень вкусно пахнет. Очень, так, тут много всего. Слюнки потекли. Я не знаю, на что наброситься первым. А знаешь, почему так вкусно пахнет? Это потому, что у нас в гостях прямо сейчас Павел Петрович Чириков, генеральный директор компании Туймада Агроснаб. Добрый вечер. Добрый вечер. Мы Вечер поздравляем вас с наступлением весны. Наш Ты традиционный... сейчас между двух Павлов, между прочим. Да, точно. Ты Только можешь. что речь шла о двойниках, и можно сказать... тезках, да, тоже Тезках. сюда можно Можешь отнести. загадать Я загадываю. желание. Ой, хорошо бы прошел бы этот эфир замечательно, чтобы все выиграли призы и все остались довольны, да? Это самое главное. Ну а мы начинаем с нашего традиционного вопроса сегодняшнего дня. Это успели ли вас сегодня разыграть или, может быть, вы кого-то кого-то хотите разыграли. или разыграли уже? Да. А утром уже как бы с Министерства сельского хозяйства нас уже успели разыграть. Озвучили же нам, что мы теперь со следующего года будем заниматься вот, всеми перевозками сена, картофеля, ну, точнее, перевозками сена и всех сельхозпродукции для арктических районов. И мы такие обрадованы, ура, как бы. А потом, оказывается, это была шутка. Такой розыгрыш на высшем уровне. Нет, ну, я считаю, что это розыгрыш, как бы, каждая шутка имеет долю правды. Долю правды, Вещий да, поэтому, розыгрыш. Да, поэтому мы считаем, что если сегодня уже шутят на эту тему, то, возможно, То завтра, мы уже да. сможем как-то добиться вот Об этой этом цели. говорить уже можно Да. серьезно. И вот, коль скоро мы заговорили про доставку, вот как раз вопрос, вы принимаете действительно активное участие в развитии арктических районов Якутии, вот в чем это проявляется? Ну вот логистика нашей компании, она учитывает круглогодичный завоз картофеля и овощей в арктические районы. Всего мы охватываем 12 улусов. Мы в среднем за год завозим туда более 1000 тонн картофеля и овощей и вывозим 1200 тонн промысловой продукции, это рыбы получается. Мы возим всеми видами транспорта, автомобильный, авиационный, речной. Вот у нас есть 2 судна класса река-море. И получается, вот наши потребители в Арктике — это больницы, школы, допустим, детские садики и население, конечно. И сегодня вот с учетом имеющейся инфраструктуры и нашей схемы мы, конечно, вышли на свой максимум. И считаем, что вот на прошедшем международном арктическом форуме глава республики Егор Афанасьевич Борисов очень правильно ставит вопросы о необходимости развития именно инфраструктурных проектов в Якутской Арктике, нацеленных в первую очередь на улучшение благосостояния населения, которое там проживает. И уже сегодня мы ведем работу с правительством республики, ставим вопросы по организации пунктов приема рыбы, допустим, по строительству овощехранилищ, по приобретению судов. И сегодня мы разработали концепцию, которая включает все эти мероприятия. И считаю, что реализация данных мероприятий позволит нам уже существенно увеличить развитие, ну, существенно увеличить местное товаропроизводство, то есть выпуск местного товаропроизводства, и, конечно, улучшить систему товарообмена между арктическими и центральными улусами, потому что, возя туда картофель, мы забираем обратно вот, как бы, сырье, да, мясо, вот, допустим, дикоросы, рыбу. И это необходимость, потому что сегодня вот жители отдаленных населенных пунктов, они не имеют возможности сбывать свою продукцию. И, конечно, это отрицательно влияет на их благосостояние. А вот я знаю, что ваша компания еще достаточно часто и плодотворно работает, ну, с благотворительностью занимается, да? Да, Это так? Получается, занимаемся благотворительностью, вот участвуем на подобных проводимых, акциях, да, как подобных всегда. акциях. И, кстати, И, конечно, да, вот можно давайте вот не будем далеко Ага. уходить, да, узнаем, что сегодня вы приготовили для наших телезрителей, для всех обладателей купонов, браслетов, что они могут выиграть. И вот, получается, мы хотим дать вот с развитием своей концепции, да, своей компании, мы хотим дать возможность людям, инструмент дать людям, чтобы они могли повысить свою доходность. И сегодня вот символично хотели вот на телестудии вручить сертификат на приобретение ружья «Вепрь». Тем самым мы хотим победителю дать возможность самому, получается, добывать себе мясо Еще? для своих родных. И, Я и думаю, мы призываем как бы охранять и беречь, уважительно относиться к нашей природе. Давайте не будем тянуть. Это замечательный приз. Пройдемте к нашему столу с шарами и узнаем, кто же станет обладателем этого замечательного сертификата. Полезного. Полезного на Очень. покупку ружья. Действительно, самим, чтобы добывать себе пищу. Итак, ваша задача, как вы, наверное, уже поняли, да, вытаскивать, не глядя, хорошо мешая шарики из наших кубов. Вначале красный, желтый, зеленый, синий. И Все шарики самые сладкие. Да, Да, поочередно. да, Красный, поочередно. желтый. Не смотря туда, я могу отвлекать вас папкой, если хотите. Так. Два. Это? Первая цифра 2. Это 2. Вторая цифра 3. 3. Так, мы близки. Я могу даже Интересно, поставить кто же сам. у нас получит Цифра 0. ружье марки Вектор фирмы Туйману. Цифра 7. Я перемещаюсь сюда. И обладателем сертификата на приобретение гражданского оружия марки «Вепрь» становится обладатель билета с номером 2307. Мы поздравляем обладателя этого браслета купона. Теперь это ружье ваше. Я думаю, что он счастлив. Мне пока не подсказывает, кто же выиграл, но думаю, это сделают попозже. Давай, Паша, поздравим всех-всех победителей сегодняшнего дня. А, подсказали девушка Алена. Вы представляете, Павел Петрович? Девушка Алена выиграла ружье «Вепрь». Надеюсь, она будет удачно охотиться. Да, она будет действительно удачливой И уважительно охотницей. относиться к нашей природе. К нашей природе. Вы абсолютно верно. Ну, давайте мы поздравим всех наших победителей, которые за сегодняшний вечер Выиграли выиграли очень большое количество. различные призы и подарки. Ты устал, наверное, Паш, да? Я, ну, У на тебя- самом деле... У тебя есть силы потанцевать? Силы потанцевать? Сил нет, но вот если посмотреть на них... То, ну да. Посмотрим на Давайте танцы, друзья. присядем и посмотрим на Присядем танцы. и посмотрим. A summertime and the living is easy. Fish are jumping, don't you know, my darling? I said it right now, and the cotton is high. Like a, your life is rich, got a rich girl, and your mommy's good looking, yeah. So hush, little, little baby, don't you cry. One of these mornings come, girl. You're gonna rise up singing. Then you spread your little wings, and take to the sky. La, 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 la. That morning, come on, baby. There's nothing gonna harm you, girl. With the mommy and the daddy standing by. Shut daughter, you cry, daughter. Little darling, I said now, no, oh, child, I said it right now. Listen, baby, I don't want you to cry, daughter. Pretty baby, child, don't let a tear, don't let a tear fall from your eyes. Hey, all I mama do to please. Baby, child, I said it right now. Don't let a tear, don't let a tear, don't let a tear. Baby, child, I said, fall out of your eyes. So hush, pretty baby. Don't you Little darling, do not let a tear fall from your eye. Oh! Паша, И, дорогой. казалось бы, перед нами выступили чемпионы мира по бальным танцам. А Это зна- только нет, казалось бы. Нет, ты знаешь, где нужно работать, чтобы так красиво, Чтобы так стать замечательно- чемпионом мира по танцам. Да, танцевать. Вы знаешь, где нужно работать? Не имею ни малейшего В понятия. банке Алмаз Банк. Вот так-то. Я с удовольствием представляю вам Анну Алексеевскую, директора департамента розничного бизнеса банка Алмаз Банк. Добрый вечер. Добрый вечер. Очень Традиционные. замечательные танцы. Супер просто, да? Наш традиционный вопрос. Я хотела, перебила, да, тебя немножечко? Паша? Бывает. Тем не менее, разыграли ли вы сегодня кого-то, или, может быть, разыграли уже вас, или запланировано что-то подобное? Ну, еще не вечер, поэтому я думаю, что еще в семье что-то у нас будет интересное. Но с утра так были попытки от друзей. Но, к сожалению, такие вялые Не попытки. увенчались, да, Вас не Пожалуйста, удалось поближе микрофон Коварные держите. планы были Да. разгаданы. Ну, давайте вернемся к танцам. Да? Танцы – это хобби практически всех работников банка «Алмаз» и «Эргенбанк». Как руководство смогло так увлечь своих работников? Ну, конечно, прежде всего личным примером. За что мы очень благодарны нашим руководителям, за то, что они прививают нам любовь к прекрасному и в целом дают возможность нам развиваться, в том числе и творчески, не только профессионально обеспечивают как бы нам рост, да, но и в творческом плане, и дают нам возможность добрые дела совершать. Вот наш танцевальный коллектив с большим удовольствием принимает участие во всех городских мероприятиях. Ну и поэтому вот всех призываю, кто нас видит, пожалуйста, приглашайте наших ребят с удовольствием. Это, да, это Тогда замечательно. логичный вопрос. Без графы хобби танцы можно ли попасть на работу в Алмаз-Эргиенбанк? Конечно, можно, конечно. То есть это не обязательный критерий? Ну, мы научим, научим. Анна, вы в руках держите какую-то пластиковую карточку. Что это такое? Да, я с большим удовольствием хочу сообщить, что с 3 апреля, да, банк начинает выпуск пластиковых карт, которые называются «Карта добра». Это карта благотворительная. Я специально с собой взяла свою карту. Вот я пальчиком номер закрываю, потому что Чтоб в целях не увидел. безопасности, Безопасности, да, да. так скажем. Хочу обратить внимание на дизайн этой карты. Эта карта уникальная. Этот рисунок изображает семью. Вот отец держит воображаемое такое покрывало, и он защищает свою семью, маму и и ребенка ребенка. от всех невзгод. И я хочу сказать, что этот рисунок, он уникальный. Это рисунок выполнен ребенком, который находится, к сожалению, в онкоцентре. Вот. И, то есть это такой символ, да, что банк совместно с фондом Харысхал благотворительным такой продукт сделал, да, и теперь каждый, в котором, вообще во всех людях, в принципе, в нас есть добро изначально. У нас у всех есть потребность совершать добрые дела. И теперь их делать очень легко, не меняя уклад своей жизни. При помощи этой карты Просто как раз. совершая покупки по карте, банк будет перечислять 0,3% от всех совершенных операций в фонд Харысхал. Кроме того, клиенты будут дополнительный кэшбэк получать в размере 0,5% от всех совершенных покупок. То есть это очень выгодное в целом предложение по кэшбэку, да, который будет делиться на две части. Кроме того, приобретая эту карту, сразу 350 рублей Уже мы на карту. перечисляем в фонд Харысхал. Ну, такие простые подсчеты. Вот если мы с момента продаж выпустим 100 карт, то мы в течение года 89 тысяч перечислим в фонд. Ну и, соответственно, если это будет 1000, это и так далее, и так далее. Да? То есть карта классическая, она дебетовая. То есть По ней обычный можно электронный кошелек, да? Да, по ней можно совершать Любые любые покупки. операции. То есть, Чиповая, да, карта? Чиповая, очень хороший продукт, да. Карта За какое классик. время изготавливает банк такую карту? Ну, мы все знаем, что Алмаз-Эргиенбанк является владельцем своего процессингового центра, да, который в городе Якутске находится. А при желании карту у нас можно получить в течение часа, если А, так срочно, да. Ну, а так обычно мы в течение Дня, либо на рабочего дня, следующий либо день. на следующий день карту выдаем. Что ж, замечательные новости. 1 апреля, думаю, что нужно последовать этому примеру, приобрести эту карту, и 0,3%, да, с каждой покупки будет уходить в фонд Харысхал. И Огромное вам спасибо, Анна, за участие в нашем проекте. Приходите к нам чаще, дорогие друзья. Мы не прощаемся, конечно. Да, мы хотим призвать вас творить добро при помощи вот этой карты. Да, вместе с банком Алмаз-Эргиенбанк. Ну а сейчас мы передаем слово нашим коллегам. Оһуобайда. Пиэхэ манны ылдьыттарбы кэлэн тураллар, ол курду бүссэһэн кэбиһэхэн Константин Максимович Степанов оттон телевизорны көрәчөр үгүскүт билэр буолуохта. Билигин тыы хаасынын билимин докторатылан онон эмиэ эҕэрдэлээн кэбиһэхэйин. Доруобуйа научный чинчийэр институтун сүрүннүүр үлэһитэ. Кинини кытта Марианна чугаһаан биэриэххэ. Марианна Кононова республиката тыа хаасынын потребительскай хааччыйар батарар кооператив Саха агропродукт бырабылыанньатын специалиһа үтүө күнүнэн эҕэрдэ буолла. Хайа, Дарья дорога. Дорообо. Үтүө киэһэнэн. Сыымкаланан тайма. Эйин бүкөр. Ону маны көрө дьэн эһиэхэ кэлэн хааллым. Онуттан бу саха саха агропродукпун көрөммүн билэммин чугаһааммын астарбын хараазы көрбүтүнэн бардым. Оннуттан ай наһаа да үчүгэй бу чохооннору төрүт чохоон брусникала билин саамай дьэ витамин наада кэмигэр бат. Нам сен карарара. Уонна маннык биһиэхэ бу творог. Оҕурдахпыттан хөбүлүүр аһым чохоон he. Уна бу именно саха агропродуктар геннеренар минньиэс пай ону чубайта булдыр. Бу творогтан Бу творог эмиэ бу сыата хуоҕуйттан Бука сирегиттен көрдөххө, сирэйдэххэ эн манна күн аайы Тугуна кэлэ Ордук тугу сөбүлээччигини? Онто хаама хөбүлүүрүм де бу чохоон ыларбын хөбүлүүбүн ону санан саха хаттан бу хатта боллун, хаам боллун, ити хаха бардын хөбүлүүбүн. Оннартан саха агропродугум бар буолан, неделя хептяга тыыбын ылабын улин. Барыгытыгар, барыгытыгар сүбэлиибин, онна хайдик көрөбүн дигинде. Сүбэлиибин, онтон барар буллам ди. Мэйдәбәтин булды. Келе хиджар сытыбы. Келиягым, хаян да келе. Сәбжонаттан бүгүнкү күнгө бу маанала жахандыла столга наһаа чугай жа ас үйел. Жа бу туһунан жа баалыста хырдадык кылдыстар кейтен. Оттон бу саха агропродукт диэн уопсайынан эһиги Чурапчетин сиэххитин баҕардаххытына Чурапчете бу нам сүөгэйин үүтүн иһиэххитин баҕардаххытына нам тааттар ыытын боруобалыаххытын баҕардаххыт тааттар ыыта сыа бүлүүттэн эмиэ аһыаххытын баҕардах ол иһин бу саха агропродукт диэн тэрилтэ бу биһиги тус бэйэлэрэ оҥорон таһаарар дьоннор продукталарын батарарга диэн ананан тахсыбыт тэрилтэ. Ота барта чысты барыта олохтоох продукция. Олохтоох продукция барыта кэлэн манна түмүллэн атыылыыр. Ол иһин бу көрөҕүт де бу упаковкалара да атын-атын, ойуулара да атын-атын, оккон баран барыта сахабыт сирин бэйэбит үлэһит дьоммут оҥорон таһаарар астара. Аны туран упаковка жетииччи билен же хаята күн халлаан сылыйда дахайжа дьон аһын харайбат буолла. Сибиэһэй аһы сайын төһө хиха кэлиэҕэй хантан кэлэри хайда харайаҕытый? Витаминин сүрбэт туһуттан дьэрэ. Оттон дьэ биһиэхэ бу логистическай центр диэн баар бытта Марианна мия бу кини бу мия батарарга үлэлиир специалист. Мин холобура наука өттүттэн кинилэргэ сүбэ-ама биэрэбин бу бэйэ туһатын иһин туһунан. Онон оттон били хайыннары барта үшүп баҕайы холодильниктаахтар улахан баҕайы ол иһин хайыннары кинилэр дьэ бу Ону тэҥэ биһиги логистическай центр буоларбыт быһыытынан сайыҥҥы кэмҥэ таһар туохпут оборудованиенан баар биһиэхэ уже бэлэм буола олоробут. Сайыҥҥы кэмҥэ оттон үүт аһы, эт аһы оҥорорго уонна оттон улус бу республикаҕа таһаарарга бэлэммит диэн этиэхпин баҕарабын. Уонна туохтар баалар дьэ холобура бу эһиги хаһаайыстыбартан ылаҕыт сөп чааны дьону туттарыахтарын сөп туһиэхэ. Бу хаһаайыстыба бу общество диэн тэрилиннэҕэ дьэ кооперация диэн уонна бу логистический центр ол иһин бу оҥорон таһаарар дьэ улахан предприятиелар бу туттараллар барыта. Бары кэлэн эһиэхэ туттараллар Бары кэлэн то ыыталлар договор быһыытынан барыта тэриллэр. Туохтартын тутуохпутун сөп чааны дьоннортон кэлинэ договордаһыкытын сөп, нүмердэрбитин сурунуохутун сөп этиэҕим. Оннуттан кэлэн үөрэ туттарыахытын сөп биһиги олоҕун улахан туохтаахпыт, холодильник камералаахпыт, но барытын оттон үчүгэй баайты хранигнар булахпыт. Нүмербитин этэн кириэххэ. 706 801 702 098 эрийээрин. Дьоннотон түгэннэн туһанан өссө аадырыспытын эмиэ тэҥ баччытыгар. Аадырыска. Аадырыспыт 50 лет Советской армии, бион 1, дроп 1. Оттон Бу оптовай база баахирга тыыланар. Оннотон аҕыс корка точкалаахпыт, купавалардаахпыт. Бу Кирова уулуссаҕа бар, автовокзал ОЯКСМК остановкаларыгар бар, Каландарашвили уулуссаҕа бар, рынок Белое озеро бар. Онна оптовая база 50 лет Советской армии бион 1 дроп 1 га бар. Тон уопсайынан саха агропродукт диэн маннык хуруктаах вот киоскалар уонна үлэ та уопсайынан маннык хуруктаахтар бары саха агропродукт нөҥүө атыыланаллар диэн был. Уонна тем сайын көрдөххө туох эбитэ. Олох амтарын сүтэрбэт буолар эбитчи. Онно эһиги бу өр харалларыгар туоҕума маннык дьок буккуйалар куталлар аҕай дии. Эһиги хайда бу өр хараллары туох ньымалааххыт? Оттон өр харалларыгар диэн холобура өр хараллар буолла химия бөҕөнү куталлар буо дии. Ону биһиэнэ буолла дьэ биһиги производителлэрбит оннугу туттубаттар. Ол иһин буолла оттон суруок хранениебит көрдөххө китик үүппүт алта ыйы быһа сылы быһа хараллыбат. Бэйэтэ бу туохтартан үүт астар холобура 72 чаастан этте хуккаҕа дылыгын диэн барта быраабыланнан түргэнник туохтан Күнэ дьыла барыта ыйылла сылдьар Күнэ дьыла барыта ыйылла сылдьар. Аны туран эһиги эт үүтэрэ булбатаххыт ээ. Туохтаҕа тииччи, отон еген тугун баруу балырытын жи, чей дарааһын. Ой, мен ити тугун тирегүтү тугу яйтаттыгар, Альберт. Бу да. Аха. Ити холобура Буоллаҕына, ис. Бу Марианна. Бу кинилер бу туох оҥороллор ди хатта бу кыһыннар көрүҥ билин саас да боллун биһи идэһэри хаҕана халбаһыыны игин шиир боллахпыт хааны игин билигин уже бу барыта билигин үшө бата хараллар боллун билигин бар атыыга. Бу кровяная колбаса конская диэн. Бу ха. Э, дие. Онотто бу билигин же били бу шашлык игин бөҕөтө же саҕаланан эрэр бытта. Ол иһин же бу именно жеребятинаттан уонна улахан хылга титтен бу шашлык же маны бар Сылгы наада. Аха. Бу барыта маринуйданан биһиги тоҕор хибиннеттен эрэ оҥоруохтаахпыт биһи бээби да эмиэ аспытыттан оҥоруохтаахпыт болла. Оны же баруобалаарын эһиге эмиэ. Бу бэйэбит отоммут. Бу бэйэбит отоммут барыта бу сироп ти маны ыллың да 5 литр ууга куттуң даҕаны отто шашлыкты барар көрүжэ барыта берен болла. Константин Марианна, делей соғысты бу соғыт артан келесім кеhe қара қалтырыр, аны делей соғысты барамыт биһиги сертификаты ойын тоқайын эрэ. Дәрі, күнді доғыттар, агропродукттарга, саха агропродуктка барға мақтал болуқту. Жонатан Марианала Константин же билген бихеха анааннар бу бүгүнкү күнгө самай барта кылжыттарыга диэн тутуунан онна тутуу материалынан жарыгырар экодом катчакта каппетнестак терилтеттен же икки олус бартахай сертификат ойнотобу. Жонан сарданы Аны биринен тур. туран сертификаттар бу болла туохтар. Бир сертификат, бир киһиэхэ. Икки сертификат, икки ския болар. Жонан тустуунан сертификат. Ане да вот, та бигеттен мен манна үлесеха Марианна тен эн бу киттен. О, Марианна бартын Бартын ойнотон ойнотон. келистер. Алтан Константин икки Жа, барда. жол месеп та. Марианна үйе көрөбүт. Үчөйдү буккуябыт. Ой, мин тутуам. Кадылу сүдәм я. Бири бен таха. Үйе көр. Нөмер. Аха. Жа бастыгы сертификат ойнанар, бастыгы цифра вот 3. Үйе үйе көрөбүт, үйе көрөбүт. Тара. Тан татан. Икки цифра вот 3. Үйе үйе көрөбүт. Сертификатта кихи ханна барый. Кая. 3 цифра 3. Ялок, именно айна дем. Юрий Хамаряны билен цифра жебирен зымыгын кел. Хайра жалла. Төрдү цифра вот 6. Ненан сүрдәгән тренер цифра да касты да готты. Жана ол курдук. Экодомтан сертификат сүйен алла. 3 3 3 6. Ден жа жоллох немердәг браслет үйләх була жана Марианнага хем Марианна актымы үчү цифралағы бүткен, үс жүз алты ден. Инде үч тахматалы була Ана икки сертификат барар. Константин, бука баһалыста ме. Токта, стоп, стоп, стоп. Константин дияга. Хырай чудумна. Деби үңгә биге экодомнарга максана бар. Константин, ха билебин. Ола биреmin ха şu астын туруп курдук хана. Аха, үдүө киһи хаты бестин же онна. Чак буккуя турар курдук. Дәрә Константин бастыгы парада түйет. Икки цифра агыз. Bir ikili ikiliğini tutar eve. Bu iki. Букой, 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 кытылары букой, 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 букой şeydik жара. Үс цифра быт бес. Жа. Самай долгутулак цифра агыз. Жонон иккис экодом тәрілтеттен сертификаты сүйен ыллап. Түйет агыз, бес агыз нөмер. Жонон истин ағарта. Чере онна сүйбі жаңы мақтыран туран тәрілтеға тағытыттан ыңыра, тәрілтеға тегер ыңырың әрі бағасы Атта бағасына. биһиэхэ бу кэрэҥҥит бииги дойдубут аһын бээбит же бу тухалаах доруобуйаҕа тухалаах астары кэрэҥҥит же атыылаһын сайын кыһын буоллун туох барыта баҕарбыккы барыта баар. Баргытын күүтэбит мактан. Эһи хамия ситиһилери, уонна эһиги бу биһиги доруобуйабытыгар кыһалларга тиһин эмиэ мактал буоллун. Өссө наһаал да былааннаах, онкайгы барта олохко кииртин. Мин билебин эһи дагат алжаккай наһаал күстэ үлэлээҕэ. Мен тахарылах тахсылах болун ден бәбиде кардабытын тердебит. Күндү көрөчөр бит салгы баран иһэбит. Ахыр аспыт көстүүтүн арастан тупсардакка эреккес эреккес бүлүдүлөр буон тахсыктыра. Токтоомут сюжетти көрүн аахайын. Сәбия. Сыыр уонна куркума холбоон крем-паста оҥоробут. Батоннары ылабыт, пастабытынан сыбыыбыт. Миньон ыстаанын илиитин атаҕын нууринан кырыйабыт. Хараҕар маслина уурабыт. Тефтелинэн, оҕурсунан, помидорунан киэргэтэбит. Миньон бутерброд бэлэм буолла. Что ж, в начале... В начале нашего эфира мы говорили о том, что сегодня будут объявлены победители конкурса «Сохраним природу вместе», приуроченный к году экологии. Это совместный проект. Интересно, чей? Давайте узнаем. Узнаем прямо сейчас. Прямо сейчас. И мы приглашаем в нашу студию Сергея Васильевича Местникова, генерального директора некоммерческой организации «Целевой фонд будущих поколений» нашей республики, и Владислава Александровича Велигура, заместителя руководителя управления особо охраняемых природных территорий Министерства охраны природы нашей республики. Добрый вечер. Добрый Мы вечер. вас поздравляем с весной. С весной наступающим. обязательно. Сразу наши классические вопросы. Если вы следили за нашим эфиром сегодня, это разыграли ли вас сегодня или разыграли, может быть, кого-то вы? Ну, честно говоря, меня не разыграли, но я Еще. разыграл, да, своих друзей. Расскажите, Да. пожалуйста. Ну, там такая тема, что, скажем так... Слишком Да, для слишком друзей. для друзей. Хорошо. Мы перейдем уже к вопросам посерьезнее. Расскажите о вашем совместном проекте. Что за проект? Целевой фонд будущих поколений в рамках Года экологии совместно с Министерством охраны природы запланировал ряд мероприятий в течение целого года. И среди прочих мероприятий мы провели большой конкурс экологических проектов среди муниципальных поселений. Участвовали очень много муниципальных поселений, география очень обширная. Вся республика Это вся Арктика, Вилюйская группа улусов, промышленные районы, Заречная группа улусов. Всего порядка 60 заявок поступило. И жюри заседало, в течение 3 часов мы отбирали лучшие. И работы были очень хорошие, в целом направлены на защиту своей природы, своей экосистемы вокруг населенного пункта. Видно, что жители поселения очень стараются и берегут Болеют, свою, да? болеют за свою природу окружающую. И очень интересные проекты представили. Но мы отобрали вместе с Министерством охраны природы такие интересные проекты и будем вручать им гранты на реализацию этих проектов. Ну и прямо сейчас мы будем называть имена под фанфары, да? Итак, у нас грант на сумму, да? Да. Первый грант вручается администрации муниципального поселения Партизанский наслег Намского Луса за проект «Сохраним озеро Бала-Кюле». Поздравляем! Глава поселения, поздравляю вас. Ваши слова? Добрый вечер, уважаемая республика. Мы очень рады сегодня получить такой грант. И мы, чтобы в дальнейшем было таких грантов очень много. И мы очень счастливы и рады всем организаторам. И хочу передать свои слова благодарности специалистам нашей администрации, Полине Ивановне и всем нашим детям, которые они реализовали этот проект. Что ж, поздравляем вас еще раз. И следующий обладатель гранта. Следующий обладатель гранта. Проект называется «Экологическое благоустройство лесопарка Кулукуй-Өтөгө». Арлаский наслег Сунтарского улуса. Поздравляем вас! Поздравляем. Поздравляем. Теперь вы счастливый обладатель гранта в размере 300 тысяч рублей. Ваши слова. Я от имени администрации наслега хочу поблагодарить авторов этого проекта. Это молодежь нашего села, это руководитель Павлова Непустана, Захарова Ял, Иванов Юра, Юрий, Афанасьев Юрий и Давенко Евгений. И благодаря им они перенесли нам 300 тысяч рублей. Это для нашего наследия. Ну, хороший и очень надеемся, что это мы грант исполним. Спасибо. Спасибо, поздравляем еще раз. И тоже еще. Обладатель гранта за проект «Школьный заказник при администрации Жирский наслег» Хангаласского улуса. Пожалуйста, Итак, представители Хангаласского улуса, мы вас поздравляем. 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 Вы, наверное, очень рады. Очень-очень рады победе. Спасибо Целевому фонду будущих поколений, Министерству охраны природы. И давайте сохраним природу вместе. Вместе. Что ж, огромное спасибо вам. Принимайте еще участие в конкурсах наших гостей. У меня тоже есть пару слов. Конечно, очень хорошо, что сегодня мы наградили выигравших, но это не последний конкурс. Мы с Фондом будущих поколений запланировали еще несколько конкурсов, поэтому обязательно следите за сайтом Министерства охраны природы, за сайтом Фонда будущих поколений и выигрывайте. Спасибо. Сергей Васильевич, Владислав Александрович, вы сейчас вручили 3 гранта по 300 тысяч рублей. 300, 300, 300, это получается Да. 900. Да. Общая сумма у нас призового фонда составила 1 миллион рублей. И по 300 мы раздали. И по 50 тысяч утешительные призы для наших отдельных проектов. Это география Абыйский улус и Усть-Алданский улус. Там тоже очень интересные проекты. Мы им вручаем. Получают по 50 тысяч. По 50 тысяч. Они обязательно получат свои гранты. Да. И мы очень надеемся, что эти средства будут направлены на реализацию этих проектов. И мы, я надеюсь, что обязательно увидим уже тоже на канале НВК реализованные уже проекты. Удачи вам и еще раз поздравляем. Спасибо. Спасибо вам за участие в нашем проекте. Приходите к нам чаще, дорогие друзья. Мы сейчас не буквально прощаемся мы с вами. прерываемся на небольшой опрос, после которого мы Вам обязательно вернемся вернемся. и узнаем обладателей следующего спецприза за конкурс Тимур и его команда буквально через пару минут. Ждите. Что за праздник 1 апреля? 1 апреля это значит, когда люди на людей шутят. И друзья шутят друг над другом. И весело, и они одевают смешные маски. Разыгрывают всех. Это когда друзья шутят друг над другом, и они смеются. День шуток. И наступил торжественный момент. Да, мы Какой? сейчас узнаем, кто же стал обладателем приза, спецприза в конкурсе Тимур и его команда. Я напомню, что выпускники школ должны были отправить видеоролик, посвященный Году добра. И вот даже есть статистика. Всего из 12 районов республики поступило 34 ролика. Я думаю, это очень хороший показатель. Были северные, да, участники, это Булунский, Тампонский улусы, также были работы из Якутска и Жатая. Вот такая вот большая география. И кто же эти счастливчики, кто отправится справлять свой выпускной бал на теплоходе? Это Михаил точно не я Светлов. буду. Тебе уже поздно. К Узнаем сожалению. сию минуту, смотрим ролик победителей. Как делать хорошее настроение людям? Помогать, творить добро. Простое человеческое участие творит настоящие чудеса. Когда-то мы задумались о тяжелой работе дояры, ведь они работают без выходных, у них очень мало свободного времени. И мы решили, что 2-3 раза в месяц будем помогать ферме нашей школы, чтобы наши доярки отдыхали, чтобы у них было много свободного времени. Вот уже с 5 класса мы помогаем пожилым людям, которые живут одни. Не пожалейте время для добра, дарите его сегодня, завтра и всегда. Вот и наступил торжественный момент, на котором мы хотим акцентировать ваше внимание, потому что мы увидели Замечательный видеоролик. Он действительно добрый, действительно замечательный. И мы рады пригласить в нашу студию генерального директора компании «Лена Турфлот» Евгения Александровича Бало и генерального директора НВК «Саха» Ивана Михайловича Андросова. Вопрос такой. По какому принципу вы и критерию вы определяли победителя? В Конкурс проводил НВК Саха. Вот вопрос, собственно, не ко мне, поскольку мы Иван Павлович, были по какому принципу тогда определялись победители? Ну, значит, участвовали очень много школ, выпускников более 30, точнее 34. И ну, критерий отбора был такой, чтобы, ну, добрые дела, да, как от них определить такое, но комиссия решила, значит, учредить тем людям, которые сделали доброе дело добрее добрых. Самое-самое доброе. Самое-самое-самое-самое доброе, да. Ага. И в итоге давайте не будем томить наших А может быть, мы телезрителей. прервемся на наш классический вопрос сегодняшнего дня? Ну, как хотите. Собственно, стали ли вы сегодня жертвами розыгрыша или, может быть, разыграли кого-то? Какие-то Помучаем истории. наших Сегодня много телезрителей. интересных историй слушали. Может быть, что-то есть у вас? Ну, у меня только дочка шестилетняя. Разыграла вас, да? Смешно, Дети, они весело? это умеют. Ну, не очень, но тем не Но менее. она попыталась, Да, и, она и она попыталась. подарила вам отличное настроение. Да. Иван Михайлович, Ну, я сегодня с утра буквально от и до на ногах, поэтому... Не до даже шуток, да? Не до шуток. Все Ну, так серьезно и ответственно перед еще республикой. не вечер, еще не вечер. Я думаю, вас обязательно разыграют. Ну, давайте, телезрители уже истомились. Давайте мы Узнаем узнаем, именно да, победителя. какой же класс, какая же школа отправится на выпускной бал на теплоходе Михаил Светлов. Это супер будет праздник. Да. Итак, друзья, я рад сообщить о итогах конкурса. Тимур и его команда, как уже было сказано, было подано 34 заявки. Вот. Мы были рады наблюдать, что столько много Желающих, да? Ну, не то, что желающих, столько много добрых, отзывчивых Нужных. людей, молодых людей подрастает вот, и приходит. И это правильно, это приходит в значит жизнь. хорошее такое Да. воспитание. Ну, как итог конкурса, который проводил наши партнеры НВК Саха, значит, в напряженной борьбе победила школа. Ну, в Мегино-Кангаласском Улусе сейчас много больше будет радостных людей. Итак, школа, Жабыльская школа имени Петрова. Ура! Поздравляем победителей. Ученики 11 класса. Ученики Жабыльская, это не Мюгин, ой, Это Норогана. Норогана, да, это Норогана. да. Села Нарогана Мегино-Кангаласского улуса. Именно эти ребята получают суперприз за масштабность доброго дела. Дело. Мы поздравляем ребят. Поздравляем, у с вас этой- будет Поздравляем, да. замечательный выпускной. Ну, вопрос такой, конечно, мы не можем задать вам, да, Евгений Александрович. Сейчас идет бронирование билетов, да, на Ленские столбы и на проведение выпускных баллов. Вот Как это все происходит, когда можно это все организовать, забронировать? В любое время офис находится в здании Лорпа на первом этаже. Мимо нас вы не пройдете. Путевка на одного выпускника стоит 3600 рублей. Ну, Может большим классом там уже скидки попроще. какие-то Да. будут, да? Скидки, льготы, то есть все предусмотрено. Да. Да. Ну, от себя хотелось бы пожелать удачи будущим выпускникам. На экзаменах? На экзаменах, да. Ну, во-первых, не волноваться, потому что это всего лишь экзамен и далеко не последний в вашей жизни. Ну и пусть он будет удачным. Да, и весело проведите свой выпускной бал. Да, дорогие зрители, ну, буквально вот секунда отделяет нас от главных призов. Буквально через несколько времени мы объявим победителей на главные призы. И потом два чемпиона мира в одной комнате ждут матча-реванша. Там уже Ждите и нас. такие Не сидят. отходите от нашего канала. Любите НВК Саха. Встречайте весну с нами. Спасибо. Обязательно, дорогие гости, мы благодарим вас за участие в нашем проекте. Приходите к нам чаще. Ивана Михайловича мы каждый день видим. А вы, Евгений Александрович, приходите к нам чаще с замечательными новостями и призами. Дорогие Мы друзья, сейчас... отметим, что буквально второй раз подряд мы вознаграждаем за добрые дела. И то есть добрые дела это все-таки... Но давайте Хорошо. мы предлагаем сейчас немножко отвлечься и послушать стихи о том, как наши телезрители любят НВК Саха. Каждый день привет с экрана, поздно ночью, утром рано. С НВК встречайся и живи, не огорчайся. мой самый близкий и дорогой мой, самый лучший и любимый. Ты мой канал такой родной и в жизни так необходим. НВК мы любим, он стал давно хорошим другом и, и познавательным досугом, заполненный все наши дни. НВК – это три буквы, стали другом и член семьи. В этот миг я скажу спасибо всем, кто за кадром незримо стоит. НВК – это компания людей креативных, видящих как на ладони весь мир. И своему родному каналу я большой любви признаю. НВК – окно в пространство, в чарующий трепетный мир. НВК, как само постоянство, день за днем наполняет эфир. Здравствуй, весна! У нас вопросики. У нас вопросики там стоят. Шесть штук. Вот такое замечательное признание в любви наша компания получила из Амгинского Шесть штук. улуса. Спасибо вам за это большое. А, Это же прямой эфир, так Да, что всякое Случается всякое. Ну, давай. Но, опять же, это 1 апреля. Это шутки, радость, веселье и улыбка на губах. И, кстати, хочу напомнить, что в начале эфира мы объявили конкурс видео-селфи на тему «Я люблю НВК». Все признания в любви будут объявлены 3 апреля в новом проекте нашего канала «Проспект Весна» на НВК. А прямо сейчас... мы Если, что- если, если позволяет возможность, то мы посмотрим ролик победителя этого конкурса. Нет, а прямо сейчас мы смотрим ролик победитель ранее объявленного конкурса «Розыгрыш». Видеоролик. Берем 2 рубля, ставим на него бутылку. Видно? Отсюда было два? Ну то, что как 2 рубля лежит, видно? Да. Ага. Закрываем. Закрываем. Так. И я говорю, заклинание. Ахалай, махалай, 2 рубля исчезни. Ахалай, махалай, 2 рубля исчезни. Посмотри-ка, есть? Мы ему вручим. Мы поздравляем победителя именно тот человек, который сейчас ролик был на нашем- Показали. да, показали, был на нашем канале, получает приз от магазина «Сладкие мечты» на такую Вот такой хорошую вот. сумму. Я постарался их разложить, но красиво у меня Сладкие не получилось. мечты можно купить обалденный, шикарный торт, кучу пирожных, мороженое. И просто супер отлично встретить весну. Поднять уровень эндорфина на фоне сладостей. Ага. Ну Пожалуйста. что ж, а мы продолжаем встречать весну, радоваться за победителей. Впереди розыгрыш, как уже сказали, двух главных призов сегодняшнего дня. Интрига Это близко, она скоро «Струк раскроется. дома и баня. Ну а сейчас уходим на короткий видеосюжет. Мы переехали жить в Австралию 2 года назад. Живем мы в городе Мельбурне, столице штата Виктория. Это самый южный мегаполис в мире с населением 4,5 миллиона человек. Вдали от родины мы, конечно, скучаем по Якутии, по родным и близким людям. Здесь, в Австралии, мы стараемся быть в курсе событий в республике. В этом нам помогает национально-вещательная компания «Саха». Мы часто смотрим якутские новости. Так, сегодня мы узнали замечательную новость о медвежонке, который родился в зоопарке Орто-Дойду. Все еще проживают. Репортаж из Олекминска. Сделай погромче, пожалуйста, мой айфон. История города Олекминска интересна и многогранна. Вот мы смотрим НВК «Саха» за много километров от Якутска. Но благодаря этому каналу онлайн НВК «Саха» наша республика ближе к нам. А эксперты делятся своим мнением. Дорогие телезрители НВК «Саха», Күндү НВК Саха көрөөччүлэрин приветствую из Варшавы, столицы Польши. Те, кто находится за границей, живут, работают, очень интересно смотреть передачи НВК «Саха» и услышать первые, из первых рук новости, якутские новости. Они очень интересные, очень полезные. Много передач сейчас появилось по НВК Саха онлайн, и можно напрямую наблюдать, что происходит, и смотреть вместе с якутянами в одно время. Благодаря НВК Саха и веб-сайту nvk-online.ru я могу узнавать все новости, при этом находясь в любой точке мира. Поздравляю всех с долгожданной весной! С 1 апреля! Встречаем вместе! Весна на НВК! Вот и наступает самый волнительный, самый долгожданный момент сегодняшнего дня. Сейчас, наверное, ну, может быть, не вся республика, но большая часть затаила дыхание. Кто же станет счастливым обладателем сруба дома? И для этого мы приглашаем партнера нашего проекта «Весна на НВК», директора компании «Артык» Лазаря Егорова. Добрый вечер, Лазарь Игоревич. Добрый вечер. Сразу вопрос классический. Разыграли ли вас сегодня? Может быть, разыграли вы? Может быть, планируете разыграть? К сожалению, пока никто не разыграл, но мы сейчас разыграем главный приз данного мероприятия. Прежде всего, да, хотелось бы узнать, что сруб дома вы привезли из Алдана. А чем уникальна алданская лиственница при строительстве? Алданская лиственница входит в состав Даурской группы. Даурия начинается с Забайкальского края. И наше предприятие уже на протяжении 25 лет занимается лесозаготовкой, переработкой. То есть наше предприятие отличается тем, что оно уже перешло на индустриализованный путь, то есть от поиска хорошей лесоделяны, заготовкой, переработкой, вывозкой. И вот конечный результат мы получаем уже, конечный продукт – это готовые домокомплекты. Я вот, насколько знаю, ваша компания в разных стилях строит дома, абсолютно в разных. Даже в японском Даже стиле. в японском. Что, чем вызван такой интерес, если вообще заказаны какие-то необычные дизайны, скажем так? Да, есть, потому что мы работаем по индивидуальным заказам в основном. И у каждого человека есть свое видение на свой дом. Кому-то нравится большими окнами, допустим, с панорамными видами. Несмотря на то, что у нас регион... Холодный? Да, холодный, резко континентальный климат. Но... Большие панорамные окна от пола до потолка, это модно сейчас. Да, это очень модно, это очень удобно. Нет, ну так это смотря где дом стоит. Очень много. А вообще заказывают ли вам дома из других регионов, поскольку ваша компания находится в Алданском районе? Да, в этом году у нас исполнение идет на очень хорошем уровне. И заказ у нас первый пойдет буквально в середине мая железнодорожным путем до города Москвы. Даже так? Ух да. ты, Это хороший здорово, показатель, это здорово, бесспорно. действительно. Вы молодой директор, мы знаем, что это семейное предприятие, да, компания «Артык». Поколение. Да, мы уже во втором поколении. Наше предприятие основал наш глава Игорь Лазаревич Егоров, наш отец. В семье нас трое, старший брат Денис. Он тоже очень много силы вложил на развитие нашего предприятия и является одним из преемников нашего предприятия. Сестра непосредственно после обучения в Китае, международная торговля и экономика в городе Гуанчжоу, сейчас работает только пока не в нашем направлении по экспорту игрушек, но у нас есть планы, приоритеты, что мы будем выходить и на китайский рынок по экспорту пиломатериалов. Ну это супер, это здорово. И сейчас семейный бизнес. Сестра занимается как раз этими проектами. Что ж, мы желаем удачи вашему предприятию. Ну а теперь давайте... А сейчас мы пожелаем удачи, наверное, всем нашим телезрителям, которые затаили свои дыхания. Я вот тоже сейчас прям вот... Кто же им станет? И я, естественно, прошу вас помочь при помощи этих шаров. А вы, Лазарь, сами волнуетесь? Сейчас такое решается. Да, я волнуюсь за того счастливчика, вот, который уже... Вы рады за него, конечно. Да, очень рады и очень волнуемся. Еще с первого дня начала акции я уже об этом подумал. Сказал... И переживали за того человека, да, кто же станет обладателем дома. Итак, не будем томить. Лазарь Игоревич, начнем. Перемешайте хорошенько. Перемешайте хорошенько, не смотрите желательно туда. Смотрите на меня, на шарики. Чтобы все было честно, телезрители внимательно наблюдают, наблюдают. Итак, номер? Номер 2. 2. Покажите номер в камеру. 2. Номер 2. Итак. Поставьте вот сюда. Все, номер 2. Первая цифра. Следующая цифра. Угу. Интересно, какая же вторая цифра будет? Четыре. Номер 4. Номер 4 я поставлю. Телезрители действительно затаили дыхание. Две цифры всего осталось, и мы узнаем имя. У кого уже есть цифры 2, 4, они находятся в таком нетерпении. Я просто представляю. Номер 7. Номер 7. Номер 7 И- и последняя цифра. 2, 4, 7 есть. Последняя цифра. Сейчас пойдет. И И это 9. Номер это 9. И становится известно, становится известен номер победителя. Это 2, 4, 7, 9. Сруб дома из Алданской лиственницы. 6 на 6. Ну, 2, 4, 7, 9. И обладатель этого купона Тамара. Мы поздравляем Тамару. Теперь вы счастливый обладатель своего собственного дома. Интересно, есть ли связь сейчас с победительницей? Тамара, может быть, вы на связи? Интересно, где живет Тамара? В нашем городе или, может Или быть, не в нашем. Или не в нашем, да. Как уже говорила, что если в городе Якутске живет этот счастливчик, да, то дом Просто покажи, ему- куда ставить да, дом, ему- и им- тебе ему его привезут. поставят. А если за пределами Якутска, в районе, то дом нужно будет привезти самому. Но, тем не менее, я думаю, что это отличный подарок. Так, связь сейчас налаживается с победительницей. Тамара, мы ждем. Интересно, обрадуется она или нет? Как ты думаешь, Паша? Ну, на самом деле, опираясь на мировой опыт, бывало часто, когда люди что-то выигрывали, какие-то главные призы и даже не знали об этом. То есть они не верили в свою удачу. Вдруг это такой же случай. Лазарь, вы когда-нибудь выигрывали что-нибудь такое? Вот, в лотерею, спортлото? Пока нет, но думаю, в дальнейшем выиграем. Надо попробовать, Да, надо действительно. попробовать. Вы вообще считаете себя счастливчиком, удачливым человеком? Да, считал. Считал? А что Да-да-да. случилось? Почему перестали считать? Не-не, считаю, И да. до сих пор считаете? Конечно. Итак, связь Тамары с победительницей нашего... На связи, говорят. Итак, алло, Тамара, добрый вечер. А, добрый вечер. Добрый вечер, Тамара. Добрый вечер, добрый вечер. Мы вас поздравляем! Вы теперь стали обладательницей дома, сруба дома 6 на 6 из отцилиндрованной лиственницы. Правда, Где живете, Тамара? А, Семена Данилова 3. Очень плохо слышно. Ты Очень. услышал? Очень плохая связь. Ой, она живет в Якутске на улице Семена Данилова. Ну, значит, остается только показать, где ставить дом, и вам его поставят. Тамара, вам есть куда поставить этот дом? Ой, мама родная, я совсем в смятении. Сейчас растерялась. Я минуточку купон хочу найти. Тут положила же я. Есть участок, где можно поставить этот дом, да? Звезды сошлись, я считаю. Что ж, мы вас поздравляем, Тамара. Вы действительно счастливый человек. Лазарь Лазарь. Игоревич, огромное вам спасибо. Удачи вам, вашей компании и всем вашим родным в таком нелегком и очень важном И деле. благодарим вас за помощь. Ну а теперь Спасибо. мы передаем слово нашим коллегам, которые также будут удивлять и радовать наших телезрителей. Харахпытын кеңеттибит, экранмытыгар чугаһаатыбыт, жере онда бу жора күммүт самай же генеральный партнеругар күтүүлээх биригин ойдуга тиен келлибит. Ол курдук. Та-та-та-там! Саха Гранд Строй хачаттан бут эппиннестех тирилтеттен. Белем бааньыга тутан эһэха күлүүһүн эрэ аҕалан бириэхтэрэ. Студияга көрсүө хаян Саха Гранд Строй тирилте коммерческой директора Ольга Николаевна Крылова үтүө болуқтон. Киһи барта жаманы күппү булуқта билигин чыста бара маны кети ура булуқтаахтар, миэхэ кэллин, миэхэ кэллин ура булуқтаахтар. Кып кылгастык, ахтан харыхара. Бу бааньык бут туохтан оҥоһуллубутай, төһө иэннээҕий. Төтте бестәх банник болар, брус мағанан тутуллар, бәс мас, бәбит тудан беребит, участок тегер жеммет, әме тубунина биттерин курдук, куракка участоктар бар булланы бәбит тиене жебит, туттан ханны карарай, то Рахос район деген булланы уже оны кепсетебит. Бу Ольга Николаевна, онна бу банник пут под ключ тем болар, да? Банник под ключ тем болар. Ол ата оҕо барта бар бу. Оҕо бар болар, бота бар болар, иге кирегит сунаты. Да, подторготун ыллыгыт тағына кәлеңгі сумуннан барың да? Чире долгуябы, долгуябы, долгуябы туанна. Мәчиктер бинергитен барамыт кыйлага биле хайңере. Дьэ, күндү доҕоттор, өрөйбүт чөрөйбүт, мин ханна турарым ордук? Э, Бу бар, мин ма миэхэ Мин ма тутан матырабын да. Уох саатыр миэхэ бэрис. Тута түһүмэ. Дьэ, Ольга Николаевна, бүгүҥҥү дьэ сүрүн приспит Банник под ключ дьэ Саха Гранд Строй тэрилтэттэн Ольга Николаевна дьэ бастакы дьоллоох ыпыраны хостоон таһаарда. Ол курдук икки сыыппара. Ачытыһар элбэх киһи долгуйа олорор. Ольга үөһэ көрөбүт. Уонна үөһэ көрөбүт. Буккуй, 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 буккуй. Буккуйабыт, күүскэ буккуйабыт, буккуйабыт, буккуйабыт. Иккис нүөмэрбит, икки сыыппарабыт, түөрт. Дьэрэ. Икки, түөрт. Көрүмэ, көрүмэ, көрүмэ. Бүгүҥҥү биир самай сүрүн бириһанина. Банник под ключ диэн. Чугаһааты, чугаһаатар, ой, хай, хай, хай. Тоҕус. Тоҕус. Чэрэ. Дьэрэ уонна... Миэхэ көрөбүт, көрөбүт. Буккуй кытыыларын эмиэ буккуй. Кытыылара хаалан хаалбатынларын. Икки, түөрт, Барытын, барытын буккуйабыт, буккуйабыт. Кэрэ? Дьэ, бука бары. Кытаатын. Кэрэ, Альберт. Баттах сүйдүн. Уонна төрдүс сыыппара алта. Дьол курдук Саха Гранд Строй тэрилтэттэн банник под ключ хотторгу дин барын бэлэмнэнин сүйэн Нүөмэрбит алла маннык була. Икки, түөрт, тоҕус, алта. Эҕэрдэлиибит. Маны сүүрдэ Юлия диэн. Дьэрэ Юлияны кытта хибэс тахсан баран эҕэрдэлиир киһи кэпсир киһи наһаа үчүгэй буолта. Юля кытаат биһэ иин күүтэбит. Хадар Юлия де хоруйбуттар дьонон араас кана Ольга эдэрчи ыалдьыппы эдэрчи кыыс сүйбүт буолаада. Дьонон билсиэхпит билин кэтэһэбит. Сибэһэл охтубут. Ольга, карты кэпсити қара арай бу киһи баанньыгы туттарар буолбакка, мин баанньык ылбаппын, харчытын лабын диэтэҕинэ оннук көрүллэр да уохту. Харчытын диэн буолбакка, кини, например, баанньык оннугар арай дьиэ туттарыан баарар буллаҕына, оннук то оннук условияны бэйэбит испитигэр көрүөхпүтүн сөп. Ээ, оччоҕуна бэйэтин көрүүтүнэн баанньык буолбакка баар улартан биэрэн эмиэ сөп буоллаҕа Улартан биэриэн сөп, Сууматын көрүөн сөп. Сөп. Аны туран те баарын эмэхтэн харбыппы. Бар хотул устан сүйбүт буолахтарына қайдах тердәгәти, оны сүйбүтер киһи буолбакка холобура эһиэхэ сакаас кэлэн биэрдэхтэринэ. Қайдах ыраах бараачыгыт да. Ыраах барабыт, биһи опсынан Саха сирин үрдүнэн бартынан тутабыт, билигин уже Московскай областка тутан эрэбит. Так хотугу улуустарга генотэптим курдук бу приз ылбыт киһи тугун транспортнайын бэйдэ уйунуон наада буолар. Сибээскэ таҕыстан. Алло, алло, Юлия. Юлия Тюкеннен. Истэбит. Алло. Нууччалыы саҥара бэрит. Здравствуйте, Юлия. С праздником! Это СНВК Саха вас беспокоит. Поздравляем вас от всей души. Вы откуда? Связь плохая, Юлия. Дьокуускайтан эбит. Дьокуускайтан сылдьар эбит. Онон баанньыкпыт баанньыкпыт Дьокуускай куорат олохтооҕор. Алло, Юля, слышно, да? Вы выиграли баню под ключ. Альберт. Мы вас поздравляем. Карабандык. Дьокуускай куорат олохтооҕо Юлияҕа под ключ баанньык барда. Аны буоллаҕына интириэһиргиэхтэрэ холобура бу иһигэр туох оһоҕо игин барыта баар буолар. Ханнык фирманы? Фирма диэн этэр кыам хоох, пока так банька анаммыт специальный оһох. Иһигэр банник иһэ сынньанар хостон, душевойтан, онно парнойтан турар. Эҕэрдээн тиэрдэн кэбисэрэ кыйылаахха. Бу бүгүҥҥү үөрүүлээх күҥҥэ биһиги приспытын туппут Юлияны ититик истиҥник эҕэрдэлиибит, баҕарабыт туох баар кэрэни, үтүөнү. Уонна сертификаты тутуохха Ольга. Манан Чугаһыахха. кирэн түһүөххэ. Күндү көрөөччүлэрбит, манан биһиги бу киэһээҥҥи биэри эфирбит эфирдээҕи биэрибит түмүктэнэр. Аҕыйах мүнүүтүнэн манна биһиэхэ табаарыстыы көрсүһүү диэн бэрт наһаа үчүгэй дуобаччыта күрэхтэһиилэрэ буолуоҕа биһигинниин бииргэ буолан кыайыылаахха 100 000 оонньонуохтаах. Ну вот и подошел к концу большой прямой эфир «Весна на НВК». От себя лично, от нас четверых, а также от большой команды, которая осталась сегодня за кадром, но сделала этот замечательный праздник. Мы желаем вам весны, счастья, здоровья. Обязательно победителей поздравляем вдвойне, и пусть в вашей жизни будет море смеха и улыбок. Өссө бука барыгытыгар көр күлүү күннэн эһэхэ тиистиҥэ гарда сааскы күн курдук өрүү чаҕылыйа мичээрдии үөрэ көтө сылдьыҥ. НВК «Саха» всегда с вами. Даже сейчас, сию минуту, мы приглашаем вас на битву титанов. Не переключайтесь и смотрите шашечный турнир между семикратным чемпионом мира по шашкам Гаврилом Колесовым и четырехкратным чемпионом мира Николаем Стручковым. Призовой фонд этой шашечной баталии составляет 100 тысяч рублей. Биһигинниин бииргэ буолуҥ. Этэҥҥэ буолуҥ. А мы с вами прощаемся. Всем весеннего настроения.